Jú, góðan og blessaðan daginn. Það loka torfærukeppni tímabilsins sem við ætlum að fylgjast með hér í ausandi, grenjandi rigningu frá Grifjónum í Stangarhyl. Þetta loka umferð bikarmótsins, í rauninni seinni og loka umferðin. Það eru bara 2 umferðir í bikarmótinu og Bragi Þórðarson heiti ég og með mér að venju Sævar Jónsson. Sævar, þetta verður blautt, þetta verður drullugt, þetta verður krefjandi. Já, þetta geti orðið pínu spennandi allt saman. Að horfa á þarna að reyna að berjast bara að brautunum sko. Já, nákvæmlega. En þá kannski skulum við renna yfir brautirnar hérna í Velsmiðja Suðurlands torfærunni. Við byrjum hérna í fyrstu brautinu og þetta náttúrulega þegar þessi myndi tekin var þetta nú bara huggulegasta mold. Já. Og þetta allt orðið drulla í dag. Þetta var sennilega stefnan að halda þetta í þessu. Já. En það nú ekki aldeilis raunin. En við munum byrja að fara hérna yfir öxlina hægra megin, svo það gamli góði snúningurinn hérna í hliðarhallanum og svo upp í gegnum 350 stiga hliði. Já. En þeir náttúrulega það sem þeir byrja í fyrsta hliði náttúrulega verður einn drulla að komast að fyrsta hliði sko, þannig að erum við ekki bara hreinlega að fara að sjá bíla að stoppa? Við erum að fara í drulluspinnu til að byrja með. Já. Og svo förum við í torfæru með þetta allt saman. Það akkurat málið og svo 350 stiga hliði þarna, þetta nú ekki alveg þverrhníft þarna, þannig að þetta ætti að vera tiltölulega þægilegt svona til að byrja með. Já. En við bíðum að sjá. Já. Þetta getur ekki klikkað. Hérna braut nummer 2. Þetta svo sem, þeir fara nú í gegnum bara þarna, fara öfugt á móti því sem þeir keyra í fyrstu braut. En þetta ekki sama endamarkið? Jú, svipað endamark, bara ekki öllítið til vinstri þannig í fyrstu brautinu en förum þetta sast sama svæði hérna. Þetta svona sama svæði sem vera að vinna með þarna. Og þarna verður væntanlega aftur mikil drulla þarna þegar þeir eru að gera sig tilbúna fyrir 350 stiga hliðið. Minni nefnilega þarna í fyrra, það sem svona 250 stiga hliðið það svolítið drullu dý sko, þannig að þetta gæti orðið spennandi. Já, heldur betur. Og þetta þá þriðja brautin og hér förum við í alvöru stál. Já, þarna förum við í ruglið sko. Það bara svoleiðis. Já. Og byrjum á, ég held að þetta 100 stiga hlið verður nú bara krefjandi fyrir marga. Já. Og ég held að þessi braut keyrist þannig að hún verður bara erfiðar og erfiðar í rauninni því fleiri sem fara í hana. Já, það allavega eins og, nú verðum við aftur að tala um það eins og þetta lítur út fyrir okkur sko. Þá munið þeir náttúrulega móka hérna undan 100 stiga hliðinu sko. Það akkurat málið. Þannig að það verður bara veggur þar til að göslast upp á. En það náttúrulega, endamarkið þarna náttúrulega ekkert grín heldur sko. Þannig að En áður en við klárum svo síðustu brautirnar þá held ég að það sé bara komið að fyrsta bíli fyrstu braut. Það Simbi, en það ekki, tvöfaldi Íslandsmeistarinn sem að keyrir hann, heldur Ragnar Skúlason, liðsstjórinn. Já, hún var bara frændi undir stýri. Já. Og þetta verður áhugavert að sjá hvort að þetta sé bíllinn eða ökumaðurinn því að Skúli Kristjáns, hann á Mjallhvítinni sem að þeir hafa verið að burra á í sumar. Hann ætlar að refsa henni í dag. En sjáum hvað Ragnar Skúlason gerir. Þetta hans fyrsta keppni í sérúbúnum flokki í ansi langan tíma og hann að festa Simba hérna í fyrstu brekku. Já. -40 fyrir bakkið. Og fer hann framfyrir sig hérna, hann nú bara tæpur en sleppur með þetta, það hefði ekki verið skemmtilegt að fara með toppinn fyrst og í þetta dýð þarna. Alls ekki sko. Svo þarf hann að fara hér upp og taka þennan krefjandi hliðarhalla. Bakka bara meira. Já. Þú mátt bakka meira bíllengd í torfærunni í ár. Þannig að það bara að næsta hliði. Og fer hérna upp fyrir. Tekur snúningin. Þetta ekkert smá drullu dímaður. Og svo upp 350 stiga hlið en fer ekki upp, fer með framhjólinn í gegn, hann þetta verða 250 fyrir lengt. Þetta verður eitthvað fróðlegt að fylgjast með.
Já, því að og svo náttúrulega drullan hann neðst á bar eftir að vestna og Já, sjáðu, sko, Sindbi orðin brúnn bara strax eftir fyrstu Já, þetta var fyrsti bíll, sko. Já. Þetta var ekki 8. bíll, sko. Þetta er agalegt alveg, en ekki vera þetta nú mörg stig fyrir Ragnar Skúlason. Nei, þetta skilaði ekki miklu, sko. Margfaldur Íslandsmeistari í gödubílunum, en eins og ég segi, ég kefti síðast í sérubúnaflokknum, ég var það ekki hreinlega bara á galdrakul hérna bara aldamót. Jú, og hann hefur ekki kert. Jú, en svo sem auðvitað keyrði hann alltaf Mjallhvít í sumar, sko. Já, náttúrulega í sumar. En þar fyrir utan. Það er rétt, hann auðvitað búinn að taka 2 keppnir á Mjallhvít í sumar. Já. Nú, næstur í braut, Bjarnþór Elíasson, hann leiðir bikarmótið, eins og ég segja, þetta eru bara 2 umferðir, það var Bjarnþór sem vann pitstop torfæruna, hérna erum við í Vélsmiðja Suðurlands torfærunni og það er Bjarnþór Elíasson sem er næstur í braut og hann er með 20 stig í þessu bikarmóti. Hann er langefstur og við rennum létti við stöðuna í bikarmótinu. Þá er það Bjarnþór Elíasson sem leiðir með 20 stig eftir fyrri umferðina og Ingvar Jóhannesson annar með 17 og þannig að þetta er ennþá alveg í höndum Ingvars því að reglan er þannig ef þeir eru jafnir, það er að segja ef Ingvar vinnur og Bjarnþór annar þá er það sá þeirra sem að vinnur lokaumferðina sem að vinnur. Þannig að þetta er bara, ef að þeir alltaf aftur að vera að berjast fyrsta seti, þessi 2, að þá vinnur Ingvar það á jöfnu. Bjarnþór Elíasson, einn af 2 ökumönnum sem unnið, hann var 2 keppnir í sumar, það er hann og Finnur Aðalbjörnsson. Finnur Aðalbjörnsson ekki með í dag á refnum, heldur er það sonur hans, Kolbeinn, sem að mun keyra refinn. En Ingvar er þarna annar, 3. er Þór Þormar Pálsson, Andri Már Sveinsson 4. Þetta er allt ökumenn sem hafa verið reglulega á palli. Já. Og eiga alveg vel raunhæfa möguleika, sko. Já, ég myndi segja að þessir 4 eru að berjast titilinn í rauninni því að bæði Finnur Aðalbjörnsson sem er 5. og Aron Ingi sem er 7. er ekki með í dag. Nei. En fylgjast með Bjarnþóri í fyrstu braut. Þetta er Caveman-brautin. Byrjar aðeins hérna út úr mynd og býður nú við hann að bakka þarna. Ég er nú ekki viss hvort hann fái refsingu fyrir það. Og þeir vonandi taki bara viljan fyrir verkið. Það er, eins og ég segi, aðstæður ekki góðar fyrir beina útsendingu en einhvern veginn fáum við merki í hús. Bjarnþór yfir fyrsta hálsinn. Það er spurning hvort hann hafi ekkert fengið refsingu fyrir bakkið, kannski er þetta alveg frjálst þarna niðri. Þeir tala alltaf þetta bara í brautaskoðun og þar voru við ekki og það er bara ekki neitt grip hérna. Nei, þetta er bara svo að keyra í hálku, sko. Hann þurfti að taka stikuna þarna þó að brattin var ekki mikill og hérna þarf það bara meiri hraða. Og skýst þarna upp á og festist ekki, gríðarlega vel gert hjá Bjarnþór Elíassyni. Þetta eru 350 fyrir lengt. En það er rauninni neðri stallurinn meira krefjandi þarna, það kom stökkið. Þú fær þá allavega tilhlaup í endamarkið, sko. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Og þrátt fyrir að lenda þarna í bara átaki í miðri brekku, nær hann að klóra sér að þetta er vel gert hjá sigurvegaranum í fyrriumferðinni. En hér er svo kominn aðal starfsmaðurinn í fyrriumferðinni, er það ekki? Já, smiðurinn, bílasmiðurinn og brautastjórinn. Já. Hann er sestur undir stýri og ætlar núna að refsa þessu ökutæki eins og hann mögulega getur, svo hann getur fengið að endursmíðan örugglega einu sinni enn. Þannig að Orri fylgist með. Já, Orri, eigandi bílsins, þó að Ólafur sé vissulega hönnuður og smiður bílsins. Já. Orri að reyna að klæða sig í vettlinga í rigningu, það er nú alltaf gaman. Þetta gæti orðið pínu seinlegt allt saman að brautastarsmenn hérna að reyna að koma niður stikum. Já, ég meina ef að bílarnir komast ekki að standa þarna eitt og síðan er örugglega verkefni, sko. Já, við sjáum hérna vinstra megin í mynd, það var einu sinni huggulega auglýsingaskilti, það er það ekki lengur. Nei, það er það bara enga veginn, sko. En svona eins og með Ólaf Björnsson sem er nú að fara næstur í braut, hann þurfti náttúrulega að taka og laga pjakkin eftir Orra, eftir Akureyri. Hann þurfti að endursmíða smá hluta af grindinni að framan á honum og já, eftir átökin þar. Já, og styrkja hann aðeins svona, laga hann aðeins til, þannig að
Þannig að hann fékk hann ekkit bara tilbúin að kerru, sko. Nei, það er það ekki líka lykilatriði svona þegar ökumenn fara að lána bíluna sína, þá lána þeir þá í versta mögulega ástandi? Jú, þetta er svolítið svona, þú veist, jú, mátt fá bílinn lánaðan, hann er olíulaus og sprungið á honum, en þú veist, endilega takta. En Ólafur Björnsson, er þetta ekki hans fyrsta keppni sem keppandi? Hann er náttúrulega mjög oft búinn að vera í gulu vesti. Hann keppti á pjaknum á Akureyri. Jú, alveg rétt. Í guttubílaflokki, sko. Já, það er rétt. Hann er svona aðeins kunnugur í þessu. Og eins og segir, búinn að vera að leggja brautir og annað í mörg ár. Þannig að hann þekkir alveg torfæruna, þó hann sé kannski ekki með reynslu undir stýri. Nei, ekki mjög mikið, en hann er óhrættur við þetta dót, sko. Og við erum í Caveman-brautinni, fyrstu braut af 6, það er engin tímabraut í dag. En já, mikið óbúðslega væri ég ekki til í að ræsa númer 23 í þessa braut. Því að ég held að við erum án gríns að fara að sjá bíla festast þarna niðri. Já. Það er bara, ég veist ekki neitt um það. Þetta er náttúrulega svo annað verk sem þarf að vinna hér að ekki nóg með að fara að setja stikundar á sína staði, hann þarf að þrífa það líka því að þetta verður náttúrulega alltaf brúnt. Já, það sér ekki nokkuð maður munin á hvítu og rauðu núna, sko. Nei. Men þeir þurfa líka að vera á tánum gagvart eins og þessum drullu pitt þarna, sko, ef að menn ætla að fara að velta þarna og vesinast eitthvað, sko, það er... Já, þetta er ekki spennandi. Það er ekki, okkur langar ekkert mikið í það, sko. Nei. Og langar engum í það. Já, þeir ætla að hafa þessi hvítu stiku bara þarna upp í brekkunni. Já. Er þetta efri hlutin á... Nei, ég held að þetta var bara hraunin stika. En það er ómögulegt að sækja hana þarna, að fara niður þvernýfa drullubrekku. Já, það var að fórna starfsmann í það. Já, Ólafur kominn af stað. Í sinni fyrstu keppni á þessum bíl allavega, við getum staðfest það. Ólafur Björnsson. Sjá þess að fínu regli hérna. Já, það er einhverjum dettur í huga að standa beint fyrir fram myndavélinn okkar. Já, tekur hvítustykkuna þarna. Og já, hérna má ekkert slafa af, þá festir þið bara í díinu hérna. Þetta er svakalegt, sko. Nú við erum ennþá að býja eftir stigum á fyrstu ökumenn. Það eru mjög erfiðar aðstæður hérna á svæðinu og við erum ekki að fá stíginn. En Ólafur, ég er allavega ennþá í braut, en tek þessa stikku sennilega undir miðjan bíl. Nei, og svo aftur fyrir sig eins og þessi bíl er svolítið duglega búin að gera í allt sumar að fara upp á afturhjólinn, en Ólafur nær að bjarga sér þó. Hann nær að redda sér út úr þessu. Já, bara virkilega flottur akstur þarna, að ná að beygja svona út úr þessu. Það er svona að reyna, en þetta er greiðlega mikið slagsmál við stýrið maður, þetta er. Já, og Ólafur náttúrulega ekki vanur þessum átökum sem í sérúbúna flokknum. Sjáum þetta þarna aftur, fer allt og neðarlega hérna og tekur hvítustökun undir miðjan bíl. Svo heyrum við bara söngin í Thor sem er komin í ráslið, en sjáum hérna aftur þegar Ólafur fór í lokastallinn. Þetta verður krefjandi því að það er svo erfitt að byggja hraða þarna niður í drullu. Það er bara eiginlega varla hægt, sko. Þú þarft öll þessi herstöl sem að Þór er með til þess, sko. Já, og sjáum hvort að það dugi. Þór Þormar Pálsson næstur í braut. Hann var þriðji í fyrstu umferðinni, þannig að hann er ánefa í samtalinu hérna bikarmeistaratitil. Hann er alveg vel með í leiknum, sko. Og ekki veitir af Þór búinn að bíða hann sér lengi síðan síðasti titill kom, var það var náttúrulega Íslandsmeistari 2019 en áðan ekki einu Ameríkutitli eftir það. Og nei, ekkert svo veist. Nei, svo kom bara COVID allt og bara... Já, svo kom COVID og eðir allt fyrir okkur. Við höfum bara farið einu sinni til Ameríku eftir það, eða ekki? Var það ekki Geirivert sem vann það? Jú, það var bara, við fórum hérna 22. Jú, Geir vann, já. Og það vann Geir, fórum ekki í fyrra. Nei. Já. Þannig að Þór Þormar, síðasti titill hans 2019, því var það ekki þannig, hann vinnur Bandaríkinn 2017, það var henni fyrsti titill hans, það var Bandaríkja titillinn þá. Svo er spurning hvort við förum aftur til Bandaríkjana á næsta ári, það er náttúrulega 60 ára afmæli sportsins. Já, það er komið í umræðinu, sko. Það er, fyrsta keppni var 65. Já, það er 60 ára afmæli, við erum segir í reikningum. Já, þetta var ekkert mál. Já, Þór Þormar, komin af stað, fylgjumst með yndislegt nýja pústkerfið í þessum bíl. Það var ekki nógu mikill háað í honum, sko.
Já, það var fínasti hávaði, en nú er komið fallegri Já, hávaði. það komið svo fallegur hávaði. Þessi beygja hefur verið trikki fyrir aðra ökumenn, en Þór leysir þetta með stakri príði og þó. Já, ætli þetta sé hlið þarna hinum megin, eru þeir bara snert á stikuna leiðinni tilbaka í hliðinu sem eru búin að fara í Já, gegn? er það ekki? Það geti verið, þeir séu þá ekki að fá refsingu fyrir þetta og hér vantar bara miklu meiri hraða til að fara upp fyrir hvítustikuna, en það geti líka endað í harmleik að reyna að fara upp fyrir hana þarna. Já. En Þórun er að snúa bílnum vel, sjáum svo loka barðið, hann þarf að byrja að gefa í snemma. Þetta er bara orðið ótrúlegt barð þarna fyrir neðan. Bjarnþór Elíasson, hann gæti verið að taka forystu hérna í fyrstu braut. Hann geti verið bara vel heppinn að vera svona framalega í rásröðinni, sko. Það gæti verið. Alltaf Þór aftur, já, láttu bara vaða. Nei. En þetta, já, eins og þú sagðir að það er ekki spennandi að vera númer, jú, Þór alltaf bara aftur. Já, hann verður að reyna við 350 og það endar svona, hann bakkar út úr þessu. Já. Hann hefur engan áhuga að velta honum í þessa drullu. Nei. En sérðu Þór er, já Þór bíllinn og Þór Þormar, þeir eru báðir orðnir vel brúnir. En, og með 40 bakkinu, þetta verður ekki mörg stig til Þór Þormars. Nei. Af því ég er ekkit vissum að menn hafi lausn á því að komast þarna upp fyrir til að, sem sagt í lúpunni, að komast upp fyrir og reyna að sleppa frítt í gegnum það, sko. Akkurat. Það held ég að sé ekki einfalt, sko. Og þessi stallur hérna fyrir neðan, já, eins og ég segi, það vantaði ekki hraðan þarna. Nei. Þarna getum við ekki sagt bara, heyrðu, já, fjörurinn náði ekki að vinna eða eitthvað svoleiðis. Hann gerði allt rétt, en bara, maður þarf að fara eitthvað hægra með í þetta og Verður fara að fá hraða í þetta og þú ert ekki að ná að byggja hann upp. Þannig að það verður að leita eitthvað annar að leiða þarna í gegnum þetta, sko. Það er svoleiðis, en hér er komin skemmtilegu bíl, Too Insane. Þannig bíl sáum við fyrst á Akureyri. Og já, í fyrsta skipti á Íslandi, þetta er bíl sem smíðaður í Noregi og margir bílar núna smíðaður upp eftir honum, eftir þessari uppskrift. Já, þetta var svolítið svona fyrirmyndin hér að Skúli smíðaði Simba. Já, enda við sjáum það að Simbi er í rauninni bara nákvæm eftirlíking af þessum bíl og svo erum við með annan bíl í dag sem er að keppa í sína fyrstu keppni á Íslandi, sem er líka eftirlíking af þessu, bíl sem heitir Mad Max. Já, hann er bara í sömu litum og allt, sko. Já, ég segi það. Þannig að En já, það er Jón Arnar Jónsson, hann er aftanlega í rásröð, ræsir númer 20 í þessa braut. Við munum sjá hann á eftir Árni Steindór Sveinsson, náttúrulega faðir fjórfalda Íslandsmeistarans Snorra Þór Árnasonar. Snorri Þór, já, ennþá ekki með. Planið var nú að þeir feðgar myndu mæta á Akureyri og hingað, en það var alveg næg vinna að koma þessum þangað. Það er akkurat málið og brautin er klár fyrir Árna Steindór. Þetta er ekki lengi gert hér í Stangarhylnum. Keifmann brautin í Vélsmiðjan Suðurlands torfærunni. Sjáum hvað Árni gerir hér. Ég þessi braut bara orðin ófær. Það er tónlist í eyrum Bjarnþór Elíassonar sem er sá eini sem hefur komist hér upp á 350 stigum, maðurinn sem leiðir bikarmótið. Og Árni er búinn að fara 10 metra í fyrstu braut og bíllinn honum brúnn. Já. Þetta er ekki ferð til fjár fyrir þau fyrirtæki sem eru að auglýsa á bílunum í þessari keppni. Nei, það verður ekkit áberandi á þeim, sko. Nei. En þá verða þjónustulegin að vera dugleg bara að þrífa bíla milli brauta. Og þessi stallur líka, þetta er allt bara að verða erfiðar. Allir þessi stallar út af drullan bara grefst undan þessu. Já, svo er þeir alltaf krossandi yfir drulluna, sko. Já. Þannig að þeir eru alltaf hoppandi og skoppandi yfir þetta, sko. Þetta voru vantanlega bara 80 mínus þarna Árna Steindór. Best velveringar af því að við erum ennþá ekki komið með stig. Það er lítið af netið þarna ofan í Stangarhylnum. Og Árni gerir þetta ágætlega, hann fyrir ekki hratt á stallinn sjálfan, en þá náttúrulega hefur hann ekki hraðan til að fara alla leið. Nei, þetta er náttúrulega bara, það er bara hálka þarna í brekkunni. Já, hérna verða ökumenn að byrja að fara eitthvað hægra megin í þetta eða eitthvað og sjáum við þessar aðstæður. Jésús minn. Það er náttúrulega norsku bílarnir, þeir eru ekki mikið fyrir að vera með bretti og við sjáum kannski ástæðan þannig af hverju ökumenn kjósa að vera með bretti á bílunum. Það hefði alltaf mátt henda þeim á fyrir þessa keppni. Já, heldur betur. Ég reyndar, hann er Andri Jamil, segir ég. Já, það segja bara Jamil Allansson. Það er gott, nei, Ásgeirsson segir ég. Það er faðir þeirra sem er Allansson. Þetta er eitthvað mest bónaði bíl landsins, sko, þannig að ég hugsa hann verði bara... Ég heldur þetta leki bara á honum. Ég held að leki á. Já, ég ætla að veðja á mótið þér í því veðmáli. Hvað eitthvað að setja mikið undir. Við býðum að sjá þegar Andri Jamil fer í braut.
Andri er náttúrulega búinn að keppa þó nokkra keppnir í sumar. Þeir hafa bara skipt svolítið á bræðurnir, Atli og Andri. Atli náttúrulega var reynslu meiri ökumaður og fyrrum Noregsmeistara og Nes-meistari. En Atli hefur ennþá ekki unnið Íslandsmeistaratitilinn. Spurning hvað Andri gerir hér í dag. Andri hefur ennþá ekki stigið á verðlaunapall í torfærunni, en þessi bíll var bíll sem á að vera í toppslagnum. Já. En Andri, eins og ég segi, vantar reynsluna, keppti sína fyrstu keppni bara í þessum gryfjum í fyrra. En svo þetta eins og með þessa rásröð, sko. Og veist, Bjarnþór heppinn núna. Já, verður hann svo óheppinn seinna. Kannski, svo getur hann verið óheppinn í næstu braut, sko. Þannig að því að hann fer væntanlega aftur fyrir. Jú. Það eru 4 fremstu sem fara aftur fyrir með þennan fjölda bíla. Já. Andri Jamil í Caveman brautinni. Já, það er að leka meira af honum en hinnum. Já. Þetta er alltaf að gera. Sliðina á. Heyrðu, þetta eru... Við kláruðum ekki veðmálið. Heyrðu, Sævar eru ríkur maður í lok dags. Andri að taka snúningi, nei. Þannig erum aftur að tala um reynsluleysið. Vantar hraðan hann fram af. Hann er náttúrulega búinn að sjá marga næstum því fara fram fyrir sig þarna og það er eitthvað sem hann vilt alls ekki. Næri sig annari tilrauninni en -40 fyrir bakkið og tekur stikuna. Þetta er vel gert hjá Andra. Þetta var vel gert hjá hann. Í sveimir þá, ég sá nú ekki alveg hvort hann misti af stikunni því að stikarinn orðum Brúnes og brekkan. Já. En sjáuði bónið á raptornum. Sérðu þetta? Kemst yfir fyrsta stallinn, en hefur svo ekki hraðan. Nei, það er góð tilraun. Þetta er hann notaði sömu tækni og Árni þarna að fara varlega yfir fyrsta stallinn og svo standan, en þá aftur eins og í Árna vantar þá bara hraðan til að klára þetta. Já, verður að vera hraðið þarna, sko. En ég held að við munum sjá eitthvað fara þarna upp. Já. En eins og ég segi, þau þurfa bara hægt að fara í þetta spór. Og þá er eigandinn loksins kominn á ruddan, Jónas Karl Sigurðsson. Hann hefur lánað þeim Akureyringum þennan bíl í síðustu 2 keppnum, bæði á Blönduósi og á Akureyri. Og nafni hans, Jónas Freyr, vann á Blönduósi í þá sérubúna göttubílaflokknum. Við sjáum að þessi bíl er ekki á jafn afkastamiklum dekkjum. Þetta eru skópludekkin svokölluð, ekki ausudekkin eins og við köllum dekkin á hinnum bílunum. Þannig að hérna verður Jónas nú bara að passa sig í drullunni. Já, gætu alveg, það er alveg möguleiki að þau grípi betur í þessu, sko. En svo sem, hann festi sig nú hann í fyrra. Nei, fyrra. Jú, er það ekki? Eða hitti fyrra? Jú, fyrra bara fyrstu keppni hérna. Þá satt hann fastur hann í botninum, sko. Já, og þá var minni drullin núna. Já, reyndar. Við býðum að sjá Hann hefur fengið bílinn lánaðan til að prófa hann. Já, eigandinn og bílnum fekk hann lánaðan. Já, þeir hljóta að fara að leipa honum á strand núna. Þetta er alveg að gerast hjá þeim allt saman. Sérðu stikuna núna í brekkunni? Nei. Við þurfum ekkert að sjá hana neitt. Já. Nei. Hann ætla bara að taka þetta alveg eins og síðast. Já, þetta er fyrr í rauninni. Og Jónas er brjálaður. Þetta var auðalegt hjá Jónasi Karl Sigurðssyni. Jónas Karl, hóf sinn byrjaði sinn feril í torfærunni hérna bara rétt upp úr aldamótum. Á hennum ýmsu bílum. Bíl sem að hann skýrði Batman, bíl sem að hann hérna Sturla kom með fyrst. Sturla Jóns. Já. Forseta frambjóðandi. Já. Hann kom fyrst með þann bíl 97 en Jónas Karl keppti á honum hérna upp úr aldamótum. En þetta er vel auðalegt á fyrsta hól. Já. Þetta var óþarfi. Já, það er óvænt að segja það.
Það nú örugglega bara verkefni að vera á þessari beltavél þarna, sko. Já, það bara, ég myndi sennilega ekki þóra því það eru svo vandræðilegt að ég myndi festa mig. Já. Sennilega ástæðan fyrir að við vinnum ekki á svona tækjum. En Jónas Karl keppti sömuleiðis á Willi Sjeppa Ragnars Róbertssonar nokkra keppnir. Já, alveg rétt. Og já, hefur alltaf verið með allan fótinn í þessu. Hann búinn að vera viðlaðan þetta bara alveg vel rúm 20 ár. Já. Þannig að Já, og þakkar kærlega fyrir sig með því að ausa smá mold og drullu yfir starfsmenn. Já. En þá næstur Ingi Már Björnsson. Hann á starffræðilega möguleika að vinna bikarinn. Ég myndi alveg segja það að Ingi Már á bombunni var, í 7. sæti í fyrri umferðinni, þannig eins og segi, starffræðilegir möguleikar eru þarna, en hann þarf að vera á undan þá Andra Má, Þóri Þormari, Ingvari og Bjarn Þóri. Já. En hann búinn að vera, það búið að vera svona stígandi í þessu hjá honum í síðustu keppnum, sko. Já. Hann búinn að vera læra Pétur á þetta og læra Pétur á bílinn, hann náttúrulega breytt hann svolítið fyrir tímabilið, þannig að... Já, ný vél og allt svoleiðis. Ný fjöðrun og vél og allt, þannig að... Bíðu nú við, ekki segja mér hann sé fastur. Er hann fastur út úr mynd hérna meðan við liðsfélagar hans að snúa sig við og þarna beltagrafa? Sævar, hvað er Ingi Már að gera? Við vorum líka bara að grínast með hann ætti möguleika hérna, sko. Er Ingi Már að festa sig áður en hann kemur að fyrsta Hann ekki eins og í mynd, sko. Nei, ég meina, er hann að fá meira en 0 stig hérna? Því að þú veist, ránsliðið tæknilega ekki partur á torfærubrautinni. Nei. Ég held að hann geti verið að fá kannski 10 stig fyrir þessa tilraun sína. Já. Hann festi sig út úr það eina góða sem Ingi Már gerði í þessari keifanbraut var að festa sig út úr mynd. Já. Hann segur í þessu, hann hellu veltan áður við byrjuðum í útsendingunni. Já. Þannig að hérna veltir og hérna festir hann sig út úr mynd. Já, hann ætlar ekki að vera til skammar í útsendingu. Já, hann segur í þessu nefnilega Ingi Már. Hann kann þetta, kallinn. Þegar hann verður sjálfum sér til skammar, hann gerir hann ekki í beinni. Nei, bara einhvers staðar inn í skáp einhvers staðar. Já. Hann geti komist á þingi og hann heldur þessu áfram. Já. Áður sem við tækjum eftir því. Já, þú veist, hann myndi alltaf verða sjálfum sér til skammar en bara ekki í beinni. Nei. Þetta var eflaust vel gert hjá honum. Þetta þá alvöru drulla þarna ná að festa torfærubíl. Já, það ekkert eins og hann sé á litlu dekkjunum á mátlu, sko. Nei. Það bara ekki það. Þú sér hann náði að verða skítugur með þess að. Þetta agalegt fyrir Inga Má, eins og þú segir. Hann hlýtur að vera bíla þegar þeir væru löngu búin að setja hann niður ef að... Hann hlýtur að vera bíla. Þetta var samt svo fljótt, þú veist. Það ekki eins og hann var í mínútarinn að koma í gang aftur. Nei. Þú veist, ég held að grafan sé bara keyra út í braut þannig að næsti bíl geti farið í braut sem er Gunnar Valgeir Reynisson. Nei, Gunnar Gauti. Já, en, samkvæmt. Já, það er bara, í skjælinu hjá mér er þetta bara rámt. Þetta er Gunnar Gauti. Þetta er Gunnar Gauti? Já. Það er náttúrulega Valgeir Reynisson, faðir hans, hann er ekki með í dag, hann var skráður. Já. En... Alltaf að síðast sem ég frétti þá var hann ekki á staðinu vegna veikinda. Já, hann var bara agalegur í gær og enn verið í morgun. Heyrðu, þarna sjáu þennan pitt, þetta er svakalegt þarna maður. Þetta er ekkit grín. Svo var nú huggulegt að benda þessu fólki á að færa sig. Já, það væri sniðugt. Við náttúrulega náum ekki að vera með myndavélar mikið úti í þessu veðri. Koma svo upp fyrir þetta. Þetta er enda, nei. Jú, ég var næstum því, hann var næstum búinn að festa sig leið og ég sleppti orðinu að hann var að gera þetta vel. Já. Gunnar Gauti Valgeirsson, yngsti keppandinn í torfærunni. Þeir feðgar byrjuðu að keppa í vor og Gunnar búinn að standa sig með stakri príði. Þetta geti verið -80 þarna. Þetta er alveg... Þeir eru ekkert mikið að reyna að klína sig þarna upp fyrir þetta. Nei, þú er ekki alveg að fara í mesta hallan þarna, en hvað gerir Gunnar hér? Hann er nú bara að reyna að sjá eitthvað út. Mér sýnist hann vera að reyna að sjá eitthvað. Já. Já, endar á hjólunum. Já. Þetta er svakalegu bratti hérna. Það er fátt annað hægt að gera hann að hlæja bara þessum aðstæðum. Já, hérna situm við bara inn í hlíunni og þurft og gott. Já, mér styrir bara magna að við séum að fá eitthvað merki frá keppnistað. Því að það núna er bara lítil rigning, þá eftir að rigna meir í dag. Já, við ætlum að benda fólki á að þá eftir að fara að rigna. Já.
einmitt. Þetta lognið undan storminum. Þá hér komin Jón Örn Ingileifsson, ekki með nein stig, var ekki með í fyrri umferðinni, þannig að hann á ekki möguleika á bikarmeistaratitlinum. Eins og ég segi, þetta eru 2 umferðir í bikarmeistaramótinu. Það var pitstop torfaran í sumar og svo þetta Vélsmiðja Suðurlands torfaran núna í ár. Og hérna það nýjasta nýtt. Við sjáum alltaf liðsmenn með headset á eyrunum, því að það náttúrulega svo breyting á í torfærunni í ár að þú mátt tala við ökumann í braut. Já, já. Og það margir ökumenn að vinna með þetta, vera með liðstjórinn í eyranu til að benda honum á, á ég að fara ofar, á ég að fara neðar og svona finna réttu línun í þessu. Já, þannig að það komnir aðstóru ökumenn. Já, í rauninni, sem að virkilega gaman að og þetta eitthvað sem ég vildi alltaf segja í torfærunni, því að þetta náttúrulega líka bara með útsendingar í framtíðarinnar væri gaman að vera með þessi skilaboð líka bara í útsendingu. Já. Bara eins og í formúlunni. Það væri ekkit að því að hlusta á Ragga skamma Atla Jamil til dæmis. Ég væri oft til í það. Nonni ætlaði ekki að festa sig þarna. Nei, hann með rétt rúm 1000 hestaafl í þessum bíl. Já. Og Jón Örn búinn að standa á verðlaunapalli í sumar. Þetta náttúrulega hans svona comeback í torfæruna. Já, fer vel ofalega hérna. Þetta vel gert hjá Jóni. Já, fer í stallin, Hún langar ekki mikið að taka stikur, sko, þannig að hann alveg tilbúin að leggja ýmislegt á sig. Já, tók þó hvítustikuna þarna, en það var þá bara undir miðjan bíl held ég, þannig að hann sloppið með 40 þarna, aðrir mögulega að fá 80. Og hann fer vel hægra meginn í þetta, þetta er glæsilegt! Vel gert. Jón Örn Ingileifsson, við vorum að tala þetta áðan, sagði var að þú bara færir vel hægra meginn í þetta. Já, það bara annar vinkil á þetta alveg, þannig að þetta var virkilega flott. Þá voru menn konum með nýtt sjónarhorn á þetta. Þetta er alltaf spurningum hver ætlar að þora að taka sénsinn, sko. Þá er það Kolbeinn Þór Finnsson sem að við erum búin að fullera þessi sonur Finns Aðalbjörnssonar. Ég ætla að leggja 2 og 2 saman. Já, við gerum það bara. Þannig að hann ætla að verða sonur hans í dag. En það er nú ekkert smávegis að setja snundi stýri á þessu og uppfylla kröfur Finns. Já, nákvæmlega. Kolbeinn að keppi í sinni fyrstu keppni, en náttúrulega mikill tækja maður, keppir á snjósliðum og motocross-hjólum og öllum pakkanum. Eins og Sannur Finnsson. En faðir hans Finnur Albjörnsson sem er búinn að vera mjög duglegur í öllu motorsporti. Finnur náttúrulega keppti torfærunni hérna upp úr 1990. Og búinn að vera duglegur á snjósliðum og fleiri síðan, en já, Finnur Albjörnsson kominn bara á fullu í torfæruna núna og það hefur skilað honum 2 sigurum í ár. Og vann náttúrulega loka fyrir Íslandsmótsins sem fór fram á Akureyri, Mótul torfæran, og vann hana með, glæsilegum tilþrifum og miklum yfirburðum. Já, það var alveg, hann var svo algjörlega með þá hreinu þegar hann vaknaði að hann ætlaði að vinna þá keppni. Þannig að Jæja, þetta er að hafast hjá það með koma þessum stikum niður. Þannig að hlýtur hann að fara Eid Finnsson af stað. Jæja. Jájá, þarna kom hann upp úr þessu. Já. Hann var allavega ekki fastur. Fór lengra en Ingi Már allavega og Ingi Már nú meiri reynslu en Kolbeinn. Já. Hann ætlar ekki að láta hanga sig á neinu þessi. Æ. Hann kom nú bara ekki einu svona við stikuna hann. Nei, var hann út úr braut? Já, mér sýndist það.
Og hann tekur sömu leið á Jón Örn og ég rétt nartar í stikuna hann en var sennilega komin út úr braut. Var búið að flagga hann sýnist. Þannig að það spurning bara hvernig útsýnin út úr efnum því að við sáum Finna Arnbjörnsson gera þetta í tvígang á Blönduós að fara út úr braut. Alveg rétt, já. Í svona keimlíku veðri og aðstæðum. Já. En þetta var þó allan vel gert hjá honum að klára. Já. Og sýnir þá öðrum keppendum að þetta fært. Jón Gísli Benónísson næstur í braut. Hann keppa í sinni 4. eða 5. keppni, hefur keppt nokkra keppnir á Móra. Þeir bræður náttúrulega Sævar Benónísson, svona fyrstu ökumaður á bílinn. Já. Koma frá Vestmannaeyjum. Já, þeir voru ekki á Akureyri. Nei. Enda vorum við bara með 30 bíla þar, þannig að það vantaði alveg nokkra. Já, það var alveg, virkilega skortur ökutækjum þar. Já, en það eru 23 tæki skráð til leiks í dag, 22 mættu til leiks, þannig sem að Valgeir Einarsson veikur heima. Og sko við vonum bara bata hið snarasta. Já, veltukóngurinn okkar. Veltukóngurinn, hann ekkert að velta í dag. Nei. En Orri nærði svo sem heldur ekki, því hann ekki skráður. Það inni bara Ingimár held ég sem að geta náð honum. Já, hann þarf þá að drífa í brekkurnar. Hann þarf að fara að byrja á því sko. Við höfum ekki verið ofvondir í vika. Nei. Jæja, Jón Gísli, hann ætlar hann í drulluna. Ætlar hann að festa sig þar? Nei. Nei, hann kemur hann. Kemur í mynd. Hann nú með bremsuljós þarna. Eða afturljós. Þannig að það eða það kemur þoka. Já, það lykilatriði. Nei, hann að festa sig hérna í fyrstu brekku. Og svo nei. Og hann fyrir beinustu leiðun í svaðið. Æ. Hann nú tildulega hátt veltibúrið á þessum bíl, þannig að þetta nú alveg að sleppa. Þetta bjargast. Þetta nú einmitt það sem var pínu smeyku við í þessu að það þarf einhver að vera tilbúin að hlaupa í þessi atriði og reyna að velta þessu við sem allra fyrst þegar að vera að brasa í svona drulludíi sko. Og það það sem þeir ætla að gera, ætla ekki að reyna að koma honum út, heldur bara upp með bílinn. Já. Þetta þessi hryggur þarna Já, hann verður bara brattar og brattari með hverjum bílnum og þetta fyrsta velta dagsins. Já. Það tók sinn tíma hérna í Vélsmiðjan Suðurlands torfærinni. Nei, hjálmurinn ennþá allan á fallega hvítur. Já, þetta sloppið sem betur fer. En þeir bræður náttúrulega lækkuðu veltibúrið á þessum bílum umtalsvert fyrir keppnistímabilið. Samt nóbloss sem betur fer. Það náttúrulega samkvæmt reglum á að vera, þetta ekki 15 cm frá toppi hjálmar í veltibúr? Undir búr, henni mig að sé. Nú komin eitt bílasmiðurinn í viðbót sko. Já, það er nóg af þeim hér. Nú það Magnús Finnbjörnsson sem að fær að prófa tækið sem hann tók stóran þátt í að smíða, Green Thunder, með Danna. Þannig að hann nú búinn að vera eitthvað í motorsporti. Viðriðin það eitthvað? Jú, Magnús Finnbjörnsson, þetta ekkert hans fyrsta keppni þó hann hefur nú ekki keppt í þeim mörgum en hann alltaf með annan fótinn í þessu og hefur komið að smíði margra bíla og oft inn í pit. Já. Það vant að segja það. Sjáum hvað hann gerir hérna. En þetta hans fyrsta keppni á þessum bíl, nýsmíðuðum Green Thunder. Og náttúrulega liðsmenn liðanna að sjá til þess að bílar þeirra eru ekki í mynd. Já. Og hér þarf Magnús að gefa aðeins meira inn eða hvað? Nei, komst yfir þetta. Og upp á fer hann yfir fyrsta hrygginn. Já, þetta er vel gert. Vel upp fyrir þarna. Og ætlar svo bara að fara að snemma í þetta til að fara upp fyrir. Já, tekur þá þessa stig á -40. Svo erum við alveg að fara að fá stig í hús. Við erum spennt eftir þeim.
Ég get sagt ykkur það núna að það Jón Örd sem að leiðir á undan Bjarnþóri, bara 10 stig þar á milli og svo Green Thunder upp í þetta. Hann fór bara beint í þetta Magnús og það endaði eins og hjá mörgum öðrum sem fara beint í þetta. Já, þetta er svona, þetta er eiginlega ekki orðin leiðin sko. Nei, þú verður að fara leiðina sem Jón Örd fór þarna, að fara hægra megin í skálina til að losna við hennar leiðindar stall sem er komin annað fyrir neðan. Já. Og fyrir vikið verða þetta væntanlega bara ykkur 220 fyrir lengt. Já. Daniel, hinn eini sanni Daniel Thunder þarna að labba yfir skjáin. Daniel Gunnar Ingimundarson. Við þurfum að fara að sjá hann aftur í keppni, hann þarf að fara að safna í reynslubankan, hann er komið með einhverjar 120 keppnir eða svo. Já, hann þarf nú eitthvað að fara að herða sig að keppa meira. Já, þetta er náttúrulega til áborna skammar. En þá var það Guðmundur Elíasson næstur í braut á ótemjunni. Hann hætti nú ekki fyrir að komin í 200 keppnir á Danni. Já, minnstakosti. Og það er náttúrulega núna fyrir aftur alltaf að fjölga keppnum á hverju ári, þannig að hann fari ekki í alveg 300. Jú, sennilega. Það er eitthvað svoleiðis. Já, meina það, verður bara keppni bara aðra hverju helgi? Já, er það ekki bara? Gerum þetta eins og í formúlinni, bara hafa þetta 24 keppnir á ári. Já, ok. Það dugar ekkert annað. Það er eitthvað sem er alltaf rigning, að þá er sér snjór í nokkrum, að þá bara... Já, það er bara... Við tökum því bara. Nú, Guðmundur Elíasson var í 8. sæti í fyrra bikarmótinu, þannig að hann er með 4 stig í bikarmótinu. Þessast gefinn stig eftir keppnir eftir sætum, þar að segja 20 fyrir fyrsta, 17 fyrir annað, 15, 12, 10, 8, 6, 4, 2 og 1. En svo náttúrulega í keppnunum er þetta 350 stig fyrir að klára braut og svo er FC stig fyrir að snerta stigurnar eða bakka. Hann ætlar heldur ekki að festa sig? Nei, ákveðin hérna yfir drulluna, hann er með fjórhjólastýrið eins og margoft hefur komið fram og hann nýtir sér það vel hérna. Já, það nýtist vel hérna. Og svo fara varlega hérna fram af jú. Þetta er hann að gera prýðisvel. Og ætlar upp fyrir hérna. Já, þetta er nú bara... Spurning hvort hann hafi sloppið á 20. Já. Þetta er svakalegt. Nei, hann er ekki nógu langt til hægri hérna. Og þarna held ég að vanti líka snúninga hjólinn. Já, þetta er svona aðeins farið að... Er þetta ekki gamli góði konverter eða sjálfskipting hérna sem að ótjeman hefur verið í tómu basli með allt tímabilið? Allt þetta tímabil búið að vera bara eitt bras með sjálfskiptingar. Já, þarna var vélinn að snúast vel en sá snúningur var ekki að fara niður í hjól. Nei, ekki almennilega sko. Sýndist ekki. Sjáum þetta aftur, nýtir fjórhjólastýrið vel hérna. Já, þetta er nú bara 3 hjól inn í þessu hliði hérna. Já, sveið mér þá hann að við sloppið á mínu stuttu. Við viljum að sjá hvað dómararnir segja við þessu. En náttúrulega er bara að fá okkur sennilega tæp 200 fyrir lengt. Já. Þá er það Andri Kúreki. Andri Már Sveinsson. Og hann er einn af þessum 4 sem eiga raunhafa möguleika á titli hérna í dag. Þetta er Andri Már sem var 4. í fyrstu umferðinni, Þór Þormar sem var 3. Ingvar Jóhannesson sem var 2. og Bjarnþór Elíasson sem var 1. Nú, Bjarnþór er búinn að fara í brautina, skoraði 260 stig. Þór Þormar, hann er búinn að fara í brautina, en Þór skoraði bara 140 stig. Hérna sjáum við stiginn eftir þessa fyrstu braut. Nú kemur Guðmundur í spotta, hann er eitthvað meira en ekki neitt. Já, hann var ekki eitthvað að reyna bakk út úr brautinu og sá náttúrulega ekkert hvert hann var að fara, þannig að hann þurfti að hafa hjá sér og þá náttúrulega spurning hvort hann hafi bara fest sig í drullunni. En, núna loksins erum við með braut sem er sambland af mýrinni og venjuleg braut. Við höfum oft verið að pæla í þessu, sko, hvernig væri að vera með svona alvöru drullubraut. Já. Þetta er alvöru drullubraut. Og já, er þetta ekki hreinlega bara í fyrsta skipti í torfærusögunni sem við erum með svona alvöru torfærubraut sem er samt þú verður að halda ferð í gegnum hana til að festast ekki í drullu? Já, ég held að, ég man nú ekki eftir svona mikilli drullu í einni keppni sko. Nei, það er Andri Már kannski, ég veit ekki, Akraness 2016 sko þegar það var nú bara
Já, vissulega neðst þar í brekkunni. Já, en það var rauninni aðkeyslunni að brautunum, sko. Já, hérna þetta meira í brautinni. Þetta meira í brautinni þarna, sko. Og það náttúrulega líka hér í Stangarhyl í fyrra vorum við með drullu í aðkeyslu. Já. En þannig að þetta sé svona að þú verður að halda ferð í miðri braut, það er gaman að þessu. Já, já. Og hver elskar ekki bíla að keyra í drullu? Þetta er tímabraut án tíma, sko. Já, í rauninni, þú verður að keyra þetta greitt, sko. En Andri Már hefur oft verið segur í því og hann er refsilaus hér framan af. Og hossast hérna yfir hrygginn. Já, gerir þetta vel. Og allar svo vel hægra meginn hérna til að fara upp fyrir hvítustykkuna og nei! Já. Hann afturdekkið þarna, en hann er allan með kveikt af framljósunum, Andri. Já, sem betur fyrr. Já, loka barðið. Já, upp á þeirra. Vel gert, sko. 350 stig fyrir lengd. Og ekkert svo mörg refsastig. Ég held að hann getur hreinlega verið að ná fórustu í þessari keppni. Já, mér þykir það bara líklegt, sko. Jón Örn með 270 leiðir þessa keppni. Eins og þarna, þetta er náttúrulega hlið, sko. Þú veist, tvöfald þarna, hvítastikan. Þannig að hann fer hreint þarna í gegn. Þetta eru bara 20. Já, ég held það. Hann hafi sloppið bara með eitt dekk. Og þetta er allavega 350 fyrir lengd. Tíma, þetta er alveg virkilega flottur akstur. Þetta er 350 mínus 40, hann er að taka fórustu hér. Hann er bara að taka fórustu, vel gert. Svoleiðis, virkilega vel gert í Andra Sveinsinni. Og þá er það nýliði, Baldvin Páll Tómasson á Klettnum. Kletturinn kom með ausudekk. Nú er hann komin með ausur, sko. Þessi bíl hefur verið í höndunum að finna Bárðarsinni í sérúbúna göttubílaflokknum í allt sumar á þá skófludekkjónum, en nú eru stóru ausurnar mættar. Og nú skal það ske. Þannig að Hefur þó séð það að Kletturinn er ekki með sama afl og aðrir torfærubílar. Nei. Spurning hversu mikið það verður til trafala í þessari keppni. En Baldvin og þeir í tím Kletturinn gera þetta allavega vel að mála bílinn bara brúnan. Já. Þannig að hann breytist ekkert yfir daginn. Nei. Það er bara númerið sem að sést ekki eftir braut. Já. En það er líka svo sem ósköp lítið sem þarf þó að þurrka af. Já, spurning hvað bleiki fáninn helst bleikur lengur. Já. En það verður gaman að sjá Klettinn á ausudekkjónum. Já. Þeir hljóta nú að hafa farið í eitthvað svona rugla, stækka nýtró og eitthvað svona. Já, ekki það ekki. Þeir verða að setja þetta út á blá brúnin alveg hreint og hálf kveik í þessu. Sjáum hvað Baldvin gerir hérna. Baldvin voru að vera í þjónustuliðinu hjá þeim frá Vík í Mýrdal. Já, heldur bara góður í ferð hérna. Já, Kletturinn leggur ekki vel á, er ekki með þessar ofurbeyjur eins og allir aðrir með og ekki fjórhjólastýrið heldur. Og fram á. Já. Hann er bara að halda góðum dampi hérna í gegn. Já. Þetta er bara vel gert. Baldvin að gera allt rétt hérna. Svo þarf að halda dampinum hérna. Já, tekur niður fyrsta hliðið, það er ekkert að því. Hann er búinn að fara í gegnum það, fær ekki refsingar fyrir það. Góðan upp í bílastæði, sko. Hérna vantar miklu meiri ferð. Bjarga sér þó frá því að fara á toppinn. Já. Baldvin Páll, en þarna vantaði bara meiri orku. En er að keyra í burtu frá þessu, annað en Guðmundur Elíasson sem við séum lampa hérna fyrir framan okkur. Já, Guðmundur peppaður. Ánægði með þetta. Það er svoleiðis. Þá er það einn fagurbleiki Thunderbolt, næsturu braut. Það er Jón Reynir. Mun ekki haldast fagurbleikur mjög lengi. Jón Reynir Andrésson búinn að keyra þennan bíl núna undanfarin ár. Þessi bíl kom fyrst til Íslands árið 2016 mann rétt frekar en 17. Já. Þá var það Atli Jamil sem að flutti hann inn. Þetta var fyrsti bílinn hjá Atli Jamil áður en hann fór yfir á Raptorinn. Það er búið að vera svolítið svona, upp og niður hjá Jóni Reyni þetta sumarið. Já, hefur ekki náð svona þessum árangri sem við höfum séð hann geta náð. Nei, því að hann getur alveg fullt, sko. Já, við höfum séð hann á berjastan verðlaunapall áður.
rétt komst yfir þennan pingu litla hól. Ekki oft sem við sjáum það í íslensku torfærinni. Nei, það ekkert eins og þetta séu eitthvað máttlaust tæki og griplaus, sko. Þetta Nei, þetta allt eitthvað í og yfir 1000 hestöfl. Já, þetta gerir hann vel. Ennþá refsilaus, Jón Reynir. Sér hann stíkuna? Já, hún þarna. Fór hann, snert hann hana? Já, hann snert hann nú. Og svo hægra megin í þetta. Nei. Byrjaði, nei. Fer hann aftur fyrir sig, nei. Hann að grafa samt alveg nýjar hólur þarna fyrir þá. Það bara spurning hvað kemur upp úr þessum hólum. Já. Leita vatni þarna. En þetta þá bara... En hann fór samt alveg hægra megin í þetta, en þú veist, en hann endaði, hann bara svona lendi í ykkur stæði þarna. Já, það bara komin annar stallur þarna uppi. Hann gerði allt rétt í rauninni, vantaði kannski örlítið meiri ferð þarna. En þetta verður þá meira krefjandi fyrir þá sem á eftir koma með þessum auka hólum og næstur í braut. Ingvar Jóhannesson, hann var annar á eftir Bjarnþóri í fyrstu umferðinni. Bjarnþóri í 3. sæti í keppninni eins og staðan núna. Og já, ef að keppnin myndi klárast núna, þar að segja, ef að staðan væri svona, þá var það Andri Már sem yrði meistari. Og þó nei, Bjarnþór yrði meistari. Bjarnþór, já. Bjarnþór myndi vinna hann í 3. sæti, en það spurning hvað Ingvar gerir hérna, því að Þór Þormar ég ætla ekki að segja út úr toppslagnum, en þessi 140 stig alls ekki nóg. Nei, það er ekki nóg til að hanga þarna með í nógu miklu háu stigarsæti, sko. En þetta var nú kannski ekki alveg það sem að Ingvar var sennilega að bíða eftir að fá allar þessar hólur þarna í endamarkið. En hann hefur svo leist svona verkefni áður, Já. Ingvar með... Og núverandi Íslandsmeistari, þannig að það er engin smá pressa á honum að hann verður bara að sýna að þetta ekkert mál. Ingvar Jóhannesson tryggði sér Íslandsmeistaratitilinn í torfæru á Akureyri í mótultorfærunni fyrir 2 vikum síðan, eða hvað, 3 vikur? Það eru einhverja vikur síðan. Það eru einhverja vikur síðan? Jú, var í miðjum ágústmánuði, ætli sé ekki 2 vikur frekar en 3. Já. Og já, það var hans fyrsti titill í torfærunni. Hann búinn að vera bara hérna í topp 3. Já. Meira og minna bara, bara allt þetta sumar. Já, í rauninni, það var bara Blöndós sem hann endaði 4. eða 5. Það var 5. þar held ég. Já, Ingvar Jóhannesson, ríkjandi Íslandsmeistari, nýkrýndur Íslandsmeistari. Jú, já. Hann ætlaði ekki að festa sig þarna. Nei. Já. Og hittir að sjálfsögðu á hliðið. Sleppur, en hann kemur illa þarna fram á, ætlar hann að taka bakkið. Hann verður að passa sig í drullunni hérna. Nei, hann verður að taka bakkið Hann verður að taka -40. þetta bakk, sko. En þá verður hann líka bara að gjöra svo vel að fara upp fyrir þessa hvítu stiku. En bakkinn orðinn svakalegur þarna. Og hann tekur hvítu stikuna líka, hann þá allavega að koma með, ég ætla að sé ekki með 80 mínus. 80, jú. Og fer svo vel hægra meginn í þetta. Og upp að fer hann. Þetta ekki. Vel gert, maður. Hefur nægan hraða 350 fyrir lengd, tekur þó stiku í endahliðin vantarlega á mínus 20. Þetta fór undir miðjan bíl, það væri mínus 40 í öðrum hliðum, en verður 20 í lokahliði. Og hérna þessi mistök, festist pínu á kviðnum hérna og fyrir vikið snýst bílinn á punktinum og það kostaði auka 40 stig í mínus. Það verður gaman að sjá hvað Ingvar fær af stigum hérna. Þetta örugglega svona, hvað? Þannig að við fengið 100 refsistig, 250 cirka. Já, það spurning, hvað dómar þetta gefa honum? Jú, ég myndi halda það, hann væri þarna í 100, þannig að væri 40, 40 og 20. En allavega að fá 350 stíðin hérna mjög mikilvægt fyrir hann. Já, til að vera með. Já. Þá það barningur við stikurnar. Jú, það þarf að koma þeim á sinn stað og þrífa þær allar til, þannig að komin sjá þetta og eitthvað. Vaska þær upp. Vask upp stikur, já. Það er setning sem ég bjóst ekki við að segja í dag. Nei.
Næstur þá Guðlaugur Sindri Helgason og Olsen. Hann, býtur nú við, hann endaði 10. síðast. Já, hann er með 1 stig í mótinu. Þannig að það er nú ólíklegt. Já, það er frekar ólíklegt til honum. Þetta voru 270 stig á Ingvar Jóhannesson. Fær bara 80 mínus. Það er vel gert hjá Ingvari. Þannig að hann er á undan Bjarnþóri. Það er nú lykilatriðið. Já. 10 stigum á undan. Hvað gerir Guðlaugur Sindri? Liðsfélagi Bjarnþórs. Bjarnþór búinn að vinna 2 keppnir á árinu. Guðlaugur hefur ennþá ekki unnið á þessum nýsmíðu Olsen bílum. En Guðlaugur Sindri er með 1 sigur í torfærinu fyrir það. Það var árið 2015 á Akureyri. Og hér er Guðlaugur Sindri að festa sig. En getur bakkað. Þyngdaraflið með honum þar. Ætlar þú ekkert að bakka mjög langt, sínast mér? Nei, alltaf. Jú. Alltaf að sé ykkur, það er alltaf væntanlega ykkur hóla þarna sem við sjáum ekki. Já. Komin yfir hrygginn, en mínus 40 fyrir bakkið. Hvar verður hann með hvítustikuna? Nei, það er aftur mínus 40, hún fer undir miðjan bíl. Jæja, og hægra megin í þetta. Og þetta er bara glæsilegt í miðjun á endaliðinu. Það er bara í miðju hliði, maður. Þetta er alveg geggjað. Já, hann reddaði sér flott út af þessu. Guðlaugur Sindri Helgason, 350 fyrir lengd og vissulega óþarfa bakk þarna. Já. En, já, annars bara nokkuð vel gert. Ætla þetta sé ekki bara 80 mínus. Bakkið og svo stikan í hliðarallanum. Því ekki snert að stiku hérna í endaliði. Virkilega snirtilega gert. Mjög flott. Hittir hún ákvörð í þetta einhvern veginn. Þetta verður ekki ykkur 270 stig. Við býðum að sjá hvað dómararnir segja. Hér er komin nýliði. Jón Arnar Jónsson á Mad Max. Ég set mikla kröfur á hann að lágmark topp 3, eða svona topp 5 sko. Já, það er svoleiðis, fyrir nýliðan. Já, það þyrfti að vera þarna, svona 4., 3., 4. Jón Arnar, veistu, þú heyrir þetta ekki? Já, en Jón Arnar Jónsson... Hann var að fá þennan frá Noregi. Já, þetta er annar Two Insane klónin. Já, það var bara fyrir eigandi á Two Insane sem smíðaði þetta, þannig að þessi var nú bara smíðað við hliðina á honum. Og eins og við sjáum, hann er mjög líkur í útliti afturendin aðeins öðruvísi. En Jón Arnar, eins og ég segi, í sinni fyrstu keppni, þannig að hann er væntanlega meira núna að hugsa bara að keyra í gegnum brautina. Já. Hann þarf bara að byrja að safna tíma í braut. Já. Það er enda snýst fá aksturstíma á bílinn og þannig kemur reynslan. Hann er búinn að vera duglegur að fara að prófa þetta sko, en það er samt ekkit eins sko. Nei, þú ferð ekkit í svona halla í prófunum. Nei, þú gerir það aldrei sko. Og hvað þá svona drullu? Hvað þá drulluna? Þannig að... Ég er að fá stig á Guðlaugur Sindra, hann fær bara 190 stig. Fór hann út úr braut eitthvað staðar? Já, það er... Nei, ég veit þá ekki hvar það hefði átt að vera. Nei. Það er ekki engar afmarkanir hérna. Já, þetta er áhugavert. Jæja, Jón, allar að festa þig þarna. Nei, það eina sem þú áttir ekki að gera. Það var eina sem var beðið um. Það bara keyri gegnum þetta, en það er... Hann lofaði að alltaf ekki vera með neitt aulalegt. Hann að gera... Nær hann að bakka út úr þessu. Það stórifa ég. Þetta er alvöru drulla. Það kemur sér þetta er ekki aulalegt. En Jón Arnar... Þetta er engin smá drulla orðin. Já, og þetta er vandamáli við þetta. Maður veit ekki hvenar maður á að byrja að gefa í og hversu mikið þarf að gefa í. Þú þarft að bara finna þetta og það er það sem reynslan gerir. Já. Það er... Þetta er, já. Hvað er hann að reyna að húka hér? Já. Þetta er ekki lengi gert. Nei, ekkert vesinn. Veiða dótið upp úr drullupolli. Já. En eins og við sjáum, þetta er þetta sama lag og á Simba og Two Insane. Sami frammendi og veltibúrið mjög svipað. Já. Og talandi Simba, þá mjallhvít næst í braut, en það er náttúrulega Skúli Kristjánsson sem að keyra mjallhvíti í dag. Já. Og nú erum við að fara að sjá munin af því að vera... Já, hvað bíllinn gerir mikið í raun. Ef að Skúli Kristjáns getur verið í toppslagnum á þessum bíl, þá vitum við það að bíllinn skiptir ekkert svo miklu máli. Nei. Það er svolítið þannig, sko. Það þarf náttúrulega alltaf ökumann til að keyra þetta, sko. Jú. Enda það kemur mjög óvart ef að Skúli verður í topp 5 á þessum bíl. Já.
því að þessi bíl, jú, það ágætis afl í þessu, það einhver big block mótor og allt svoleiðis, en þyngdarpunkturinn hár, hann mjög þungur líka bara bílinn, miklu þyngri en Simbi. Já. Og náttúrulega minna allt annað afl í þessu heldur hann hefur verið að vinna með, sko. Þó að sé alveg ágætis afl í þessu, þá það samt minna inn í Simba. Já. Sjáum hvað hann gerir hérna, hann ætlar allavega ekki að festa sig, Skúli. Já, gerir þetta bara nokkuð vel. Maður sér það leið og hann fer í hallan, hvað bílinn hvað þyngdarpunkturinn miklu hærri. Og þarna hólan, nei. Þetta Skúli Kristjánsson, dömvinir herrar. Já, komið þið sæl og blessuð. Hann fyrrum Íslandsmeistari í torfæru, en hann veltur hérna eins og auli í fyrsta halla. Já. Æjæjæjæjæj. Og þetta bara munur, hann óvanur að vera með svona háan þyngdarpunkt og þarna fer hann bara onni í hóluna sem að Guðlaugur Sindri skildi eftir. Já. Og á hliðina. Ég hugsa að Simbi hafði ekki farið á hliðina þarna. Nei. Hann var ekki nálægt í einu sinni. En Skúli er bara óvanur þessu. Æjæjæjæjæj. Já, það er örugglega mjög skrítið. Maður sér brosið hans í gegnum hjálminn. Já. Það er örugglega mjög skrítið að vera á Simba sem gjörsamlega eins og sokkskál í brekkunni, sko. Og setjast svo bara upp í einhvern turn, sko. Þetta málið, þyngdarpunkturinn svo miklu hærri. Þó að sé kannski svipað, sko, undir miðjan veltið var bara lengra, strákar. Já. Bara. Hann var ekki búið með hinna hliðina. Mjallhvít hefur nú alltið ansi oft í sumar. Tók gildið 3 veltur á Egilsstöðum, en þeir hafa verið duglegir að skipta ökumenn á Mjallhvíti. Já, hann kemur bara að heyra fólki og velti bílinn við. Þetta ekki flókið mál. Hvað? Og svo bara skvatta Skúli upp í og keyrir í burtu. Já. Það er ekki vandamáli hjá þessum piltum. Nei. Nú, næstur braut, Grímur Helgusson á Brjálu 2. Já. Grímur einn af þeim sem hefur keppt í öllum keppnum, það ekki? Nei, hann var skráður á Egilsstað en hann mætti ekki, eða það? Já, það var eitthvað bras. Já. Það var eitthvað bras með bílinn sem maður náði ekki að leysa, en þeir fóru samt á staðinn. Já. Eins og hefur verið skráður í allar keppnir og mætt í rauninni. Það var bara bras með bílinn þarna á Egilsstöðum. Virkilega skemmtilegu bílsmíðar á Ljónsstöðum, en það einmitt Mjallhvíta liðið þar og Simba liðið. Já. Og Simbi smíðaður þar sömuleiðis. Og þess vegna heitir nú Simbi, það litla ljónið. Þessi bíl hét Ljónið þegar hann kom fyrst í torfæru 2016. Og tók svo bara 1 ári að vera Íslandsmeistari í höndunum á Guðmundi. Var Íslandsmeistari á honum 2017. En svo hætti Guðmundur þátttöku í torfæru bara 2018 ef mann rétt. Já, hann fór til Ameríku. Já, var það 19 sem hann fór til Bandaríkjanna? Nei, 18. Já, var það ekki bara? Held ég. Og svo bara sáum við ekkert að þessum bíl fyrir að Grímur keypti hann í fyrra. Já. Og Grímur búinn að taka hann alveg allan í gegn. Sko hann frá aðtilu, kominn miklu betri og sterkari sjálfskipting og meira afl. Já, það búið að skipta svona, flest allt í gangverkinu á þessu, sko. Já, Skúli, hann ætlar að bara keyra sjálfur út úr braut, en ekki hvað. Opna og loka þessu hjálm, svo að sjá eitthvað. Já, þetta bara sömu tækni og við erum að sjá í mýrinni á Hellu. Þetta bara svoleiðis, sko. Já, þá ætti brautin að fara að vera klár fyrir Grím. Allir starfsmenn að verða komnir úr drullinni þarna, ekkert stígvél fast eða eitthvað. Hvað skildu vera mörg stígvél onni í þessum bíl þarna? Það gætur þau nokkur eftir daginn í dag. Grímur Helgusson, Brjála 2, mjög lár bíl, hérna þarf hann að halda góðri ferð til að festa sig ekki.
Vel gert þarna hjá Grími, fór alla leið. 350 fyrir lengt, ekki vandamálið. Grímur Helgason að byrja þessa keppni vel. Það er spurning hvað dómarinn gefa honum refsingum. Þetta var nú bara, já, listilega ekkið. Hann hittir alveg flott á þetta sko. Já, hittir flott á endaliðið eins og við sáum þarna. En þá er, já, engin næstur í braut. Þá erum við bara fyrsta braut lokið þarna því að Valgeir Einarsson átti að vera síðastur. Já, hann átti að vera síðastur en hann er ekki með. Hann er lasinn heima, þannig að þá förum við úr Keifmann-brautinni og yfir í Ingvarsinnir-brautina, braut númer 2 hér í dag. Og þar verður og þá skulum við renna yfir stöðuna. Andri Már Sveinsson leiðir þessa keppni með 310 stig, í öðru sæti Jón Örn Ingileifsson með 270, svo er það Ingvar Jóhannesson jafn honum og já, farið þetta svona að þá er það Ingvar Jóhannesson sem verður bikarmeistari, en þetta er bara 10 stig þarna milli Ingvars og Bjarnþórs. Bjarnþór í 4. sætinu, bara 10 stigum eftir Ingvari og svo kemur Grímur Helgason með 230 stig þarna í 5. sætinu. Og svo koma þeir jafnir með 190, Kolbeinn Þór Finnsson og Guðlaugur Sindri Helgason. Guðmundur Elíasson með 180, Andri Jamil Ásgeirsson 170 og svo er það Magnús Finnbjörnsson með 160 stig. Og svo koma þeir ansi margir þarna með þetta 160, 150, 140. En svo er þetta, já, alveg leiðilega margir sem ég er alveg dottnur út af slagnum hérna. Ingimar Björnsson með 60 stig, Jón Gísli Benónísson 50, Ólafur Björnsson 40. Og svo er það Jónas Karl 30 og Jón Arnar með 20. Þegar við sjáum það helsta sem að gerðist hér í fyrstu brautinni. Það var Keifmann-brautin.
Nú þá fer alltaf að vera tilbúið fyrir Ingvarsynir brautina. Það er braut nummer 2 af 6. Starfsfólk aðeins að færa sig hérna milli staða. Og eins og ég segi, það verður Árni Steindór sem fer fyrstur í þessa braut. En já, ég fór nú með rangt mál hér áðan, því eins og staðan er núna, þá er það náttúrulega Andri Már Sveinsson sem að verður bikarmeistari. Þeir eru allir 3 jafnir í bikarmótinu eins og staðan er núna með 32 stig, en Andri vinnur náttúrulega á jöfnu. Þannig eins og staðan er, þá er Andri að rúlla þessu, sko. Andri Már Sveinsson, þeir eru 3 jafnir með 32 stig, Andri Már, Ingvar Jónesson og Bjartur Elíasson. Og þar sem Andri er að vinna hérna lokum fyrir henni, þá er það hann sem er bikarmeistari. Jæja, Árni komin af stað í Ingvarsynir brautina, fylgjumst með. Og fer bara beinustilega á toppin eins og hann meinum í lagið. Það var nú sennilega óþarfi hjá honum. Árni Steindór Sveinsson, vonandi sé í lagi með kappan. Þetta er krefjandi fyrsta barð hérna. En létt velta. Sjáum þetta hérna flýgur upp í loftið strax og það er nú ekki svo að vantaði hraðan hérna hjá Árna. Nei. Þetta er svona spurning hvort hann náttúrulega var verið að skipta dempar í þessu tæki núna fyrir helgi, sko, hann kannski náðist ekki að prófa þetta. Nei, það er spurning, þú veist, miða við hraðan og svona, ég held að menn verða að fara þá eitthvað svona skakt í þetta, þannig að þetta enda ekki svona, því að hraðin var góður, það er spurning hvort að fjórðunarkerfið eigi að gera betur þarna, ég er ekki svo viss, þetta er bara þverhníft. Þetta er náttúrulega bara veggur, sko, þannig að þetta er... Nú Andri Jamil Ásgeirsson næsti bíl í braut með þeir velta túin sein á hjólinn. Þetta verða nú ekki mörg stig til Árna Steindórs. Þetta er nú svo sem bara upphafið að brautinni, þannig að... Já, ég held að þetta sé tæplega 100 stig fyrir lengt. Já, Árni Steindór að fá 70 stig fyrir þessa tilraun. Já, það er nú... Jæja, Andri Jamil Ásgeirsson kom með rásleyfi og fer af stað í Ingvarsynir brautina. Það var að sjá hvernig hann fer í þetta. Já, flýgur. Já, byrðist velvinningar á þessu, en Andri Jamil, hann endaði á toppnum. Hann er... En hann nú vantanlega alveg í lagi með kappan þarna. Mistum að þessu aðeins. Réttan við bara áfram gakk með þetta. En því líka stökkið þarna upp fyrsta barðið maður. Aðeins, hann ætlaði allavega ekki að fara... Hann ætlaði ekki á kviðinn þarna, það var alveg á hreinu. En Jónas Karl Sigurðsson, hann ætlar að ríða á vaðið næst í Ingvarsynir brautina og þetta er alveg krefjandi braut hérna. Miðað við hraðan sem að Andri Jamil þurfti til að fljúga þarna fyrsta barðina, þá held ég að það verði nú ekkert hlaupið að því fyrir restina og þá náttúrulega ætti að grafast undan þessu líka. Já. Spurning
Hvort hann komast ekki eitthvað lengra enn í síðustu brauta. Það nú ekki svo mikið. Já, Það nú ekki svo mikið drulla þarna í kringu að það. Nei, þetta ætti að sleppa, sjáum hvað Jónas gerir. Hann var ekki mikið dýrðir eins og við sáum hann að Jónasi. Enn annar keppandinn, það eru 3 bílar búin að fara í braut, 3 veltur. Já, við ætlum samt ekki að fara í metið á Akureyri. Það verður strempið. Það verður strempið. Nú, næstur í braut, Ingi Már Björnsson, hann var ekki fært til fjár hjá honum í fyrstu brautinni. Þá er rundinn að koma sér úr braut með smá hjálp. En þetta svakalega önnur brautin hérna. Það virðist eitthvað vera með stangarhilin og aðra brautina, þær verða alls svaðalegar. Já, við erum að búa til eitthvað svona einkenni keppninnar með það. Já, sjáum hvað hann gerir. Já, ekki fór hann langt í þessari braut. Þetta getur verið brautin sem að skiptur upp keppninni svolítið, Sævar. Já, það er allavega, það er samt magnað að því ég var að tala það fyrir keppnin að Ingi Már er búinn að vera svona stígandi í þessu, en hann alveg ætlar að taka 3 skref aftur á bak núna. Já, þetta lítur ekki vel út. Nei, það er svolítið svona, allir fyrsta brautin hafi slagt svona á honum bara einhvern veginn. Já, þá er næstur braut Gunnar Gauti Valgeirsson. Og hann er farin að stað. Hvað gerir Gunnar Gauti hér? Hann vantar allavega ekki hugrekkið hjá unga manninum. Nei, hann er alltaf frískur sko. Já. Og flýgur hérna en ekki upp á. Þetta er orðið bara þverhníft stál. Já, þetta er ekki... Já, hann ætla bara aftur. Já, bakkar, mínus 40 fyrir það og svo upp á. Æjæjæjæjæ. Þannig að menn þurfa bara að vera grjótharðir ef þeir ætla þarna upp. Já, þú veist, Andri gerði þetta með að fara þarna bara ábygglega á 80 km hraða eða eitthvað í stálið. Enda flaug hann bara hálfa leið til Selfossar. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Það munaði litlu. Þú sér samt hvað hann er komin hátt upp en það er samt alveg vekkurinn eftir sko. Já. En þú sér líka hver er næstur í braut. Jón Örn Ingileifsson, dömum mínir og herrar. Hann ætlar að lenda upp á bakkanum þessi. Já. Það er bara nákvæmlega svoleiðis.
Andri Jamil kom með fórustu í keppninni en eru þetta búin með þessa braut. Þá þarf þetta að þrífa linsur. Það verður einkennis setning þessarar helgar held ég. Já, kemur Jón Örn, við skulum þrífa linsuna. Starfsfólk en þá koma sér á sína staði. Höfum ennþá ekki séð hvernig lokaparið almennilega í þessari braut. Andri Jamil kom staði þegar hann og velti þar. Þannig að það ekki bara þessi fyrsti stallur sem þrautin þyngri fyrir ökumenn. En Andri Jamil að skora 240 stig hérna, það náttúrulega málið að það ekki mikið af þessum erfiðu stikum hérna, þetta eru bara börnin, þannig að menn ekki að safna það mikið af refsingum. Þannig að Andri Jamil að fá hérna, þú veist, allir aðrir sem hafa farið í brautina hafa bara fengið undir 80 stig, það 80, 70 og 50 eru hinn skorinn. Þannig að þetta getur brautin. Já, menn verða vel eftir á að þau komast ekki þarna upp, sko. Já, og sérstaklega, sko, ef að einhver af þessum, þeir voru 5 sem að fóru upp fyrstu brautina, en þeir fara líka upp hér. Þá eru þeir bara farnir. Já, það nefnilega svolítið svoleiðis og það það sem við sjáum í íslensku torfæri núna svo mikið samvar. Það hefur alltaf, búið að vera svolítið ríkjandi í sumar, bara svona 5 ökumenn sem að bara hverfa. En náttúrulega í fyrstu brautinu voru þetta bara 5. Ég stór ef allir þeir 5 fari upp þennan fyrsta stall. Já, og þeir eru náttúrulega farnir líka, þú veist, aftur fyrir. Já, verður þetta betra? Já, sem að eins og staðan núna lítur ekkit betur út, sko. Nei, ég held að þetta verður verða, við sjáum bakkan þarna vinstra megin og svo eru menn alltaf að negli og móku undan bakkanum, sko, Já. Jón er náttúrulega með að skjóta á þetta. Jú, hann með aflið, hann með þorið, hann með fjöðrunina, en hver verður úrkoman? Eða útkoman og úrkoman. Já, við vitum úrkomana. Úrkoman verður mikil. Já. Fer svolítið hægra með henni í dag en ekki með hraðan og sleppur þó að fara á toppinn. Reynir aftur. Alveg brjálaður, sko. Þetta gæti tvístra keppninni vel upp hérna og náttúrulega Andri Jamil getur leikað þetta. Hann keppti ekki í fyrri umferðinni þannig að hann með 0 stig í bikarmótinu. Þannig að hann ekki að berjast titilinn. Það sést alltaf þegar Jón Örn verður reiður. Já. Það missir enginn að því, sko. Það aðeins meira en að berja bara í stýri og svona. Hann leif mig bara í inngjóðapetalan. Já, þá það Kolbeinn Þór Finnsson á refnum. Það er að ganga vel hérna í stangarhylnum. Ætli ná ekki, matarhlið bara klukkan 1 eins og planið var. Já, bara eins og á að vera. Já, halda plani. Hvernig fer Kolbeinn í Ingvarsinnir brautina. Hann flýgur vel, lendir á afturhjólunum, fer ekki aftur fyrir sig, en þetta Hann er bara að bakka, nei. Hann hefði getað bakka miklu lengra þarna og hann fer hann á toppinn. Það fínt að klára það af líka. Já, hann átti það eftir. Fyrsta veltan í torfærinni. Já. Ætti alveg að vera í lagi með kappan þarna. Þetta já. Þessi braut. Hvernig þessi ætlar að búa þeir vandamál fyrir menn. Út af því að þeir eru að stökkva upp á, það ekki vandamáli. Þetta ekki alveg 90 gráður bara þegar þú ert með hraðan. Þeir fara bara ekki inn á bakkan. Já. En heldur einhver sé að fara þarna upp? Ég er mjög tvístígandi. Venjulega erum við alveg duglegir með að koma með okkar skoðanir. Hver er næstur? Sko, Jón Gísli á Móra. Það reyndar, sko, Andri á Kúreiki á eftir að fara. Það er ótrúlegt hvernig fjörunarkerfi virkar í því apparati, sko. Ingvar á náttúrulega eftir að fara. Já. Þeir eru nokkri sem eiga möguleika á að fara þarna upp, sko. En
Svo maður segja það núna, þannig að veit maður ekkert hvernig barði mun breytast þegar kemur að þeim. Nei. Þannig að Já, þá er það Mári, Jón Gísli Bennisson. þeir fá alveg vel langt tilhlaup í þetta, Já, sko. þeir geta rörað í þetta eins og þeir vilja, en Jón Gísli, hann þorrið ekki. Nei, hann ætlar ekki að láta vaða í þetta bara. Það er bara að halda sig frá þessu. Já. Jón Gísli fór ekki alla leið þegar það er að segja já, fór ekki að fullum krafti í þetta. Hvað gerir Green Thunder? Já, ekki fór Green Thunder langt hér. Nei, hann var sennilega ekkert á þeim buxunum alltaf að láta vaða svona hressil í þetta, sko. Nei, Magnús Finnbjörnsson. Þeir hérna nýliðarnir ætla ekki að fórna neinu hérna. Nei, en kannski það er ekki. spurning hvað þeir toppaukumennir, þeir náttúrulega verða að vaða svolítið í þetta. Já. Þannig að ef menn ætla að vera með, þá er bara að láta vaða. Það er svolítið svona leist. Já. Þetta er kjörið tækifæri til að skora. Þetta er samt að fín tilraun, þú veist. Já, það vantaði svo sem ekkert mikinn hraði Nei. viðbót. Þú vilt náttúrulega ekkert fljúa neitt því að þá flýgur bara aftur á baki eiginlega. Já. Nú næstur í braut á að vera Guðmundur Elíasson. Hann var í sjálfskiptingabrasi. Er þetta hann að labba? Nei. Nei, þetta er nú ekki hann. En það er engin ótemi að koma hér. Eru þeir að skipta um skiptingu eða hvað? Hann fær allavega sína mínútu til að koma sér í rásmark. Já, mínútu til að koma sér úr pitnum. Og það er engin ótemi að láta sjá sig hér sem er. Nei. Nei, maður ætla að vera með svona flotta innkomu eitthvað. Og það er, eins og við töluðum í morgun sem var, aðstæður er ekkert að verða betri. Nei, það er ekki að lagast eitt eða neitt þarna, sko. Gamla góða rigningin á hlið. Já, og hlið og upp í nefið á þér og bara... Já, það er voða notalegt að vera hérna innan. Já, ég ætla bara að biðja fólk að ekki hafa áhyggjur af okkur. En nei, ótæmin er ekki að láta sjá sig. Við erum samt með reglíf hérna, sko. Já, sjálfsögðu. Bara til að vera með. Tökum ekki að sjansa. Nei. Guðmundur Elíasson að missa af braut. Hann getur fara aftur fyrir, þá fara hann bara helming þeirra stiga. En Andri Már Sveinsson, ætlar hann að láta vaða í þetta? Hann verður að láta vaða. Hann mun allan daginn láta vaða. Hann leiti þessa keppni með 310 stig. Hann þarf að fá í allavega 100 stig hérna til að fara upp fyrir Andra Emil og þau 100 stig færa hann með því að fara upp fyrsta barðið. Já, það er það sem hann þarf að gera. Þannig að, já, við þekkjum Andra, hann mun reyna. Hversu vel svo tilraun mun ganga, kemur í ljós. Hann fyrir með þetta heim í póka bara ef það þarf, sko. Já. Hann er að berjast bikarmeistaratitilinn. Hann er, var í fyrsta seti bikarmótsins fyrir þessa braut. Hann ætlar ekki að taka langa til að byrja það. Jú, hann er eitthvað á báða máttum. Fyrir aðeins hægra miðin í þetta en engin hraði. Alls ekki góð hugmynd síndist mér. Engin hraði hjá Andra og hér er hann að tapa fyrsta setinu. Ætlar hann ekki að láta vaða í þetta? Ætlar ekki að bakka í þetta, hann ætlar bara að fá þessu 70 stig eða hvað hann fær fyrir lengt. Já. Jón Örn fær 80 stig þarna. Já.
með 350 stig, 60 stigum á eftir Andra. Við sjáum Green Thunder aftur. En Andri Már, já, hann að tapa forystunni hérna, en það kannski skiptir meira máli fyrir hann hvað Ingvar og Bjarnþór gera þarna fyrir aftan sig. Því að þeir fara heldur ekki upp og kannski ef að þeir líka taka á það ráð að bakka, að þá náttúrulega tapa þeir meiri stigum. Þetta kemur í ljós, en þá það kletturinn mættur. Þeir eru rúlað vel hérna. Baldvin Páll, hann ætlar að fórna klettinum í þetta. Já, en það ekki, hann á hann ekkert. Nei, aftur fyrir sig. Já. Þetta eina vitið á hjólinn og keyra svo tilbaka. Hann vissi alveg hvað hann var að fara að gera. Smekklega oltið þarna. Fyrsta veltan hjá Baldvini Páli í torfærunni. Að gera klára það. Að bara klára þetta. Hann greinlega, hann þekki vel inn og veltu hraðan. Eins og við tölum á Akureyri. Já, ná að velta aftur á hjólinn. Lykilatriði þegar sérstaklega í þessari drullu. Já, keyri bara í burtu svo fínn maður á klettinum. Það er bara svo ekkert hafi gerst, sko. Þá það Thunderbolt næst í braut, Jón Reynir Andrésson. Við erum í Ingvarsinnir brautinni hér í Velsmiðja Suðurlands torfærunni. Það hlýtur einhver að láta vaði þetta. Þetta voru 80 stig til Andra Más, þannig að hann er komið 390 í öðru sæti. Hvað gerir Thunderbolt? Jón Reynir hefur oft verið svona lunginn við vörðinn og ætlar að reyna að vera það hér, en það bara gengur aldrei á gefurinn allt og sem þetta var nú bara klaufalegt. Og hann er ekki með veltuhraðan á Reynu? Já, hann var aldrei að fara þarna. Nei. Gefurinn, já, þetta var bara svona byrjandamistök í rauninni. Já, þetta alveg svona hendi það svona velta einn og leitn einhvern veginn. Já, fer hægt í þetta gefur í allt og seint þetta, já. Jón Reynir á nú að vita betur en þetta. Já, það er... Þetta eru frábæra fréttir fyrir Andra Jamil. Það verður líklegra og líklegra að hann verður að taka fórustu í þessari keppni hérna. Það er náttúrulega ökumaðurinn sem að þarf mest á því að halda að fara þarna upp er Þórmar Pálsson. Já. Því að hann klúraði fyrstu brautinni, hann var bara í 14. sæti eða eitthvað eftir fyrstu braut með 140 stig. Hann verður bara að fara þarna, sko. Ef hann fer þarna, þá er hann búinn að leiðrétta fyrstu brautina. En svo er það spurning hvað topparnir gerir næstur í braut, Ingvar Jóhannesson á Víkingnum. Þetta er alltaf sko, út í annari braut, möguleiki á að leiðrétta klúður í fyrstu braut, en það eru samt 4 brautir eftir. Já. Það er svolítið að velja og hafna sko með þetta, fórna tækin í þetta, en þetta er samt bara, þessi keppnir eru bara þannig að ef þú ætlar að vera með, þá þarfstu bara að keyra allar brautir. Já, og ég meina, treystir Þórmar ekki alveg sínu viðgerðarliði í að gera við allan anskotan? Jú, blessa þetta, það er búið að skipta allt í honum tvisvar sko, í keppni sko, Ég held að Þór láti bara vaði í þetta. En það er spurning hvað Ingvar gerir hérna. Hann sá að Andri fór ekki þarna upp, þannig að þetta er kjörið tækifæri, en það þarf að finna eitthvað aðra leiðir. Það gengur ekki að röra bara beint í þetta. Nei. Þó Andri hafi vissulega gert það og bara hann flög nú á djöfum. En hann var samt einhvern veginn virkaði ekkert eins og alltaf að reyna það að ykkur viti, sko. Nei, ég er að tala um Andra Jamil. Nei, já, Andra Jamil fyrir ekki. Því hann flög alla leiðin upp. En það var líka svakalegt stöð. Já. Ingvar. Hann ætlar eitthvað út fyrir og gera eitthvað. Nei. Sjáuð bara framhásinguna tók niður hálft fjallið það. Já. Hann var bara með ábygglega 400 kílóa drullu bara utan framhásinguna. Þetta er... Hann reyndi allavega hana. Hann reyndi, já. Gefum honum það, en þetta var aldrei að fara enda vel. Þó hann fór svona skakt í þetta spurning hvort það sé betra að fara vinstra megin í þetta. Já. Það geti verið fullreynd núna að fara að hægra megin og sjáu þið bara drulluna sem hann lemur upp hann bara með framhásingunni. Næstur breyta eftir Ingvari, Guðlaugur Sindri Helgason, annar ökumaður sem þarf á stórum stigum að halda hér. Hann skoraði 190 úr fyrstu brautinni, Guðlaugur Sindri. En það er spurning hvort að þetta fyrsta bar hér sé bara orðið ókleift. Já, og stefnir svolítið í að menn alltaf ekki mikið að láta vaði í þetta sko. Nei.
Það er alltaf núna minna pressi á Bjarnþóri sem fer á eftir að fara endilega allan leið, hann er búinn að sjá aðra ekki gera það. Já. Þannig að hann mun halda sér bara þarna í samtalinu. Já. Bara máta í þetta. Já, þeir eru allir að fá þarna svona 70 til 80 stig, þeir sem eru að fara þarna í þetta. En bara þeir eru náttúrulega líka búið að versna síðan Andri Jamil fór í það. Þannig að þó að hann myndi fara með sama hraða og hann á, þú veist, þó ef Andri myndi gera nákvæmlega sama aftur núna, hugsa ég myndi ekki fara upp. Nei. Það er næsta víst, sko. Af því að ef það væri eins og, núna þegar Ingvar var að fara, sko, að þá hefði hann látið vaða bara eins og Andri Jamil, sko. Já. Hann hefði allan daginn látið vaðið það, sko. Það er akkurat málið, að nú eru þeir að reyna að fara svona til hliðar í þetta, spurning hvað Guðlaugur Sindri gerir, hann er einn af þessum ökumönnum sem þarf á stigunum að halda eftir hamfarirnar í fyrstu braut. Og ekkert er rigningin að minnka. Nei. Og í svona vassveri, þá getum við því miður ekki verið með allar þær myndavélar sem við erum með á staðnum eða drónan eða þetta dót. Vonandi takið viljan fyrir verkið. Þetta er það sem er hægt. Já. Það þarf að fara að gefa þessu fólki heitt kakó eftir þessa braut. Jú, ekki veitir af. Guðlaugur Sindri, hann ætla beint vinstra megin í þetta. Það er greinilega engin afmörkun hérna. Ég veit nú ekki hvað dómarinn segja þetta, því að þetta er nú bara öfug akstusterna sem hann er komin í þarna. Þetta er ekki... Ég trú ekki öðru en hann sem verið rauðflakkaður hér. Annað verið agalegt hvað... Nei, það er ekki rautt flakk þarna. Nei. Ef þeir ætla að leyfa þetta, það er nú agalegt. Jæja, en þá getum við séð hvernig landið liggur hérna, seinni hluta brautar. Já. Niður hér og svo í lokabarðið. Þetta sé orðið bara túlkunaratriði hvernig þú ætlar að keyra braut orðið. Nei, hvað er hann búinn að sjá rauðan fána eða? Nei, hann er að taka stóra sveginn. Og framheldur fólk að stilla sér smekklu upp fyrir framann myndavélarnar hjá okkur. Og þá er að loka barðið, það er ekkert minna erfitt en Guðlaugur Sindri, nei. Ekki fyrir hann upp. En það er spurning hvað dómarinn segja við þessu, því að þetta er... Ég er þið mjög svektur ef að þetta er leyfilegt. Já, ég er alveg sammálaður. Því að þetta er ekki anda torfærinnar. Ég veit þá ekki í hverju að vera að keppa ef maður ætla fyrir ykkur svona túlkunarleikjum á regluverki, sko. Já, og líka bara, ég minna, hann fer ekki í... Hann fær 190 stig. Já. Hann er að fá hérna 250 fyrir lengt mínus 60. En þetta eflaust alveg fullkomlega eðlilegt. Þetta finnst mér bara leiðilegt. Ég ætla að segja það. Já, ég er sammálaður. Þetta finnst mér alveg fáránlegt. Að þú með bara fara fram hjá börðunum, auðvitað er þetta sniðugt hjá Guðlaugi Sindri, algjör snild, að það er engar brautatankmarkanir, en ég meina þegar hann tekur uppeyjuna hérna í rafslið, er hann þá ekki að keyra í öfugri akstursstefnu? Jú. Ég meina það er, ef ég væri dómari myndi ég túlka þetta þannig bara til þess að stoppa þessa vitleysu, skilurðu? Já. En... Já. Nei, það er... Leifum þeim að leika sér eins og þeir vilja. Já, þá fáum við allan að fleiri í lokabarðið. En þá er náttúrulega keppnin að fara að gjörbreytast hérna og nú er Bjarnþór Elíasson í frábærum málum og náttúrulega Þórður Pálsson sem var líka eftir að fara. Þeir sleppa bara fyrsta barðinu og græða 200 stig af alla aðra þannig. Já, þannig að segja, ef þeir komast upp lokabarðið, það er nú ennþá enginn kominst upp þar. Nei. En ég hugsa að það sé ekkert ófært. En hér er Jón Arnar Jónsson mættur á Mad Max. Hann festist í drullunni í fyrstu braut. Já. Hann verður nú að láta vaði í þetta. Tekur hann Guðlaugs ferð? Nei, hann ætlar bara í barðið. Hann er torfaraukumaður. Já, ég virði það hjá Jón Arnari. Máta þetta bara. Ég veit svo sem ekki af hvernig hann fer ekki í Guðlaugs leiðina. Ef ég á svo alveg svo en en við sjáum hérna Guðlaugur Sindri með 190 stig, þannig að hann er núna bara 30 stigum frá fyrsta setinu. Bara 10 stigum eftir andra má. Já.
En þetta náttúrulega gamla góða kenningin í torfærinu, ef þú heitir ekki Andri þá átt ekki séns. Nei, það að sannast hér. Það svolítið, það bara hverju nöfn sem að ganga upp í þessu. Jæja, þá það fyrir Íslandsmeistarinn. Skúli Kristjánsson velti klaufalega í fyrstu brautinni. Skúli náttúrulega kæra á Mjallhvíti þessa helgina, ekki Simba sem hans bíl. Nei. Því að Skúli að sanna fyrir okkur hér að það alveg munur á bílum líka, þó að þessi skiptir máli að vera góður ökumaður, það skiptir líka máli að vera góðum bíl. En Skúli hann ætlar leiðina. Og hér enga brautatakmarkanir, þannig að þú mátt bara fara hérna halva leið á Hveragerði og aftur tilbaka. Nei, ég veit ekki hvar við ættum að leita þeim upplýsingum. Skúli ætlar þá að máta í þetta hérna bara til þess að gera það, því að hans upplýsingar voru greinilega þær að Guðlaugur fékk 190 stig þarna, þannig að hann gerir það fyrir að fá það sama. Það var spurning bara hvort hann komist út úr brautinni hérna. Já. En Grímur Helgusson allavega næstur á brjálu. Hann hlýtur að fara bara beint í vegginn. Hann ekkert að fara að láta flagga sig út, hann hefur aflið í þetta, fjörunarkerfið í þetta, hann hefur allt í þetta. Ég vil í rauninu bara fara að sjá það meira í lokabarðinu núna, en ég meina ef að það bara geðþóttarákvörðun hjá dómurum hvort að þeir séu flaggaðir út eða ekki, þá myndi ég nú ekki taka sénsinn. Nei. En hérna verða bara ökumenn að fá einhver svör. Og við sem heima sitjum, ég meina af hverju einn ökumann flaggaður út en hinn ekki. Já. Þegar þeir fóru alveg sömu leið. Það spurning hvort að ég bara eftir að breyta stigum og Guðli Sindra en eitthvað svoleiðis. Það hlýtur að vera, sko. Já, þetta er öfug akstursstefna. Þetta er ekki akstursstefnu með að við, þú veist, uppsetningu brautarinnar. Nei. Þetta er bara langt út fyrir það. En það spurning, þú veist, það náttúrulega að vera í öfugur akstursstefnu verður að vera alveg 180 gráður. Þú ert ekki í því, þú ert að fara svona 90 gráðum frá akstursstefnu. Já, en þú veist, já, alltaf við verðum með gráðuboga á þessu, skilur. Já, eins og ég segi, ég bara, ef ég verið dómari myndi ég alltaf bara fela mig bak við það til þess að hætta þessari vitleysu. Já. Því að þetta ekki samkvæmt brautarlagningu, en já, við höfum nú kallað eftir því, Sævar, að hætta með þessar ósýnilegu línur hingað og þangað. Það greinilega þurfum við bara að hafa meira af þeim. Já, það er greinilega bara að fara að fylla brekkurnar á ósýnilegum línum. Já. Þannig að... Og hérna bara greinilega verið að fara yfir þessi mál. Hvað er leyfilegt og hvað ekki? Já. En það verður líka bara keppnistjóri, veist, og þeir verða bara að taka ákvörðun þetta, sko. Já, ég enn að bíða eftir svörum frá keppnistjórn. Það er náttúrulega svo lélegt net þarna á svæðinu. Já. Það var vonlaust að reyna að fá frá þeim. Að senda þeim flöskuskeiti eða eitthvað svona. Jæja. Nú komið að Grím. Og hann fer í barðið sýnist mér. Já. Nei. Já, barðið, þetta náttúrulega orðið ófært þarna, en ég ennþá að bíða eftir að... Já, því miður, áhorfendur góðir, get ég ekki svara hvað að gerast hérna. Guðlaugur Sindri fær hér 190 stig fyrir tilraunina sem að Skúli Kristjánsson var flaggaður út fyrir að gera það sama. Og hér Simbi mættur, bíllinn hjá Skúla, en þetta Ragnar Skúlason, frændans. Já, hann hlýtur að fórna Simba í þetta. Já, það ekki. Já, hlýtur bara að vera. Hann ná ekki bílinn. Ragnar Skúlason. Skilaði honum svo. Ég nákvæmlega. Nei, ég efa það að hann láti vaða í þetta. Ég held að það verði Þór Þormar, hann lætur vaða. Og svo spurning hvað Bjarnþór Elíasson gerir.
Ragnar Skúlason verður kannski aðeins að bæti, ætla hann ekki að festa sig í drullunni. Nei. Þetta nú bara ykkur 50 stig. Fór ekki einu sinni með framhjólunan upp á. Þessir svona ökumenn sem ekki í toppslagnum hérna, allir að játa sig sigraða hérna. Já. Það spurning hvað að gera þarna fyrir aftan. Næstur í braut Bjarni Þór Elíasson. Næstur. Svo það Ólafur Björnsson og svo síðastur í þessa braut Þormar Pálsson. Það svo sem vantar ekki að þetta gengur hraðar fyrir sig svona. Já, vissulega, þegar brautirnar eru ófærar. Það er ekki mikið í því samt. Nei, höfum séð 2 bíla þarna fara upp að 250 stiga hliðinu, enginn hefur farið alla leið, endarhliðið þarna í miðri mynd fyrir ofan okkur. En þetta fyrsta barð, Bjarni Þór ætlar að gera það sama og bara spurning hvort að hann vinni í lottóinu eða ekki. Já. Hann fá rautt flagg. Það ekki eins og sé ykkur afmorkur borðið þarna, hann farið eins langt og vilt. Nei, blessaðast. Fyrir þetta spurning hvort þeir séu komnir upp fyrir hliðið eða ekki, þarna allavega ekki verið að veifa rauðu. Skúli hefur mögulega verið bara komin upp fyrir hliðið, það geti verið það að þess vegna ákveður að veifa á hann. Já. En Bjarni Þór ennþá inn í braut, nú voru gaman að sjá hvort hann farið á 350 fyrir lengt. Ef hann hefur hraðan hérna, þá geti það verið möguleiki. Hérna hann komin í öfu akstursstefnu, en ég held að þeir hafi frítt val hérna niðri. Þeir hafa talað það í brautaskoðun. Stundum það svoleiðis og stundum ekki. En keppendur alltaf meðvitaður það og nú það bara full orka í Olsen. Nei. Komin stór stallur þarna, þannig að Bjarni Þór fer ekki alla leið. Nei. Hann reyndi að ná í alltaf tillög sem í boði var, en... Já, við þyrftir að fara einhvern veginn kannski í akstursstefnuna sem hann með núna. Já. En ég held að Bjarni Þór verið sniður, takk ekkert auka bakka á sig. Þetta einhver 210 fyrir lengd eitthvað svoleiðis. Og stikan uppi tekur hann allavega hann á 40. Spurning hvort hann tók 1 á 40 og 1 á 20. Sjáum þetta aftur heljarna stallur þarna. En ekki það, maður sér alla bílinn í brekkunni, þetta allt bara brúk. Hann alveg í felulitunum hann, sko. Nú, Bjarni Þór Elíasson, þetta 160 stig. Að sjálfsögðu. Þannig að hann að taka fórustuna hérna, taka fórustuna, 420 stig alls. 10 stigum á undan Andra Emil. Og þá var hann í algjöru kjörstöðu. Andri Már núna dottirinn í 3. sætið, en það nú bara 30 stig þarna á milli þeirra. Já. Ólafur Björnsson, hann ætlar að lottóðu líka, hvort hann fái rauðan fána eða ekki. Ólafur Björnsson fá með alvöru bara Formúlu 1 hjálm, hann með litrikan og flottan hjálm. Já, hann örugglega kostar skildingin þessi. Já. Ætli þetta hafi ekki verið þannig að Skúli Kristjáns hafi verið komin upp fyrir hliðið í rauninni, þess vegna hefur verið flaggaður út. Það mín kenning allavega. Já. Nú Guðmundur Elíasson mætti svo ekki í þessa braut. Ólafur ætlar að bakka hérna. Já, átt hann að fara út fyrir... Já, greinilega. Já. Það eitt hlið þarna, en þú mátt fara eins vítt í gegnum það hlið og þú vilt. Já. Ólafur gerir það hér, ætlar hann að reyna við lokabarðið. Og gerir það og fer aftur fyrir sig, eins og þessi bíl hann sér lægin við. Já. En þetta náttúrulega frábæra fréttir núna fyrir Þormar Pálsson sem fyrir síðastur í þessa braut. Ef hann finnur líka sporið þarna upp, ég hugsa að þú fer vinstra megin hérna í þetta, gætur komist þarna upp. Já. Og þá getur Þór bara verið að taka fórustu hér. Já, en hliðið vissulega svolítið nálagt, sko. Já, kannski hleypir þeir ekki. Jú, það alveg möguleiki að blessa þetta. Það ekki eins og sé ykkur afmarkanir í þessu braut. Þú getur bara keyrt. Já, reyndar þú. Aftur fyrir hliðið svo aftur og tekið þá aðra hægri beygju og vinstri beygju. Fara bara yfir hérna barðið sem voru að byrja þá í fyrstu brautinni og fara bara þannig. Já, auðvitað og fara svo bara aftur upp veginn. Já, þetta svona þegar það engar brautatakmarkanir þá opnar það tækifæri fyrir ökumenn að prófa eitthvað nýtt. Já.
Og já, við Sævar, við höfum verið duglegir að kvarta við brautatakmörkunum og svo kvartum við ennþá meira þegar það eru ekki. Þannig að við erum bara ansið duglegir í að kvarta. Já, það er allavega, já, það var reyndar svo það sem við vorum að kvarta yfir var náttúrulega að við skildum ekki, eða vorum ekki svo búin að lesa regluna sjálfur með að eitt dekk út úr afmörkun var 40 og annað dekk 80. Já, sagði svo sem að þó að ég kunna alveg regluna núna að þá er ég samt ekki hrifinn af því að vera með ósýnilegar línur. Nei. En við erum ennþá að finna bara hérna fullkomnu leið í þessari torfæru. Já. Og fáninn með þess að leiði af veltuna og alveg saman. Alvöru fáni. Það er svo leiðis, en þá er bara eitt bíll eftir að fara í þessa braut þar að segja ef að Guðmundur Elíasson fer ekki aftur fyrir og með skilstaðan mun ekki gera það, en við bíðum að sjá Og þá er það Þór Þormar Pálsson og hér, já, með 350 stigum, þá er hann bara kominn með afgerandi forystu. Já. Þór Þormar skoraði í fyrstu brautinu 140 stig. Þannig að, já, 350 myndi gefa honum 490, sem myndi þýða 70 stiga forskot á Bjarni Þór Elíasson. Þetta er allan tækifæri Þórs að komast aftur í hennan toppslag, því að hann var þriðji í fyrri umferð bikarkeppninnar. Þannig að hann er í þessum toppslagum bikarmeistaratitilinn en náttúrulega eftir fyrstu brautina var hann ekki í topp 10. Nei, hann þyrfti þó að koma Bjarni Þór eitthvað neðar til að ná af honum titlinum, sko. En fyrsta mál á dagskrá hjá Þór er bara að komast aftur í toppslaginn. Já. Ég held að við skulum byrja þar áður en förum að kynna úrslitin. Jísus maður. Já, það þarf bara fulla gjöf hérna ef maður ætlar að komast yfir þetta. Ætla sé ekki best bara fyrir hann að bíða þarna og fara í gegnum rafsliðið bara. Það er öngþveiti þarna. Þetta er rosalegt. Já, loka bíl í Ingvarsinnir brautina. Þór Þormar Pálsson. Hann ætlar að sjálfsögða að sleppa við þetta bar sem er orðið ófært. Þetta ætti frekar að vera svona valmöguleiki B. Það er svo spurning hversu neðanlega hann þorir að fara hérna, hvort hann sleppi alveg við refsingu hér. Þóri því ekki alveg, sjá ekki hvort þetta voru mínus 40 eða 20 en dómararnir fá að metast það. En hann er allavega ennþá inn í braut. Nei, hér þarf hann bara að bakka. Dripur á Þór. Það er nú ekki gæð, þá verður hann að fara þetta á 350. Já. Með bakki hér. En fyrst verður hann nú að ná bílnum í gang. Við sáum það á Egilsstöðum í fyrstu braut. Trafst á bílnum og fór aldrei í gang aftur. Jú. Í gang fer hann. En mínus 40 fyrir bakkið hérna og hann er komið mínus 40 á stikur hann uppi. Þannig að þetta er mínus 80. Þannig ef hann er bara að fara að fá okkur rétt 200 fyrir lengt, þá er þetta nú ekki, er hann ekkert að græða það mikið. Nei. Sjáum það þarna, þegar á toppnum eru með í kringum 400 stig. Þór fyrir þessa braut bara með 140. Tekur sveginn hérna í gegnum drullupittin. Jæja. Hvaða leið fer hann? Bara beint í þetta og það endar svona. Þór Þormar á toppnum. Já. Í Ingvarsinnir brautinni. Og þetta verður ná ekki mörg stig. Nei, þetta skilar ekki miklu maður. Þetta verður eitthvað, kannski 200, réttur 200 fyrir lengt. Og 80 í mínus, þannig að þetta verða bara eitthvað 130-40 stig. Já, hann er bara verður áfram það sem að, eða svona, svipuðum slóðum, hann er bara í kringu kannski hvað, 12. sætið eða eitthvað. Já. Heljar hann að velta hjá honum hann? Já. Hann veltaðir Þór við. Það er einmitt Ingvarsinnir sem eru þarna á gröfunni. Að sjálfsögðu. Í Ingvarsinnir brautinni. Við myndum ekki treysta neinum öðrum fyrir þessu. Nei.
En þetta er dýrt ef að Guðmundur Elíasson á óteminni er ekki að mæta hér til leiks. Þá er hann bara með þessu 180 stig sem hann fekk úr fyrstu brautinni. Og að sjálfsögðu er aftur stæðan hérna yfirbyggingin aftan brotin hjá Þór. Eins og venjan er bara. Já, það er bara svona með því fyrsta sem gerist alltaf í keppni hjá honum. Já. En nú er ég nokkuð vissum að við séum að fara að taka okkur hádegisli áður en að loka 4 brautirnar fara fram. Já. En Ingvarsinnir, þeir eru lögrandi léttir á gröfinni. Þetta er Þóri Már í essinu sínu alveg hreint. Já. Hann nú duglegur að keppa í motorsportinu líka. Já. Verið í drifti og rallycrossi og öllum pakkanum. Þeir eru... Já, hann þarf bara að koma inn í pit. Þannig að hann er ekki að koma hann. Nei, þeir eru búin að fjarlæga rásmarkið allavega. Mætir ekki Ingvarsinnir brautina, þannig að það er bara komið hádegisli. Svona er staðan eftir fyrstu 2 brautinar. Bjartþór Elíasson leiðir og er þar með að leiða bikarmóti líka þar sem hann vann fyrstu umferðina. Andri Jamil hoppaði upp í annarsætið hérna og svo er það sæti 11 til 20 hér. En við ætlum að taka okkur örstutta pásu, komum aftur eftir það bil hálftíma með síðustu 4 brautirnar.
Jæja, fyrsti bíl farin af stað í þriðju braut og það Gunnar Gauti Valgeirsson. Gunnar Gauti Valgeirsson á Jókernum. Hann flög upp fyrsta barðið því að þetta mjög krefjandi braut og lokabarðið sennilega brattasta barðið í þessum gryfjum. Já, það mjög líklegt að það sé. Það allavega ekki auðvelt að fara það, hefur ekki verið það. Ég held að það bara verið 2-3 bílar eitthvað sem hafa farið þetta minni mig. Já, það var Ingvar Jónesson gerði þetta eftirminnilega. Þetta frækt barð hér í Stangarhyl. Þetta Torfæruklúbbs brautin. Gunnar Gauti að koma hérna niður. Ég ætla að vona fyrir hans ekki að þetta sé rétt stað. En við erum sennilega lausir við drulluna núna, þannig að... Já, við erum komnir á nýtt svæði hérna í gryfjónum. Þannig að það ekki sama drullan, þetta meira malarefni hérna, en maður sér þó alveg leirinn hérna undir. Og hér svo krefjandi hliðarhalli eða hvað. Hann niðurst til þess að bakka hérna. Já, -40 fyrir bakkið. En vel gert upp fyrir rauðustykuna. Og þá það bara loka barðið. Já, hann reynir allavega. Já. Það vantar ekki. Nei. En gaf kann aðeins og seint í, hann bakkar. Hann ætlaði að velta þarna, sko. -40 fyrir bakkið og endar á toppnum. Gunnar Gauti Valgeirsson byrjar þetta með stæl eftir hádegi. Já. Hendi sér hérna í Torfæruklúbbsbrautina. Já, og smá. Já, og smá eldur, en það nú ekki mikið. Einu. Jæja, Gunnar Gauti kominn á hjólinn. Hann ætlar að halda áfram að brenna bara. Já. Það vantar ekki. En þeir eru konum með eitthvað slökkutæki þarna og ætla að græja þetta. Áðurnir geta fjarlægt hann úr brautinni. Nú voru reykjastefna hvar, ætlum að binda í hann. Já. En það vantaði ekki kjarkinn í Gunnar Gauta Valgeirsson, fyrsta bíl í þriðju braut. Hann ætlar að láta vaða í þetta, það ekkert verið að hika við það sem betur fyrr. Nei. En Jókerinn að koma sér úr braut hérna, þetta eru 2 alvöru stál hérna sem ökuminn þurfa að fara í. Já. Það fyrsta barðið hérna, beint fyrir framan okkur. Og svo þetta lokabarð sem að, ekki margir hafa farið upp. Nei, ég ekkert sem að það muni aukast eitthvað stórkostlega í því í dag. Nei. Við vonum það samt. Þetta Torfæruklúbbsbrautin hér í Vélsmiðju Suðurlands torfærunni.
En svona liggur þriðja brautin eins og við sjáum, þetta smá svona krefjandi hliðarhalli annað 200 stiga hliðið. Já, já. Og svo það upp þetta þriðja, upp 300 stiga hliðið. Já, það ágætis aðkeyrsla og svoleiðis, hann ekki alveg svona innundir sig ennþá, en það nú einhver eftir að moka úr brekkunni þarna og ganga svolítið frá þessu barði, sko. Já, það spurning hvernig það þróast. En það rauninni þarna við, sko, þar sem þeir koma niður og inn í 200 stiga hliðið, sko. Það nú örugglega einhver eftir að taka bara hvítustikuna og keyra inn í hliðið, sko. Já. Í staðinn fyrir að taka bakkið. Já, að taka bakkið, sko. Eða reyna að fara einhvern veginn skáð þarna fram að það geta endað á hliðinni. Já, það nefnilega svolítið hættan, sko. Já. Þannig að, nei, þetta flott braut. Og mjög gott veður hérna á myndinni að sjá. Já, mjög gott veður á myndinni. Jón Örn Ingilefsson á útlaganum. Já, hann þar ætlar að bæta fyrir braut nr. 2. Já, þeir voru ansi margir sem að festust þar á fyrsta barði. Jón Örn kemst upp þetta, en það náttúrulega þetta fyrsta bar geti versnað hérna umtalsvert. Já, já, já. Og sjálfsögðu finna þeir sem að drullu þarna uppi. Já, auðvitað. Jón Örn ætlar að fara svolítið ská hérna fram að. Já. Vel gert. Sko. Tók vissulega hvítustikun á 20, en það allt og sund. Já, já. Og hvað gerir hann svo? Nei. Þetta hægt. Þetta hægt, sko. Þetta fært þarna. Já. En já, býtu Gunnar Gauti, mista hann ekki af þessu liði? Fór hann í gegnum þetta lið á hann? Ég bara hreinlega sá það ekki. Mér ást að fara með eitthvað beint í þetta. Já, reynda þegar þú segir það, þá... Jó, hann lítur að fara í gegnum þetta. Það spurning. Jón Örn Ingileifsson. Já, ég held að hann var að sýna öðrum keppendum að þetta fært. Já, já, já. Það var bara staðið hann þarna þegar hann lenti í barðinu. Já. Það spurning hvað hefði gerst þá. Það var hann næstur í brautina Kolbeinn Þór Finnsson á refnum. Hann býtum við, hvað gerði hann í síðustu braut? Jú, hann lét vaða. Já, hann velti, sem tók sína fyrstu veltu á torfæruferlinum. Já, hann og ótrúlegt satt að það var að aukast í rigninguna. Já. En svona, ef einhver vill vita það, þá regnir ekki hérna hjá okkur. Ég var meira svo úti að tuga það. Já, nú, já. Refurinn kominn að stað, hérna þarf hraða í fyrsta barðið. Já, refurinn með smá reykjarmerki. Já. Pínu tæpur á hraðanum hann upp á þetta, en allt í lagi. Jón Örn skoraði 190 stig úr þessari braut, Gunnar Gauti 150. Já, já. Svo geti þetta orðið krefjandi hérna fyrir nýliðan. En hann ætlar að reyna þetta samt. Sleppa bakinu. Vel gert. Sveimir þá að þetta var ekki refsilaust. Ég held það bara. Refurinn náttúrulega með mjög lágan þyngdarpunkt og Kolbeinn alveg smeykur. Já, loka barð. Já. Ég held að leiðin sem að Jón Örn sýndi okkur áðan sé svo rétta að fara svona ská í þetta. Já. Alltaf að beinta á þetta ekki alveg málið, en... Nei. Þetta fyrsta barð ennþá ekki neginn vandræði fyrir ökumenn. En já, hann farin að reykja svolítið bláa á inngjöf. Það kannski ekkert endilega frábæra fréttir. Nei. Klára daginn. Það allir veturinn framöndan til að laga þetta. Já, nákvæmlega. Hægt að fara að kaupa nýja mótora á SMS. Já, það hlýtur að vera.
En þá næstur Já, braut, Magnús Finnbjörnsson á, Jón Gísli Benónisson á Móra. Á Móra. Nú hans tími kominn. Já. Hann flýgur, og fer bjarga sér frábærlega og festi svo á kviðinn. Hendi sér á kviðinn. Æ. En þannig allavega tilþrifavélum dagsins komin, held ég. Já, þeir eru svona... Og þó Andri Jamil í annari brautinni var nú helvíti flottur líka. Já, það var ekkert að því, sko. En þetta var svona... Fór allt í klúður, reddaði og hendi svo aftur í klúður. Já. Það var geggjað. Æ. Það eins gott að sé einhver grafaðan uppi til að fjarlægja Móra. Já. En Jón Gísli, var nú bara með 120 stig fyrir þessa braut og nú ekki að fara að bæta neitt svakalega miklu við hér. Nei. Það bæti sennilega við öðrum 120 en með aðra það ekkert frábært. Sjáum að Kolbeinn skorar 210 stig hérna, núna 100 stigum eftir Jón Erni. Þannig að... En það greinilegt þarna, fyrsta barðið það svolítið háð fjöðrunarkerfinu, hvernig... Já, svona, hvað maður að segja, hraðanum og fjöðrunarkerfinu, hvernig menn hitta á þetta. Já, ég held líka að Jón Gísli hafi gefið það eins og seint inn þarna. Já, svona... Já, samt. Því hann kominn með 90 gráður þarna. Já. Svo hann ennþá bara hálfur ringlegar eftir þetta og átt að sig í gáði hann að fara alltaf hægt þarna. Straujaði út úr veldinni, upp á hrygg. Já, þetta það ekki margir sem að lendi þessu. En þetta voru glæsileg tilþrif. Já. En þeir eru ekki lengi að því að leysa Móra á kviðnum þarna. Nei. Þetta er ekki svona þessi sama stikubraut og aðrar, þannig að, en talandi tilþrif, þetta er Árni í fyrstu brautinni. Hann fór fyrstur þar og svo var Andri Jamil sem kom þarna á eftir og það voru væntanlega tilþrif helgarinnar. Já, þá er það Magnús Finnbjörnsson. Já. Jú. Hver þarna Jón Reynir? Já, Jón, Magnús Finnbjörnsson á að vera næstur. Jú, hann á að vera næstur. Hann bara kemst ekkert að Hann skal hérna. vera fyrstur. Eða næstur, segi ég. En það virðist ekki vera að móka neitt sérstaklega mikið undan þessum fyrsta barði. Þetta ætti ekki að vera svo erfitt. Jú, vorum alveg vissir að það verið snúið alveg sama hvað við fullirðum hérna. Það endar alltaf þver öfugt. En þá Green Thunder kominn af stað. Magnús Finnbjörnsson. Og þetta nú að verða erfiðara samt. Já, þetta alveg verkefni, sko. Þetta gæti orðið vandræði fyrir þá sem eru í seinni hlutanum hérna í þessari braut. Síðastur í toppslagnum bæði Andri Jamil og Þór Þormar. Þeir fara mjög aftalega í þessa braut. Sjáum hvernig það verður fyrir þá. Og Magnús, hann ætlar að fara svona skáð hérna niður. Það þarf að hafa hraðan og þarf að koma á gjöf hérna niður, annars ferða á hliðina. Fór ekki alveg nógu mikið á ská. Nei, það er svona... Tekur ekki sénsinn á að narta í stikkuna þarna og tekur bakkið á -40. Og hefði átt að bakka miklu lengra þarna því að nú munum taka stikkuna á -40 líka. Já. Það er engar reglur með lengt bakka, þú mátt bara ekki bakka að næsta hliði og það var aldrei að fara að gerast þarna. Þannig að, byrjindamistök hjá Magnúsi Finnbjörnsson þarna. Loka barðið. Þarna var það miklu meira hraða. Við sáum hvernig fjöðrunin vann leið og afturóksellin fór á barðið og þá réttist úr bílnum. En þarna vantar miklu meira hraða til að stökkva upp á bakkan. Þannig að þetta verði ekki mörg stig fyrir Magnús hér. Sennilega einhver 150-60. Sjáum að Jón Gísli skoraði 130 fyrir sína tilraun. Komst þarna upp 100 stiga hlið en ekki mikið lengra. Ég var að fá það fréttir úr pitnum að Jónas Karl á ruddanum. Hann verður ekki meira með í dag. Dottinn úr leik. Hann dottinn úr leik? Já, svekkjandi, bara eftir 2 brautir. Já. En þá er Guðmundur Elíasson næstur.
við ætla vitum svo sem ekki betur en að hann sé að koma. Já, hann misti af annarri brautinni, var í einhverju sjálfskiptingavesinni. Já, það allavega er það sem við höldum. Já, það er það sem við ætlum að fullyrða hérna. Hann var að snuða hann svakalega. Já. En við sjáum nú ekki glitta, jújú, hann er ekki inn í mynd. Nei, þetta er Andri. Er Guðmundur Elíasson bara dottur leik hérna? Já, hérna já, Andri Már, hann er í toppslagnum eins og við sjáum á stöðinni. Nei, vá, tæpur maður. Tæpara mátti það ekki vera. Bölvaðir turbóbílarnir, það heyrist ekkert í þeim. Hefum bara í hagaganginni þeim sem eru nær okkur. En hér er Andri að lenda í bullandi vesinni. Já, hann er komin í... Sérðu þarna drulluna, það er bara ekkert grip, hann er komin í tómturugl hérna, hann hefði átt að bakka hann uppi. Hann mun allan að 100% þurfa að bakka hérna niðri. Já, það er alveg bara spurning að koma sér í gegn þetta hlið og fara svo að vinna í bakkmálum. Leist þetta ágætlega þarna. Já, svona. En það voru að koma þér upp fyrir. Já, aftur hefði nú alveg getað bakka lengra, en gerði þetta vel. Andri Már Sveinsson á kúrekanum, ætlar hann að gera andlugu að þessu loka barði. Var í 3. sæti. Og tekur stökkið en eilendir niðri. Var komin í hlutlausan, var sennilega að byrja að reyna að fara í bakkið. Og endar á toppnum Andri Már. Já, ég sagði áðan þegar Jónört fór í þetta væri mögulega fært, ég veit ekki með núna. Nei, þetta er svona, það er aðeins að draga úr því hérna. En Andri fór vissulega svolítið meira í miðjuna, Jónört fór miklu meira hægra megin og svona meira að ská í þetta. Þvílík tilþrift frá Andra Má. Hann ætlaði allavega ekki að keyra frá þess að hann svo prófa það. Nei. Já, þetta er alveg svaka frákast þarna niðri strax. Þetta flýgur þarna alveg einhverja 2-3 metrar upp í loftið. Og fer svo ég að rétta stýrið þarna í miðri veldu. En flott tilraun. Heldur betur. Já. Þetta er Torfæruklúbbs brautin. Hvetjum alla sem að sitja heima á sófanum að fylgjast með að skrá ykkur í Torfæruklubbinn. Bara til að styrkja klubbinn, þar að segja ef þið ekki að styrkja hann með því að mæta á svæðið og horfa, þá er að gera að styrkja klubbinn með því að skrá sig í hann og þar með sína stuðning þar sem að klubburinn er svo sannarlega að bjóða upp á þessa útsendingu fríkeppis. Já, bara torfæruklubburinn.is og skrá sig, það kostar ekki nema 3.000. Já. Nema þú tækir silfurbánsan eða gullsbánsan. Það er svoleiðis, já. Það er svoleiðis. Þannig að það er þið með endilega að velja það sem þið viljið þarna þegar kletturinn er komin í brautina. Baldvin Páll. Já, og hann ætlar að sanna það fyrir okkur að þetta fyrsta barði er ekkert svo auðvelt eftir allt saman. Nei. Þarna þarf alveg hraða og kletturinn hafði hann ekki, ætlar Baldvin að reyna aftur í þetta. Af hverju ekki? Af hverju ekki? Hann er nýliði. Já. Keyra bara því meira. Hann má bakka alveg að rásliðinu ef hann vildi. Svo bara fullt rör, já, haltu fast í stýrið bara. Fyrir svolítið hægra meginn í þetta og það er frákastið bara meira. Þetta gæti orðið vandamál fyrir þá sem koma hér á eftir. Baldvin Páll allavega sanna það að þetta fyrst á og hann braut driftskafta framann. Já, að gera. Hversu mikil er drullan hér, kemst hann þetta á afturdrifinu? Já. Sprungið og afturdrif og þetta. Það minnir bara torfærun árið 99. Já. Þetta er, móka sér niður, alveg. Það var hann að hjakka núna. Svona lúmskur. Svo bara keyra út úr þessu. Nei. Já, hann bakkaði nú aftur, hann má halda áfram að reyna. Já, það er allir hættir að refsa þeir hérna, sko. Já. Sjáum það, Andri Már með 590 er ennþá með 50 stiga fórskot þarna, er að auka fórskoti á Jón Örn. En þeir eru svo eftir að fara þarna Bjarn Þór og Andri Jamil. Af hverju er Guðmundur Elíasson allt í einu komið 350 stig hjá okkur? Það er ekki rétt. Hann fór ekki í braut númer 2. Kletturinn er alltaf að fara á skotbómulitranum í burtu, þannig að þá er þetta að fara að koma á Jón Reynir Andrésson næstur.
á Þundur. Jón Reynir Andrésson hérna hafði getað bakkað sko alveg að ránsliðinu. Já, hafði 50 metra til að bakka sko. Æjæjæjæjæj. Virkilega klaufalegt að Jón Reynir hérna. Og eins og við segjum, hann á að vita betur. Já. Hann á líka að vita að núna hans tilraun lokið hann stýrislaus. Já. Það ekkert vökvastýri. Já. Það gæti verið pínubrekka í þessu. Já, við höfum nú margótt séð það er vonlaust að keyra þessi bíla ekki með vökvastýri. Það ekki hægt. En sjáum hver næstur í braut. Ingvar Jóhannesson. Hann þarf á öllum þeim stigum að halda sem hann þarf. Já, hann nú búinn að fara upp og loka barðið þarna. Þannig að það eins gott að hann standi við það aftur. Já, hann þarf nú að byrja að bara komast upp fyrsta barðið. Já, reyndar. Það virðist vera þrautin þyngri. Það kemur sér að nóg á skotbómulisturum hana. Þetta reiminn. Já. Sjáum það hana. Gömul skóreim hérna. Já, þetta ekki mjög verkleg reim í verklegu tæki. Sjáum við þetta aftur. Þarna það geta bakka miklu lengra. Já. Svo það væntanlega í högginu þarna. Við sjáum þarna ennþá eitthvað smá stýri. En hann væntanlega að spýta af sér reiminu þarna í spólinu. Hakkaði hana niður alveg. Ingvar Jóhannesson með 340 stig. Já, bara 200 stig hérna og hann búinn að jafna Jón Örn. Og hann þarf svo sannarlega á því að halda, þyrfti helst meira. Já, þið var náttúrulega alveg að klína sér inn í þessa baráttu, þá þarf hann eiginlega bara að klára þessa braut. Já, ég minna hann þarna, já, hvað hann kominn núna? 70 stigum á eftir Ingvari. Nei, Ingvar orðinn 80 stigum eftir Bjarnþóri. Eftir Bjarnþóri, já. Hann þarf að fara að vinna upp þetta bil. Já. Því að Bjarnþór náttúrulega vann fyrir umferðina, þannig að svo lengi sem Bjarnþór heldur bara Ingvari fyrir aftan sig, en þá náttúrulega Andri kominn í slaginn líka. Andri var 4. í fyrstu umferðinni og ef Þór Þormar heldur áfram að vinna sig upp listan, þá náttúrulega geti hann verið í samtalinu líka. Þetta eru þessi 4 nöfn hérna. Þá reis hann af stað. Já. Ingvar Jóhannesson, Víking, það ekki? Víkingurinn mér heyrist, hann ætlaði að vera að koma sér í stellingar. Þetta verður áhugavert. Fyrsta barið búið að moka undan því. Vantar ekki hraðan hjá Ingvari og upp á fer hann. Þetta var samt ekkert auðvelt sko. Og sérðu hvað Ingvar sniður, tekur stóran sveig hérna, ætlar ekki að gera sömu mistök og Andri gera, að koma sér ykkur óþarfa vandræði þarna þegar það alveg frjálst val. Og það spurning hvernig hann hittir inn í þetta. Já. Refsi laust, takk fyrir. Þetta ekki lengi gert. Sennilega ástæði fyrir hann sé náð Íslandsmeistaratitlinu. Já. Hans barð, Ingvar sparð hérna og spólar upp á. Tæpur var það, hann fór allavega herra en aðrir. Flott tilraun sko. Það spurning hvað dómarinn gefa honum, hann ætlar hann að reyna þetta aftur nokkuð. Ég var hann myndi nú ekki mæla með því ef ég var í eiran á honum. Hann langar það samt mikið greinlega. Þetta er hans barð. Jú. 40 mínus fyrir bakkið. Og upp á! Hittir ekki enda hlið eða hvað, náði hann að narti í stikkuna. Ég bara hreinlega sá það ekki, en hann allavega að sanna það fyrir öllum öðrum að þetta fært. Hann ætlaði upp og upp fór hann. Já, hérna hér. Já. Ingvar Jóhannesson nú býði spenntur eftir úrskurði dómara. Var þetta 350 stig?
fyrir lengdina sjálfsögðu, hann já. safnaði hann náttúrulega bakka þarna og tók niður stikurnar í endan, en þvílík tilþrif. Ég sagði að þetta yrði ekki góð hugmynd, en Ingvar, hann veit allt hvað bestu hugmyndirnar eru. Hann alltaf með það á hreinu, hann tekur rauðu þarna. Jú. Jú, ég held að þetta sleppi. Hann tók rauðu. En vissulega tekur hann báðar í neðra hliðinu og rauðu í endahliði, þannig að þetta verða alveg talsverta refsingu. Já. Og 40 fyrir bakkið. Þannig að þetta verða væntanlega bara svipað og hann hafði skorað. Hann fær þarna það bil 100 í mínus sem hann fær aukalega fyrir að fara ekki 250 heldur 350. Já. Nú býð ég bara spenntur. En hann allavega að henda sig inn í toppáráttuna með þessu. Hann hlýtur að fá 200 og hann fær 200 og eitthvað. Þetta er æsi spennandi. Já, dómararnir eru náttúrulega ennþá að meta þetta. Hann snerti svo mikið að stikum að henni. 230 stig fær hann sem besta skor í þessari braut og núna er búið að setja pressun á aðra. Auðvitað fer Ingvar upp sitt barð. Já, hann átt að bara gera svoleiðis. Það er merkt honum. Þá er það Guðlaugur Sindri og Olsen. Ingvar Jóhannesson ennþá ekki komin á undan Andra Má, hins vegar er 20 stigum þar á eftir. Já. Og núna sjáum við það að nöfnin sem eru... 10 sætið eða eitthvað. Já. Nöfnin sem eru highlightuð hér í stöðutöflunni, það eru þessi 4 nöfn sem eru að berast bikarmeistaratitilinn. Ekki þeir sem eru búin með brautin eins og við höfum það venjulega. Þannig að við getum fylgst með slagnum þarna á milli. Þetta eru þeir sem eiga raunhafa möguleika. Þeir eru þarna, Ingimar Björnsson, Guðmundur Elíasson náttúrulega dottinn út í dag. Og Guðlaugur Sindri Helgason sem eiga eitthvað svona starffræðilega möguleika. Ingimar náttúrulega klúðraði fyrstu 2 brautunum. Þannig að mögulega Guðlaugur Sindri þyrfti að því að halda að vinna og allir þessir 4 þarna þyrfti að lenda í basli. Já. En Guðlaugur Sindri þarfti þá að byrja á því að fara alla leið hér. Já, það þarf víst að klára alla brautirnar líka. Hann lagði línurnar í annari brautinni, hvað gerir hann hérna? Skipting. Eða sett hann sjálfur í bakki? Ég fann enn skiptingin hjá honum. Þeir eru búin að vera duglegir að fara með skiptingar í Olsen bílunum, sérstaklega Guðlaugur Sindri, nei. Var þetta bara ökumannsmistök? Rakst hann í gírskiptin bara? Í stóri var það? Nema að sé að fara að pína annan gírinn núna. Já, það er spurning. Þetta er yfirleitt 2 þrepa skiptingar og keyrir alltaf í fyrsta þrepi. Ekki talið æskilegt að keyra í öðru þrepi. Nei. En þetta er ekki svona keppnisskipting, svona power glide eða monster glide. Það er spurning hvort hann finni eitthvað bakkir núna, eða er hann fastur í öðru þrepinu. Við erum að fara að komast að því. Skiptingin hlýtur bara að vera... Það er eitthvað að svíkja hann. Hann ætlar að taka sveiginn. Hann ætlar að taka sveiginn. Alveg risastóran sveig. Og þarna er greinilega þá búið að segja að það er frjálst val þarna niðri. Já, hann getur fara að ná sér kaffi og... Þetta er virkilega vel gert hjá Guðlaugi og hann er bara að vinna með þetta. Já, hann er að nýta sér það sem keppnishaldar að segja honum. Já, hlýtur að vera í... Hann hlýtur að vera í öðrum gír, sko. Já. En hann hitt ekki á hliðið niðri. Hann fór vinstra megin við rauðstíkuna. Hann verið út úr braut þarna. Aha. Já. Það er rauðstíkja hægra megin, hvít vinstra. Við getum séð endursýningu að þessu. Guðlaugur Sindri fór vinstra megin við hliðið hérna beint fyrir framan okkur. Hvítastikkan á að vera vinstra megin við bílinn, ekki hægra megin. Þetta byrja örlítið fyrir þarna, en við sýndist að þarna á byrjunum á þessari endursýningu, ef við förum aftur í endursýninguna. Hann hafði farið þarna vinstra megin í rjómablíðunni sem er í stangarhill þessar myndir. Já. Það besta sem var í búið í dag af veðrinu. Já. En sniðugt að Guðlega að nýta sér þarna, sjáum þetta hérna. Nei, hann hitt á það. Já. Ég er bara rugl í ykkur. Já. Þetta var gott grín hérna. Já. Ég er bara að halda ykkur á tónum. Já. Ég fór á snari efast þetta, ég hefur að horfa eitthvað allt annað. Já, nákvæmlega. Hann vissulega þegar hann bakkaði niður, hitt hann ekki á það. Já. Það var einhver stað sem hann hitt ekki á þetta. Já. Jón Arnar Jónsson næstur á Mad Max. Já, nú er hans tími kominn. Já, er það ekki bara? Jú. Fyrsta alvöru verkefnið, alveg svo hitt hafi ekki verið neitt. En hann svo sem fór hann ekki langt í. Hann komst í drullubollinni í fyrstu braut og
og svo náttúrulega fekk hann hennar vonlausa vegg í annarri braut. Það er Já. rosa gott að vera nýi gæðir hérna núna. Þetta er ekki hvetjandi. Og fær svo að byrja hérna á barðinu í 3. braut. Já. Þetta er alveg geggjað. Þetta er bara svona, þú voru bara aðlagast þessu. Já, Jón Arnar búinn að sjá aðra fara upp þetta bar núna Já, sem fór á undan honum, þannig að hann bara- veit alveg að þetta er fært. Það er bara að snáa þetta upp. Nú, já, ekki er hann ragur allavega drengurinn. Nei. Og er hann að festa sig þarna eða hvað? Tók alveg stökkið, verður að passa bakki ekki oflant, þá bakkar hann niður aftur. Já. Svona fyrst hann er komin upp. Hún har röðrað þetta svo áfram. Hann er algjörlega kviðsettur þarna. Já, sýnist það. Eftir flott tilþrif, það Já. er öllum tilþrifum er refsæði þessu fyrsta barði með Já. að festast á kviðinu strax Já. eftir það. Þetta er, svona er þetta nú ósanngjarnt. Já, Þannig að Nei, það er hann þarf að kippa í Mad Max. Já. En séðan það Guðlaugur Sindri að skora 200 stig, hann er að fá næst hæsta skor í þessari braut með því að fara þetta náttúrulega allt refsilaust og svo fer hann bara Já, þarna já. upp að 200 stiga hliðinu í rauninni. Já, já. Það er spurning hvort hann sé með eina skiptingunni í viðbót með sér. Já, þetta er búið að ekki vera gott tímabil fyrir Guðlaug Sindra í Nei. þessum sjálfskiptingabasli. Nei. Já, hefði ekki átt að Ég hugsa það, ef hann hefði bara haldið strax haldið bara áfram. momentinu. Það er mjög þægilegt að sitja hérna Já, já. og segja honum það. Já, sita þur hérna, tökum það fram. Það hérna. En við séum það að Bjarnþór Elíasson, hann með 420 stig, hann þarf hvað, bara 170 stig til að jafna Andra Má. Já, já. Guðlaugur Sindri komin upp fyrir Ingvar, þetta er að lofa góðu fyrir Bjarnþór hérna. Ef að Bjarnþór skora bara sömu 200 stigum í liðsfélaginn, þá er hann í mjög góðum málum. Já, já. En Ingvar búinn að sanna að það er hægt að fara þetta á 350 fyrir lengt. Þannig að það eru alveg nokkrir þarna sem að vilja apa það eftir. Ætli Þór Þormar sem ég gefstur í þeim Jú, hann er flokki. örugglega mjög ofalega í þeim dálki. Því að ég meina Þór Þormar farin þetta á bara 300 mínus 50. Þá er hann komið 610 og komin upp fyrir þá alla. Já, já, já. Og það er búið að sína honum að þetta sé fært. Og þá er það nú yfirleitt þannig með Þór að Hann hann er nú... er til í að reyna það. Já, hann er ekki ragur. Nei. Það er bara að setja stikun á sinn stað. Móka, móka, móka. Þá er, hvað, Skúli Kristjánsson á Mjallhvít. Já, Mjallhvít er næst. Já, já, já. Og hér er Skúli mættur í braut. Hann lætur nú vaða, sko. Já, hann hefur verið að sanna það fyrir okkur að það er smá munur á þessum bílum. Aðeins. Enda er hann ekkert í toppslagnum hérna, situr í 17. seti eins og staðan er núna. Ætlar hægra megin í þetta og Mjallhvítinn fer ekki upp. Aftur, ég hugsa að Simbi hefði farið þarna upp í höndunum á Skúla. Já, ég er nokkuð viss um það. En reynar hann ekki bara aftur. Hann er allan að þrýfa drulluna á glerinu. Já. Þetta er 100 stiga hlið, hann verður að fara aftur. Nei, hann er að gefast upp á þessu. Skúli Kristjánsson, þetta er hans 90 stig eða svo. Já. Æjæjæjæjæj. Já, Mjallhvítinn Já, ekki ég alveg að standa sig eins og Simbi. Nei, ég held að hann væri svona, ég var alveg viss að myndi taka á refsunum alveg duglega í dag, sko. Já. Ég ætla hann að reyna þetta aftur, hann var nú Já. ekki svo langt frá því í fyrstu Nei. tilraun. En þetta er það sem við erum að tala um að ég vissulega skiptir máli að vera góður ökumaður, þú þarft að vera með góðan bíl undir þér. Já, það er svoleiðis, sko. Og Skúli er að sanna það fyrir okkur hérna og hérna er annar frábær bíl í höndunum á Grími Helgusinni. En hann gefur í svakalega seint, en kemst upp með þetta. Já. Virkilega vel gert hjá Grími. Þetta, Það var ekkit skortur á aflið þarna. nei, svakalegt orkubú í Brjálu 2. Já. Og svo ætlar hann að dúlla sér hann uppi, við sjáum bara drullu skvetturnar eftir hann þarna og þarna loksins byrtist lág í bílinn. Já.
ætlar hann að reyna þetta refsilaust eins og aðrir. Hann getur náttúrulega tekið hennar stóra sveig þarna. Nei, tekur þetta á -40 og veltur. Já, taka þennan stóra sveig. Það er líka alveg möguleiki. Það er aðferðin, sko. Grímur Helgason kominn á toppinn á Brjálu 2 hérna í Torfæruklúbbsbrautinni. Þetta var alveg alls ekki planið hjá honum sennilega. Nei. Sjáðu hvað þetta beygir mikið. Já, þannig er henni fullri beygju og þetta er eins og við höfum oft talað Þetta eru bara nánast 45 gráðurnar. Þetta er bara eins og liftari, sko. Bara 90 gráðurnar eiginlega. Já. Já, hann beygir meir en 45 gráður, við vorum ekki að tala um það. Hann beygir eitthvað 60 gráður. 60 og eitthvað minni mig að við heyrt ykkur tíma. Já. Það er spurning, þeir eru nú að skoða hvort það sé eitthvað brotið þarna hjá honum í framhásöngu því að hann lendir. Já, það er náttúrulega aldrei gott þegar þetta beygir svona mikið að velta þessu í beygju. Í fullri beygju. Í fullri beygju. Við sjáum þegar hann lendir hérna niðri, það er eins og öxullin brotnirun, allan að fer átakið af, hann er í gjöf hérna smá. Já. Spurning hvort að þessi öxullin að brotna þarna. Hann er örugglega ekkert mikið betri eftir þetta. Nei, við bíðum að sjáum. Öll þyngdin á bílnum liggur á öxlinum í fullri beygju. Þetta er alveg, það er ekki margir öxlar sem lifa það af. Nei, en þetta er vissulega mjög sterkur búnaður hann í Brjálu 2. Já. Það þarf skotbómiliftaran til að setja hann á hjólinn. Kemur Sani inn, maður. Getur smáfínn. Já. Glænýr. Já, Grímur ennþá inn í bílum, já. Já, þeir bara leifum honum að dúsa þar. Já. En það er nú ökumaðurinn yfirleitt sem ræður því. Já. Hvort hann vilji hinkra þar eða príla út. Já. Grímur nú elsti keppandinn í dag, þannig að hann hefur nú bara gaman að því að sitja það inni. Var hann ekki einhvern tímann eitthvað við köfun og eitthvað, þannig að... Jú. Þetta getur alltaf verið vandamál. Það er svona leis. Hérna er þessi svakalegu tilþrif hjá Andra Jamil. Þurftum við að sjá þetta bara aftur. Þetta er úr annarri brautin áðan. Aftur. Já, ég myndi segja ef ég var að velja tilþrifavelun er þetta að vinna núna. Þetta er vel ofalega þar. Jæja, Grímur kominn á hjólinn. Já. Og ennþá inn í bíl. Hann náttúrulega bara alls ekki út úr honum. Nei. Og hér sjáum við svo frekar endursýningar úr annarri brautinni, úr drullusvaðinu þar. Þetta var Guðlaugur Sindri að reyna við lokabarðið. Þegar hann var búinn að klæða sig í brekkuna. Já, það var algjörlega komin í drullugallan. Þá er Brjála að koma sér úr braut hér. Þetta gengur nú ágætlega. Og hér er það Kolbeinn Finnsson. Hann velti í annarri brautinni sömuleiðis. Eins og margir aðrir, svo komist þér að því að þetta barð var nánast bara ókleift og þá byrjaði dramað. Þá byrjaði dramað í brautinni, maður. Ökumenn byrjaði að fara fram hjá þessu bara. Já. Kletturinn, hann fór aftur fyrir sig hérna líka. Já. Þetta er eins og við segjum úr annarri brautinni. Þeir enda í þessari huggulegu drullu þarna. Já, það er alveg verulega skemmtilegt. Nú verður gaman að sjá hvað Bjarn Þór og Andri Jamil gera hér og sömuleiðis Þór Þormar. Þór er ekki búinn að fara í brautunni. Þetta er rangar upplýsingar sem við erum með hér. Já. Ragnar Skúlason er næstur á Simba og hann er bara farinn af stað. Við horfum bara á því gegnum skotbómulistana, það er ekkert mál. Já, og fer hann aftur fyrir sig. Nei,
Upp á fer hann. Auðvitað. Gamli var náttúrulega að sýna Skúla hvernig hann var að gera þetta. Já. Simbi kominn í braut. Og þarna mögulega bara munurinn á bílnum. Mjallkvít fór allavega ekki þarna upp, en Ragnar Skúlason á Simba fór þarna upp. En hvar Ragnar Skúlason? Svo náttúrulega spurning hvort að hann sé villtur einhvers staðar núna. Já, hann lætur allavega ekki sjá sig. Nei, hann ætlar að koma, hann ætlar að vera með eitthvað svona innkomu eða eitthvað. Þetta nú við, þarna eitthvað starfsfólk komið, býtur fór hann á hliðin, ekki segja mér hann að vera reynt að snúa honum á puntinum og farið á hliðina að uppi. Er hann fastur í drullu? Liggi þar á bakinu bara. Við sáum þetta náttúrulega ekki að gæti verið að hann hafa oltið upp á kantinu, við sáum þetta ekki fyrir skopumiliftaranum. Finnst velveringar á því, það var nú lítið sem við gætum gert í því. Já. En jú, ég held að Simbi sé bara á toppnum hann. Og við sem vorum að hrósunum fyrir að sína Skúla hvernig þetta gerði þetta. Já, hann fór allan lengra en Skúli, hann vallt í gegnum 100 stiga liðið. Já. Og ég getur nú ekki annað en dáðst að þessu fólki að standa þarna og alltaf hægt að halda á þessu litla flaggi, sko. Og þetta er einmitt vinna sem þarf að vinna til að svona keppnir farið fram, sko. Já, þetta eru hetjurnar. Það er svoleiðis. Við vendutökum hvetjum allan til að skrá sig í Torfæruklúbbinn ef þau eru heim í stofu að njóta þess að horfa á allt fríkeppis að gera að styrkja þessar hetjur. Svona fyrsta veðri býður ekki upp á það að mæta á svæðið. Nei. Það er allavega svona huggulegra að vera bara heim í stofu. Það er notalegt, sko. En Simbi... Það er greinlega heilmikið verkefni að koma honum þarna á réttan kjöl. Já, þetta voru bara 80 stig, það er spurning hvort hann hafi þá snert stikuna. Jú, hann snerti stikuna þarna í hamagangnum. Jú. En ætli þetta hafi ekki verið 100 mínus 20 eða eitthvað svo leiðis, eða 120 mínus 40. Jæja, sko. Það er búið að pikka upp Ragnar Skúlason. Þetta er innkoman sem hann ætlaði að vera með. Já, þetta er innkoman. En þetta fyrsta barð, það er ekkert hlaupið að því að fara þarna upp. Nei. Þetta verður vandræði fyrir þá sem á eftir koma og næstur er náttúrulega Bjartur Elíasson í þessa braut. Hérna sjáum við svona smá af þessu, skopbómiliftarinn var svolítið að trufla okkur. Og hann er sem sagt, hann veltur, ég býtu hann er samt, maður það sé sklitt í fána, hann er kominn. Hann er að keyra þetta frá eitthvað. Það er þá bara einhver ósléttur hann sem hann, nefnir hann, já hann hefur það fest á kviðnum á ósléttur. Já, gæti að fara á kviðin. Já, frekar hann oltið. Það er svoleiðis. En Bjartur Elíasson næstur braut sjáum hann er þannig í 7. sæti en var í 1. sæti. Þarf ekki mörg stig, þarf 170 stig. Það er nú greinlega eitthvað að þessu, að Simba, fyrst að skotbómulittarinn er að hóa hann upp á það. Já, það er, kannski var hann það bara ekkert fastur á kvinnum og hann bara fór ekki í gang. Kannski er hann bara bílaður. Það er bara svona leiðis. Okkur datt það bara aldrei í hug. Nei, það var bara eitthvað, var ekki valmöguleiki. En hvað, það er nú all dekk undir þessu og svona. Það er spurning, það fór náttúrulega skipting í þessum bíl á hellu og svo svona síðastliðin ár hefur reiminn fyrir keflablásarinn oft verið vesen. Já, það er en hann keyrir þó yfirleitt þó að sé ekki reim. Já, hann vinnur samt bara eins og jarðarstjappa þegar reiminn fer, sko. En þessi skipting sem fór á hellu, hún var búin að vera í bílum hvað í 5 ár eða 6 ár. Þannig að hún svo sem mátti kannski fara en ekki þá. Já, hún valdi bara slæman tíma. Og bara mjög slæmi tími. Já, og af stað með Bjartur. Já, þetta er mikilvægt. Hann verður nú að komast upp fyrsta barði hérna og gerir það. Bara beint upp. Lék sér að því, sko.
Jæja. Hann kann greinilega vel við sig hérna í stangarhylnum. En þetta ekki sniðugt. -40 og -20. Mögulega -40 hann niður líka. Já. Þetta óþarfi, hann sá liðsfélagann taka bara stóra sveginn þarna. Það var leyfilegt. Bjarni Þór. Nei. Stórt tökk á framhásinguna þarna. Já. Komin í hlutlausan bara. Ok, finnur gír. En þetta var ekki ferð til fjár. Nei. Bjarni Þór Elíasson mögulega að missa fyrsta sætinu. Þarna sem að voru svona ólíkt honum. Já, og bara óþarfi í rauninni. Já. Hann hefði getað að fara beint þarna niður og tekið sveginn. Já. En það þarf að finna rétta sporið ef maður ætlaði þarna upp og það greinilega bara Ingvar Jóhannesson sem getur það. Já. Hann svo einu sem ratar þennan veg. Mikið þetta fínt. Já, við erum með flottustu gluggaþvottamenn landsins. Já, það svoleiðis. Gluggaþvottamennir, þeir klikka seint. Já. En Bjarni Þór Elíasson, við bíðum eftir stigum á hann. Já. Næstur það Ólafur Björnsson á bjaknum. Og rétt í komið því á framfæri að hann keppti fyrst 2012 á bílum hans Hauks. Já, Þorvalds. sem að hét þá Jókerinn. Hét Jókerinn þá. Heitir núna Sápan. Já. Sem að við sjáum allt og lítið í keppni. Já. En það er svona, er það ekki svona Mach 1 af pjaknum í rauninni? Þetta er mjög svipuð uppskrift. Jú, það er Ólafur Björns var einmitt svona pínu yfir hönnuður af því. Já. Þannig að þetta eru svona þessir nýju bílar en samt með grind í rauninni. Já, hann með grind. Já, báður með grind. Báður með grind, profílgrind. Ekki notuð jeppagrind en sem sagt ekki bara rör. Nei. Þannig að nú Bjarni Þór Elíasson, ég er spenntur eftir stigum að hann. Ætli það verði ekki eitthvað svona, já hann fær 160, hann er að missa fyrsta setið. Já. Hann er þarna orðinn jafn liðsfélaganum, Guðlaugur Sindra. Já. Sjáum það hérna, Olsen, jafnir í öðru sætinu. Ingvar 10 stigum þar á eftir, sjáuði slægin hann 20 stig milli fyrsta og fjórða sætis. Já. Og þannig eru 3 nöfn sem að berjast bikarmeistaratitilinn. Já, ósér að 50 stigin í Jónurd, sko. Já. Þannig að þetta er alveg geggjað og náttúrulega Andri Jamil á eftir að fara í þessa braut, sjáum hvað hann gerir. En byrjum á Ólafi. Svo er það Þór Þormar á eftir honum. Þór náttúrulega á líka möguleika á bikarmeistaratitillinum. Ólafur fann að rífa filmundar af fjálminni hjá sér. Hann ætlar að hægra með henni í þetta og það endar svona. Já, það vantar ekki tilþrifin hjá Ólafi Björnssoni. Það er að prófa þetta allt saman, hvort það haldi ekki búrið og allt. Nei, hann smíðaði þetta sjálfur, þannig að það þarf að styrta að prófa þetta líka. Já, og þarf að gera það sjálfur. Þvílík tilþrif hérna. Við sáum Bjarni Þór, hann fór bara beint í þetta, ekki vandamálið. Já, hann er með svona Formule 1 filmur á Formule 1 hjálmnum. Já. Það er öllu tjaldað til. Já. Sjáu blíðuna sem gengur við mannskapin. Þetta er agalegt alveg. Þetta er meira. Þetta er mannskemmandi veður. Já. Þetta er mannherðandi samt. Já, vissulega. Ólafur Björnsson kominn á toppinn hérna. Í torfæruklúbbsbrautinni hér. Það er Vélsmiðjan Suðurland sem býður okkur upp á þessa torfærukeppni og þessu útsendingu. Ásamt torfæruklúbbnum Ingvar Sinnir, Keifmann, torfæru spjallið og svo VP vélavestæði. Þökkum við þeim kærlega fyrir. Mikið bundið. Já, Ólafur er vanur að vera í þessum verkum, bara yfirleitt ekki keppniskalla, hann er yfirleitt í vestónum. Já.
Sjáum þetta hérna aftur, hann ákveður að fara svona vinstra megin í þetta. Ég held að hann sé bara, það er svona bara hreinlega misreiknað eða bara... Þetta svakalegt stökk hérna, allan tíman hann á hliðinni. Bara sem að verið semi-blindur og leiðin í brautina, sko, ekki alveg staðsett sig. Já, ég ekki alveg viss. Samanlega þar, ég held að hann hafi verið að reyna þetta, að vilja ekki fara alveg beint í þetta, því hann veit að bílinn svolítið fyrir það að reisa sig upp á afturrendan. En þá bara, ef þú fyrir ská á þetta, þá bara reisa henni sig upp á hlið. Hann leitar alltaf leið að þessi bíl að fara á toppinn. Bílinn að verða veltu kóngurinn, sko. Já, vissulega. En Valli Reynis samt efstur í keppendunum þar. Já, ég held að það sé bara Ingi Már sem geta náð honum hérna. Það að sjálfsögðu Jakob Sessel og aðrir sem að halda þessu vel til haga, hversu margar veltur á hverju tímabili. Og þar var að Eðvald Orri og Valgeir Einarsson sem voru á toppnum. Valgeir Einarsson þó held ég með 1 eða 2 veltur meira. Já, með einni meira, 10 veltur og Orri með 9. En þeir eru náttúrulega hvorir með í dag, en Ingi Már held ég hafi verið í 3. sæti. Já, með 7. Þannig að hann þarf nú heldur betur að rífa sig í gang. Já, hann hefur núna möguleika að velta í restinni. Já, hann þurfti að velta í þeim öllum, já, hann er ekki búinn að velta í dag. Nei. Það er greinlega mikið brasi á Óla að vera með hjálminn á sér að reyna böðlast með hann að spotta hann. Hann er óvanur því. Já. En ætlar hann sem sagt ekki að keyra hann inn með sínist að þeir ætla að taka hann bara. Sjáum Ólaf hérna í brautina á undan. Þá gerði hann það sem þessi bíl hefur verið hansi góður í á þessu keppnistímabili, það var að fara aftur fyrir sig. Byrjaði á þessu meira sem bara þarna 2012 þegar hann velti bílum hos Hauks í smíðum. Ég held að Haukur sé ennþá í fíl út í hann. Það er virkilega gaman Ólafi. Bæði sem keppenda og starfsmanni. Já, hann er alveg toppurinn, sko. Hérna er hann í fyrstu brautinni. Ég er bara búinn að gleyma því, veltan þar eða ekki, nei, hann var næstu í oltinn þar. Hann fór svona upp á framhjóluna sjálfsögðu. En náði svona aðeins að fara til hliðar. Já, svona. En hann er búinn að, í öllum brautum hefur hann komið tilþrif, það vantar ekki. Hann er ekki að slá neitt af hérna. Nei. En það var þetta að smíða til að nota það. Nú, næstur í brautina verður hins vegar Þormar Pálsson. Já. Og hann veit að 350 stigin er í boðinu hér. Það er ekkert klúður í boði núna, sko. Nei, ég er hann með 310 stig, eins og ég segi. 350 fyrir lengd myndi þýða að hann er kominn í tómslæginn. Það er spurning bara hversu margar refsingar hann myndi fá. Já. Sjáum Þór hérna í mýrinni. Í mýrinni góðu. Þetta er í annari brautinni. Hann gerði heiðarlega tilraun á lokabarðinu þar eftir að hafa sleppt fyrsta barðinu. Já. Þarna sjáum við þetta nýja fína pústkerfi hjá honum sem þýðir að bílinn hljómar svona skemmtilega. Já. Og enn eru þeir að vesennast með pjakkinn. Já. Þetta er vandamáli, sko, þegar keppandinn sjálfur er svo mikið á kafi eins og hann er bara að trufla þá sem er í vestónum. Já. Þetta er miklu þægilegra bara að ökumaðurinn sittir bara inni og allir rólegir. Fari bara frá. Ja, svoleiðis. Nú fyrir þessa braut var Bjarnþór Elíasson með afgerandi forskot í bikarmótinu. Þegar við förum aftur að skoða Þór í annari brautinni. Eða er þetta fyrsta brautin? Nei. Já, þetta er fyrsta brautin. Já. Þar fór hann næstum því aftur fyrir sig, fann bakkýrin. Fann bakkýrin hérna í, ösku vondur yfir þessu. Já, þurfti að taka bakkið út, hann var búinn að reyna einu sinni þarna. Það bara auka 40 stigum á því og þar náttúrulega var hann strax kominn á afturfótinn í rauninni. Já. Sjáum hérna, þetta er byrjunin á fyrstu brautinni. En þá sýnist mér pjakkurinn vera á leiðin út úr braut.
þá Bjarkurinn á leiðinni inn í pit. Þá ætti Þór Þormar að vera. Jæja, Þór Þormar, hann flög upp fyrsta barðið og bara -20 þarna held ég. Já. Þannig að þetta möguleiki hérna, nú þarf hann bara að fara alla leið. Já, og upp á standan. Já, Ingvar náði að koma sér úr þessari stöðu áðan. En ég held að... Hvernig ætlar að bakka dekkjalengdina? Það væri möguleiki þannig, en þá er hann að tapa 40 stigum. Já. Nei. En það er frekar að reyna aftur. Já, muna, hann verður að reyna aftur. Þetta er brautin. Vissulega eru 3 brautir eftir þessa og þær eru líka alveg krefjandi. Nei, hann ætlar að hætta þessu. Og þetta vantar alltaf yfirbygginguna á Þór. Já. Eins og hún meinir með lagið. Hún langar samt. Já, hann er samt komið núna að næsta hliði. Hann er búinn að bakka of langt, held ég. Dómararnir verður þá rauðflagga núna ef þeir ætla að gera það. Já. Það er ekkert rautt flagg komið. Ok, Þór. Nei. Svona ljótvelta niður, en við virðist nú að hafa sloppið hjólabúnaðurinn. Fljótur að hlaupa til, það er vel gert. En þetta var svona... Hann er að gefa og seint í, er það ekki? Jú, en... Ég meina, þá hafði hann bara flogið lengra út úr brautinni í rauninni, sko. Hann er á loftið þarna. Þarna finnst maður koma... Kannski aðeins svo skatt, veist, ef hann gefið meiri, þá hafði hann bara flogið lengra til vinstri, sko. Þannig að, allavega eins og seinni tilvíðinu fannst mér að svona gefa aðeins og seint í, sko. Þarna... Hann gefur ekki í fyrir þarna einhvern veginn. Já. Þetta er... Svo er þetta vestu velturnar, sko. Já, það er á hásingunum, sko. Það tíklast allt, sko, en þetta virtist nú ekki að vera það þung högg. En já, erfitt að reyna að rýna í hvað hann gerði eitthvað vitlaust þarna. Já. Þetta er bara svolítið það fer enginn land upp nema Ingvar. Hei, það er bara... Þið verðið bara að sætta ykkur við það. Já, ég held að aðrir verða bara að sætta sig við það. Já. Það er eitthvað verið að skoða hjólabúnað, að tóa hvort að sé eitthvað tjónað. Það er nú betra að gera það bara inn í pit. Já. Það ætlaði bara að skoða þetta núna þannig að hann geti keyrt í burtu. Hendi í gang og keyra á stað, það kemur fljótlega í ljós hvað virkar ekki. Nákvæmlega. En hann fekk hvað? 160 stig. Býtu nú við, hann er að spjúa út, já, það stýrist tjakkurinn sjálfur sem er farinn. Já. Þetta er hinn Þór Þormar. Já, þetta er klóninn. Þetta er ekki Þór Þormar, þetta er tvíburabróðir hans. Já, þeir tvíburarnir flottir þarna, en við sjáum að stýristjakkurinn var að spjúa út olíu, þannig að það þarf að skipta hann. Það er ekki lengi gert hjá þeim. Nei, það er... Svo lengi sem þeir eru með annan. Já, það er... Og miðað við hversu oft þeir hafa lánað öðrum keppendum sína vara til stýristjakka og þá er ekki vandamál fyrir það að fá lánað annars staðar. Nei, það er ekkert mál. En Þór Þormar aðeins að skora 160 stig hérna og hann tók bakkið og reyndi aftur. Já. Þá er þetta bara 470, hann er kominn leiðinlega langt á eftir. Já, hann er svolítið á eftir, sko, en hann er samt ekkert alveg út úr leiknum, sko. Nei, 120 stigum eftir Andra Má. Já. Og Þór var náttúrulega var á undan Andra Má í fyrru umferðinni. Já. Þannig að þetta er alveg möguleiki. Nú næstur braut á eftir Þóri Þormari, Árni Steindór Sveinsson á Two Insane. Two Insane. Hann er búinn að skipta dekka framann, búinn að taka byggadyggarinn undan. Já, hann var á ausurnum með stóra ausurnar. Já, heilpalla ausum.
Og upp á fer hann. Skoppar hann upp á. Hann tekur sömu leið og aðrir þarna, fara bara beint upp fyrsta barðið. Hvað svo? Nei. Mínus allavega 40 á rauðustykunni. Já. Ég skil nefnilega ekki af hverju fleiri gerir ekki svo Guðlaugur Sindri, taka stóra lykkinn. Já. Því að hann var ekki veifaður út úr braut. Nei. Árni, hann ætlar ekkert að fórna bílnum í þetta. Búinn að játa sig sigraðan. Hann ætlar ekki að reyna þetta. Ætlar hann að taka stikuna, hvurslags eiginlega er þetta. Árni Steindór, þetta verður þá væntanlega bara einhver 200 stig fyrir lengd. Þá er næstur braut Andri Jamil. Hann á ennþá góða möguleika á bara hreinlega sigri hér. Já. Hann þarf bara 180 stig úr þessari braut til að jafna Andra Má. Hann var í öðru seti fyrir þessa braut. Sjáum þetta aftur. Það virðist vera besta spórið hérna fyrsta barðið, það er bara að fara beint í þetta. Nú er að glugga þvottamæðurinn. En Raptorinn kominn í fyrsta hlið. Stífbónaður. Að sjálfsögðu. Já. Það er allt upp á 10 hjá Jamil Racing. Það er nú bara svoleiðis. Og Snorri að sjálfsögðu á svæðinu að hjálpa pappa sínum. Sáum hann að labba fram hjá myndavélinni. Snorri Þór Árnason, fjórfaldur Íslandsmeistari í torfæru. Sem að, ef ég reikna rétt, held ég að gera hann að sigur sælasta ökumenn í torfæru á þessari öld. Því að náttúrulega Gísli G var á síðustu öld. Já. Og Halli P náði líka bara einhverjum 4 held ég á þessari öld. Já. Andri Jamil, mínus 20 á stikunni þarna en slapp þó við veltuna. Þetta fyrsta barð er að vera ansi erfitt. Já. Það er Ingimar Björnsson sem fara síðastur í þessa braut, hann er næsti bíl. Torfæru klúbsbrautin og hér er Andri að fara bara skakt. Já, ok. Hættir að sjá örugglega hvítustikuna þarna. Já, og líka bara þú veist að fara svona fram að sést nú ekkert mjög mikið út úr þessum bílum. Hérna átt að taka sveginn. Ekki fara út fyrir hliðið hérna, er hann á sprungnum vinstra framan. Það er mjög lind í því. Já, bæði bara. framdekkin, er að leka úr þeim báðum bara. Það þýðir að höggið í barðið og eftir verður ekki þægilegt. Nei. Hann er bara á felgunum að framan. Algjörlega núna. Já, það er ekki vottur á lofti eftir í báðum framdekkjónum hér. Endur bílinn bara kominn á kviðinn. Það er bara hásingin er komið bara alveg niður. Já, Andri er átt að segja að vera að veifa honum hérna og vilt ekki rífa ausurnar alveg. Það er yfirleitt hægt að gera eitthvað við þetta. En þetta var bara ágætt. Fekk bara 20 í mínus held ég á stikunni hann uppi. Það er svo spurning hvort hann var kominn fram hjá hliðinu þegar hann byrjar að taka sveginn þarna niðri. Já. Því að þá er hann dæmdur út úr braut þar. Hann er að fá kannski svona 200 stig. Já, rúmlega 200 stig og 200 stig hliðar þarna niðri, sko. Já. Þannig að þetta er 220 eitthvað svo leiðis. Já. Jú, það er bara í fyrsta barðinu sem þetta gerist, að það bara fer vindur úr báðum framtekjum. Sjá. Andri Jamil að skora 180 stig. Já. Sem gefur honum 590 stig, þannig að hann er jafn Andra Má nafna sínum á toppnum. Já. Þannig að hann er ennþá með í leiknum. Já, algjörlega. Og það þýðir að það eru 20 stig milli efstu 5 ökumanna hér. Já. Já, Ingimar Björnsson á bombunni, síðasti bíl í torfæru klúbsbrautina. Já. Upp á fer hann. Þetta opnar tækifæri fyrir hann að velta. Já, svona. Það er að reyna að ná í þann titilinn. Já, það er litla líkur á bikarmeistaratitli og Íslandsmeistaratitillinn er ekki möguleiki. Hann ákveður að keyra bara meðfram bakkanum, hann vill vera í mynd sem lengst. Allan tíman. Fyrst hann var ekkert í mynd í fyrstu brautinni, hann festist bara áður en hann kom inn í mynd. Alveg rétt. Þetta er vel gert, bara mínus 20 á rauðu.
Hann ætla bara upp, hann búinn að sjá Sveitung sinn gera það sama, Ingvar Jóhannesson. Þeir eru furðu líkir. Og svona, og upp á. Já. Beygir aðeins svo mikið. Eða hvað? Nei. Svo tæpur, þetta sporið. Og hangir á veggnum bara. Já, alveg órægur að bakka niður, Ingi Már. Þetta var virkilega flott tilraun. Hann var kominn á sporið, maður. Æ. Ingi Már Björnsson. Svekkjandi þarna. Já, það eitthvað í þessum mýrdælingum. Já. Það svoleiðis. Það eitthvað með þá. En þá það bara fjórðabrautin. Það fjórðabrautin. Suðurlandsbrautin. Við skulum sjá Inga Má hérna aftur. Þetta, hann beygir bara aðeins svo mikið til hægri. Sko. Það svo erfitt að stjórna þessum bílum í botngjöf leiðinu upp þverhnífsstál. Og svo ekkert smengur með að bakka niður. En það vissi hann ekkert hvað var þarna. Nei, ég segja það. Þú þarft ekki að vera hræddur það sem þú veist ekki hvað Nei. Andri Már að gera sig kláran hér fyrir framan okkur. Andri mun fara þriðji í fjórðubrautina. Nei, annar í rauninni, því að Guðmundur Elíasson dótturinn leik sem átt að fara annar. Það alveg staðfest? Já, ég held það. Ég var að fá þær fréttir innan úr pitnum. Já. En þá skulum við skoða brautateikningu af, þetta þriðja brautin. Þetta þriðja, já. Við þurfum að fara í fjórðu. Og það hér. Þetta þeir eiga að byrja að fara upp fyrir, þetta byrja á hliðaralla þannig, byrja sérst upp í hægra megin í mynd og fara yfir smá hól þar. Fara ofan í hólina. Og svo þetta bara einn hringur þarna og svo upp, ekki vandamálið. En sjáum hérna snúningin þarna vinstra megin í mynd í fjórðubrautinni hérna, ef við rýnum aðeins í þetta. Þetta verður erfið beygja fyrir það að koma úr þessum hliðaralla sem bara barðið sjálft í rauninni. Já, þetta svona eiginlega bara framhald af barðinu sem menn voru að reyna að komast upp núna áðan, sko. Já, þetta verður lítið lengra til vinstri. Þeir voru að fara upp hérna bara sem hægra megin í mynd. Sjáum skrifa 3 þarna lengst til hægri á þessari ljósmynd. Þannig að, og þarna ég að fara að taka, sko, en þetta lykkju á veggnum einhvern veginn. Já, ég hugsa að það verður mest strempið, en svo veit ekki hversu mikið eru búin að móka úr barðinu þarna. Og þetta ekki lokabarðið frá því síðast, og þá var það náttúrulega mjög auðvelt. Nei, var þetta úr fjórðubrautinni síðast? Þetta var fjórðubrautinni síðast, sko, sem að á svipuðum slóðum, sko, þannig að En þá skulum við fara við stöðuna hjá efstu mönnum. Þetta eru þeir sem eru ekki í toppslagnum. Nei. 11. til 20. sætið. Andri Már Sveinsson leiðir eftir 3 brautir með 590 stig. Þetta nú ekki há stigatala. Við höfum yfirleitt séð það í keppnum sumarsins að það alltaf allavega einn sem að klárar braut. En önnur brautin var ófær, vissulega eru ökumenn í allavega einn búinn að klára fyrstu og þriðju. Það var náttúrulega bara Ingvar sem fór upp þriðju. Hann kláraði engin aðra braut. Já, Andri Jamil Ásgeirsson situr í öðru sæti. Þeir andrarnir eru þarna jafnir að stigum með 590 stig. Já, þetta svolítið magnað, sko. Ef það ekki bara eins og búið að vera í sumar, Ingvar, Þór, vissulega Bjarn Þór og Skúli. Og Finnur. Og Finnur, þú veist. Nú bara Andri Már, Andri Jamil, Gulli hefur svo sem Guðlaugur hefur verið þarna á þessum slóðum, sko. Já, og svo eru þeir þarna. Og andrarnir, þeir eru alveg hástökkarar núna, sko. Væri það ekki líka líkt bara torfærinni 2024 að fengum nýjan sigurvegara í dag? Já, það væri það svolítið, sko. Það svolítið svoleiðis. Þeir eru 2 ökumenn sem eru búin að vinna 2 keppnir í ár. Það Bjarn Þór Elíasson og Finnur Aðalbjörnsson. Finnur ekki með í dag. En það væri þá alveg líkt því. Þetta náttúrulega 7. keppni tímabilsins. Af hverju ekki fá nýjan sigurvegara? Já, það veitir ekki það. Bjarn Þór Elíasson, Guðlaugur Sindri, þarna Olsen Racing liðið, þeir eru jafnir, bara 10 stigum á eftir fyrsta setinu, þetta alveg galopið hérna. Samt ef þú spáir í því, sko, þú veist að
veist, Magnús Finnbjörns 390, það er svolítið langt í það sko. Já, það eru komin 200 stig. 440, þetta er 150 stig. Já. Upp í andra. 150 stig á fyrstu 9 sætunum sko. Það er geralegt myndi ég að segja. Ég held að Grímur Helgason og Kolbeinn Þór eiga ennþá alveg séns. Alveg, já. Alveg á topp 3 sko. Já, það þurfti svolítið mikið að gerast vissulega. En sjáum hérna, Olsen Racing jafnir 10 stigum eftir fyrsta sætinu. Svo er Ingvar Jóhannesson bara 10 stigum þar á eftir. En svo kemur pínu dropp hérna niður Jón Örn Ingilefsson sem er í 7. sæti. En Jón Örn samt bara þarna, hvað er þetta? 50 stigum á eftir. 50 stigum. Það er ekki neitt. Það er bara ekki neitt. Sérstaklega með brautirnar svona erfiðar eins og þær eru hérna. Já, það er bara einn stika og bakk sko. Já. Sem að hann sleppir sko, þannig að þetta er... Svo er það Þór Þormar Pálsson sem að er í 7. sæti, ökumaður númer 7 í 7. sæti. Já. En Þór Þormar, hann þarf að fara að vinna sig upp listan því að hann var 3. í fyrri umferðinni. Og ef við rýnum í stöðuna hérna miðað við stöðuna í fyrri umferð bikarmótsins sem var pitstop torfarinn hér í Stangarhyl fyrr í sumar. Það var Bjarnþór Elíasson sem vann þar, þannig að hann skorar 20 stig þar. Ef við segjum Andri Már sé að vinna, að þá er Andri Már að fara að vinna bikarmeistaratitilinn. Eins og staðan er núna. Já. Bæði Bjarnþór Elíasson og Ingvar Jóhannesson er allt og langt á eftir. Andri var 4. í fyrstu umferðinni. Já. En hann er að skora 20 stig hér, þannig að það er... Á Bjarnþór, sem er 4. Já, Bjarnþór er hérna 4. Já, þeir eru þá jafnir eins og staðan er núna, en Andri vinnur á jafnu. Já. Og það Andri vinnur seinni umferðina. Það er ekki meira í þessu en þetta. Nei. En náttúrulega eins og staðan, en ef að keppnin myndi klárast núna, Andri Már vinnur Andra Jamil á jöfnu því hann er að skora meira úr 2-1 í innbyrðis viðuregnum hjá þeim. Andri tekur þetta allt þarna í braut 2. Og náttúrulega Andri Jamil tekur þetta allt í braut 2. En Andri Már vinnur á jöfnu. Því að þegar enda jafnir í keppni, ef við förum aðeins yfir þær reglur, að þá er það svoleiðis að sá sem vinnur hinn oftar í brautunum, þú veist, núna er 2-1 fyrir Andra Má gegn Andra Jamil, að þá vinnur hann. Ef það er jafnt líka, þá er það betri árangur í síðustu brautinni. Ef það er jafnt, er það í næst síðustu og kollakolli. Og ég veit ekki hvað gerist. Alveg þangað til við endum í við fáum niðurstöðu einhver staðar. Já, sko, nei, ég veit ekki hvað gerist ef að 2 ökumenn eru jafnir í öllum brautum. Nei. Hvort það sé kastað upp á, hvort það fer í krumlu, hvort það sé stafrósröð. Eða skóstærð. Það er náttúrulega báðir andrarnir eru með litla skó. Já. Þeir heita báðir andri, þannig að stafróðir eru vesen. Já. Nú, ég biðst velvirðingar á því að myndmerki vantar. Þeir eru byrjaðir í 4. brautinni. Magnús Finnbjörnsson á Green Thunder fór þar fyrstur. Skoraði 60 stig, þannig að það er greinilega meira krefjandi spurning hvort hann hafi fest bara á kviðnum á hólnum þarna. Já. Sem er snemma í brautinni. Það búið að móka upp hól og hólu þar fyrir framann. Já. Þannig að... Já, finnst velvirðingar þessu. Rigningin að drekki öllum okkar búna þarna á svæðinu. En þetta er bara búið að breytast í útvarpsþátt því að ég get sagt ykkur það að Andri Már Sveinsson er líka búinn með brautina og hann skoraði 170 stig. Já, og sennilega bara virkilega vel. Já, við gerum ráð fyrir því. Enn og aftur, finnst velvirðingar þessu. En fátt sem við getum gert í því hér þegar að búnaðurinn druknar allur á svæðinu. En við erum að reyna að koma þessi liðin hið snarasta. En við uppfærum þetta bara, já, hérna í beinni. Magnús Finnbjörnsson, já, hann var bara með 40, ekki einu sinni 60. En Andri Már
Já, það þá spurningi og hann hefur þá bara ekki komist upp lokabarði. Við förum að spá fyrir hvað það mögulega gerst. Hvað hugsanlega mögulega gæti hafa gerst. Já, þetta eru væntanlega þarna þá einhver 220 mínus 50, eitthvað svoleiðis. Frekar en að hann sé að skora 350 og svona svakalega mikið í mínus. Nei, já. Hann átti vissulega að keyra náttúrulega á veggnum í hliðarhalla, sko. Hann getur að hafa slátra niður stikunum þar, sko. Vissulega, en það var svo sem bara eitt hlið, held ég. Við kannski bara kíkjum aftur á brautatenginguna, þannig að við getum farið að rýna betur í þetta. Já, við getum giskað á hvar menn eru að keyra í brautunum. Hugsanlega mögulega gerst. Það er ekkert mál, maður. En miðað við að við erum ekki komið stig á næsta og gæti verið að Andri sé bara á toppnum núna á oltinu einhvers staðar. Við sjáum að þetta í rauninni bara eitt hlið í hliða. Þú þarft bara að fara upp fyrir hvítustikuna þarna. Já. Því að hinn hvítastikan er 250 stigin hlið og þú ert að fara aftur upp. Þannig að ég hugsa að hliðarallirinn sé ekkert svo erfiður. Nei. En 200 stigin hlið svo að þú kemur aftur niður úr þessari lykkju. Já. Og þá er spurningi að ef að Andri gerir þetta refsilaust, þá hefur hann sennilega oltið í hliðarhallanum þarna. Já. En mín kenning er svo að hann hefur tekið niður nokkra stikur og komist í svona þetta 220 fyrir lengd eitthvað svo leis. Það er mín kenning ef við ætlum að fara að spá fyrir þetta allt saman. En Baldvin Páll Tómasson er svo næstur í braut á eftir Andra Má. En hann er ekki lagður á stað ennþá. En við tökum okkur þá smá pásu á meðan við fáum myndmerki frá keppnisstað.
Já, við erum enn að bíða eftir að fá samband við Stangarhýlin. Þetta eitthvað að detta inn og út þarna. Nánast ekkert net á svæðinu og rigningin ekki að hjálpa okkur. Þannig nú aftur bíðist velveringar á þessu, en þetta allt að koma. Ingvar Jóhannesson á leiðin í brautina. Sáum rétt klitt í hann þarna áðan. Nú, Andri Már Sveinsson fór snemma í þessa braut og stóð sig býsna vel. Nú ég að fá myndir innan á pit að það hefur allur afturhjólabúnaður brotnað hjá Andra. Það er spurning hvort hann hefði oltið við að fá þessi 170 stig. En Andri Már allavega ennþá stiga hæstur í þessari annari braut. Nei, í þessari fjórðu braut segi ég. Í Vélsmiðjubrautinni. Já. Vélsmiðju Suðurlandbrautin.
Nú getum við haldið áfram útvarpsþáttinn meðan við bíðum eftir myndmerkinu. Það er Guðlaugur Sindri Helgason sem er komin upp í fyrsta sæti. Hann skorar 270 stig hér úr fjórðubrautinni. Biðst velvirðingar á því að allar myndavélar okkar þarna virðast drukknaðar. Við erum að reyna að pumpa ykkur lífi í þetta þarna. Reyna að gera eitthvað úr þessu. Bíðum að sjá hvernig það gengur. Hann hefur gert þetta greinilega mjög vel. Heldur betur, Já. þetta er, ég geti staðfest 350 fyrir lengd, eða 300 fyrir lengd. Þú getur ekki fengið 270 fyrir lengd. En svo eru þeir orðnir jafnir þarna. Ingvar náði 20 stigum betur heldur en Andri Már. Þannig að þeir eru jafnir, en eru orðnir 60 stigum á eftir Guðlaugi Sindra. ...90 stigum á eftir Guðlaugi Sindra. Vissulega, hann er gott að eitthvað sem er pjötur á pólsinu hér. Já. Hann er bara svoleiðis. Nú í brautinu núna er Ragnar Skúlason á Simba. Sennilega alveg að rúllinu upp. Já, ætli það ekki? Jú, Það eru meira líkur en minni. Hann er bara þannig maður. En það þýðir að næstur og eftir honum verður þá Bjarn Þór Elíasson. Það er vonandi að vera komið upp eitthvað myndmerki fyrir það. Við bíðum að sjá. Biðjumst velvirðingar á þessu.
þá er komið merki frá Stangarhylnum. En nú aftur byrjast velveringar á þessu. En það er engin annan en Þór Þormar sem ætlar að mæta næstur í braut. Nú fáum við að sjá hvernig þessi braut er. Já, Olsen bræðurnir eru þeir einu sem hafa farið hérna, ég er allavega að stiga hæstir. Guðlaugur Sindri með 270, Björn Þór Elíasson með 250, þannig að þeir eru byrjað að stinga pakkan svolítið af hérna. Já. Svo er það spurning hvort eða hvenær þetta merki drukknar aftur í veðurblíðunni í Stangarhylnum. Já, þetta lofar ekki góðu. Nei. Nei, myndmerkið ekki að ná að hanginni í veðurblíðunni þarna í Stangarhylnum. Já, myndmerki verður vonandi orðið betra, eða alveg örugglega orðið betra í 5. brautinni. Þetta er ekstra slæmt þarna neðst í gryfjónum. En við svona reynum að fylgjast með eins og við getum.
við skulum sjá hvað myndmerkið hangir lengi inni núna. Andri Jamil kominn í braut. Og eins og við sjáum, þeir Olsen bræður í algjöru draumalandi hér í þessari braut, búin að skora langflest stig af öllum. Nú Árni Steindór, hann var að klára brautina, skoraði 170 stig. Nú í stærri fréttum, Þór Þormar, hann skoraði bara 180 stig. Hann var að klára líka. Sjáum hvað Andri gerir hér í fjórðu brautinni. Það byrjar tiltölulega auðveldlega hérna. Tekur Hvítá að -40 þarna. Þeir hafa greinilega verið eitthvað að berjast við að reyna að komast upp fyrir þessa þarna. Já, svo er þessi erfiði snúningur hérna, en þetta virðist augljóslega alltaf verið að gerast hérna í loka barðinu og það virðist bara að vera tvísýnt. Það er bara Olsen bílarnir sem hafa komist þar upp. -40 fyrir bakkið hjá Andra. Það er komið loft í framhjólinn allavega eftir þriðju brautina. Og hann fer bara alla leið. Nei, hann gerir það ekki. En nú skil ég ekkert af hverju allir að fá svona fá stig. Því að þetta virðist ekki vera neitt vandamál. Nei, þetta er ekkert mál. Allavega er Andri að sýna okkur það hérna. Já. En Andri Jamil var vissulega í fyrsta setinu hérna, en er ekki að komast upp fyrir Bjarnþór hér. Þetta eru 250 fyrir lengd. En já, allavega 40 og 60, vel 80 mínus. Hann bakkaði náttúrulega bæði. Jú, hann bakkaði og tók stiguna, þannig að það er 80 þar. Já. Þannig að það er spurning hvað Andri Jamil fær af stigum hér. Og þá það bara aðeins að ýta Raptornum hana niður. Við verðum verið að koma með ágætis merki hérna. Þá er verið að bíða eftir að brautin er klár. Ingi Már Björnsson. Já, á bombunni næstur. Hann er komið grænt flagg. Hann var mátulega reiður í síðustu braut. Hann verður að klára þetta. Já, sjáum hvað Andri gerir. Nei, Ingi Már segir. Ingi Már, já. Jæja, Ingi Már, loka barðið, hann sleppur við bakkið. Og, nei, það var smá stallur þarna neðar sem að bara, Raptorinn virtist bara ekkert hafa farið á greinilega. Nei, hann bara flaug yfir þetta. En ætlar Ingi að reyna aftur. Já, engu að tapa hann. Og upp á og standan, og standan, og standan, og standan. Já. Nei, það er sama sagan. Hvaða? Það var allir bara að vera að festa sig á kviðnum Já, hvaða rugl er þetta? Það er bara svoleiðis. Ég ætla að Andri Jamil skoraði þarna 170 stig fyrir sína tilraun. Ekki 1 stig eins og stendur á stöðutöflun okkar. Nei, það fekk aðeins meira. Aðeins meira. Þannig Andri Jamil er jafn þeim 3 í þriðja sætinu. Svona til að gera það aðeins meira spennandi. Þá fer myndmerkið að svíkja okkur aftur. Nú Ingi Már var 50 síðast í bílinn þessa braut, þá eiga eftir að fara 4 bílar. Sjá, þeir eru 3 jafnir
í þriða settinu. Já. Andri Már, Ingvar og Andri Jamil. Ingvar náði að græða þarna 20 stig á þá tvo. Og þá fær myndatökumæðurinn okkar að vera í mynd. Já. Hans tími var kominn, sko. Já, ég held það. Hann Já. er búinn að standa sig svo hetja í allan dag. Já, Ekkert við hann út að setja. Nei. Já, byggjumst enn og aftur velvirðingar á þessu. Þessi myndverki verða orðin betri í 5. brautinni. Jæja, þetta fer inn út hérna hjá okkur. Já. Ég fá nokkra sekundum með hverjum einum. Já, við mistum allavega ekki af neinum núna. Gunnar Gauti Valgeirsson næstur í braut. Já. Og hann getur nú alveg unnið sig upp listan hér. Við erum að tala yfir þá alla sem eru inn í bílnum með okkur. Já. Þar sem að við erum nú inn í ykkur sendibíl. Já. Veðurblíðan að gera okkur erfitt fyrir hér í Stangarhylnum, það er óvægt að segja það. Gunnar Gauti kominn á stað á jókernum. Gera þetta vel. Honga þarna við fyrir. Já, refsilaus hingað til. Já. Vel gert. Alveg refsilaus hér. Svo er spurning hvort það sé bara betra að taka bakkið hérna. Hefði bara átt að taka stærri ring, sko. Já, tekur bakkið, -40, en þá getur hann lína sér alveg upp, þannig að hann fari ekki í hennan auka hól þarna eins og Ingi Már gerði. Svo bara standa. Hann ætlar ekki að slá neitt af. Það er komin þessi leiðinda bunga þarna. Þungt högg að hægra framhjól. Já. Þetta var svona rosalega harður að fara á stað í þetta en svona sló af pínu. Já, út af sko það var búið að móka svona, þú getur ekki farið alveg á fullum krafti í þetta því að það er búið að móka þessa hólu þarna undir. En hann reyndi það samt og þá var hann að koma í barðið í rauninni og fjöðrunin er saman. Já, hún var ekki tilbúin í þetta. Nei, og það endar svona hjá Gunnari Gauta. Hvað fær hann að stigum fyrir hann út úr bílum? Já, léttilegur og kátur. Getum gefið hann gott klapp. Heima í stofu. Ég held að ég get alveg lofa því að við erum fleiri heim í stofu að fylgjast með þessu heldur á staðnum. Já, mér þykir það líklegt. Þá er líka gott að skrá sig bara í torfæruklúbbinn í staðinn fyrir að kaupa miða og þurfa að standa út í rigningu í allan dag. Þá er þetta að njóta torfæruna bara heim í stofu. Já, endar á toppnum þarna, en allt í lagi með hann. $180 stig fær Gunnar Gauti fyrir þessa tilraun sína. Já, sem er ágætt. Já, það er bara það sama og allir aðrir þarna nánast, sko. Það virðist vera standardinn hérna, það hafa allir stoppað á þessu barði. Já, en hann er að bakka þarna að okkur finnst óþarfa. Það eru 40 stig. Þannig að þeir hafa allir verið í svipuð, annarkvort að taka stigunandi niðan bílinn hliðarhallanum eða bakka, eða bæði. Já.
Þess vegna eru flestir með hann í kringum 200 stig. En báðir Olsen bílarnir fóru þarna upp á 350 fyrir lengt, síðan vissulega með einhverjum refsingum. Já, mögulega fór Bjarnþór þetta á 250 refsilaust. Ef hann hefur fest á kviðnum eins og við sáum það báða að gera áðan. Já. Bæði Andri Jamil og Ingi Már fest á kviðnum þarna í lokabarðinu bara. En framhjólabúnaðurinn eitthvað tjónaður undir jókernum, þannig að þeir hafa verk að vinna inn í pit. Já, voru gott að hafa það að gera. Og svo vont að standa bara þarna í rigningunni. Já, það gengur ekki. Og þarna er útlægin að fara í gang, maður heyrir það langar leiðir. Já, það er enginn að missa því. Jón Örn Ingileifsson. Og ég minn ykkur á það, ef við sjáum stöðina, Jón Örn, hann getur tekið fórustu hér. 10 stig fyrir að vera. Þetta var að hægt út á mig. Já, er það ekki? Jó. Það sýndist það. Og tekur stóran sveig. Rosa reyður. Þetta er bara refsilaust. Já. Og upp á. Nei, drepur á hérna. Það er nú gæti verið að hann geti haldið áfram. Já, hann hefur alveg aflið í það. Hann beygir örlítið til hægri, mögulega. Nei, er bara skiptingin farin hjá honum eða hvað? Var hann ekki í gír? Það hljómaði ekki frábærlega. Það er bara engin áframgír. Gírinn er farin hjá honum. Æjæjæj, við sjáum hann verið að reyna að setja en þetta er allavega, það er bakkgír eða hvað? Nei, hann er heldur ekki átaki hér eða hvað? Jú. En engin áframgír. Hann er búinn að mölva fyrsta gírinn. Æjæjæjæjæj. Þá þarf að fara að skipta sjálfskiptingu. Já, sem þeir gerðu á 50 daginn held ég. Já. Það var eitthvað sjálfskipti brans á honum. Það er að halda áfram hérna. Já, hann þarf hjálp, hann getur bara bakkað. Við lyftar honum á það. Þetta var nú ekki til að gleðja Jón Örn maður. Nei, Kolbeinn Þór Finnsson. Hann var alveg á réttri leið með þetta allt saman. Algjörlega, þetta leit mjög vel út. Já. Kolbeinn Þór næstur. Það er refurinn, Kolbeinn í sinni fyrstu torfærukeppni. Sonur Finns Albjörnssonar. Finnur búinn að vinna 2 keppnir á árinu. Já, hann er búinn að keyra svolítið eins og gamli í dag. Já, það er verið að passa sig á öllum stikum og treysti tækinu, þannig að... Heyrðu, auðvitað fekk Jón Örn 220 fyrir lengt og segir af hverju það er. Svo hann getur verið jafn öllum hinum. Já, það er bara svona getur verið með. Þetta er svakalegt. Já. Þeir eru þarna allir núna 90 stigum á eftir Guðlaugi Sindra sem leiðir þessa keppni. Já. En eins og staðan er núna er það Bjarnþór Elíasson sem verður bikarmeistari í torfæru árið 2024. Já. En þú sér það, hann er ekki með neina refsingu. Þú sér það eins og með Gunnar Gaut áðan. Þú veist, bara bakki. Já. Þú veist, þar eru 40 stig. Bara fyrir það að taka aðeins stærri lúku þarna. Já. 220 stig til Jón Arnar. Hann munar þetta að gera þetta alveg refsilaust. Já, já. Já, reyfurinn kominn af stað. Nei. Það er bara spurning að treysta tækinu. Hann er bara kominn í 5. brautina núna, en það er góða við torfæruna. Þó ert komin á brautina við hliðina, það var ekkert out of bounds hér eins og í golfinu. Nei, það er alltaf hægt að spöða. Nei, þetta er kominn heljarinn að stallur þarna. Önnur velta dagsins hjá Kolbeinni. Hendi þessu líka fína grjóti þarna niður. Já, hann er að taka grjóthreinsa gryfjurnar, það verður ykkur verið í því. Það var engin að því. Nei. Kolbeinn fer þarna aftur fyrir sig. Berjastu ofna hjálminn hjá sér. Sér ekki neitt.
Já, sennilega með andlit fullt af drullu. Já. En þetta var fínasta tilraun Já. og afturdekki fóru nokkuð ofalega, ætli þetta verði ekki 230 fyrir lengd eitthvað svoleiðis. Jú, það er örugglega mjög nærri lagi. Eða bara 220 eins og hjá Jón Erni. Sjáum þetta hérna aftur. Já, þetta er aftur út af því að hann er í algjörum samslætti þegar hann fer í barðið út af þessum litlum hól þarna. Maður verður að gefa í bara lítið seinna og treysta á afli því að það er nóg afli í refnum en náttúrulega Kolbeinn að prófa þetta allt í fyrsta skipti. Þetta er Vélsmiðja Suðurlands torfaran. Það þarf að laga stikurnar eftir herramennina, en ekki hvað. Einn bíll eftir í þessa fjórðu braut, það er Jón Gísli Benónísson á Móra. Það eru tveir bílar fallin úr leik hér. Það er Ruddin hjá Jónasi Karl og svo er það Ótemjan hjá Guðmund Elíasinni. Svekkjandi að missa þá tvo út hérna. Já. Það var óþarfi hjá þeim. Menn hérna trýtlandi með grjótið úr brautin eftir hann. Já, en hvað er Móri? Af hverju er hann ekki kominn í ráslið? Já, þar fyrir utan. Ef ég verið sem starfsmaður að koma þessari stiku fyrir myndi ég nú allan ennaði nema ég sæði nú bílinn sem ætlaði að fara í brautina. Því að Móri er nú síðasti bíl í braut. Það er komið grænt fáni. Móri hefur núna bara mínútu. Þetta er eiginlega meira svona græn spýta en já, það var einu sinni fáni utanum þetta. Það var fáni hérna einhvern tímann. Nei, Móri er ekki að láta sjá sig, heyrist mér. Og hann búinn að sólunda öllu þessi tíma í þessa stiku þarna. Já, það verður að vera svoleiðis, það þarf að bíða eftir að brautin er klár. Nei, Móri er að koma. Það er verið að blekkja okkur. Já. Það bara að vera með svona innkomi. Ég er nákvæmlega, þetta var sterk innkoma. Mjög góð þessi. Það er svoleiðis. Jæja, hvað gerir Jón Gísli? Setur í 19. sæti. 19. Aðeins með 250 stig eftir 3 brautir. Það er nú ekki að hafa stig að tala. Nei, oft eru meira. Tvær brautir eftir þessa. Já, hún hékk ekki meir en þetta. Blessu stikan. Hann hefur ekki hætt bara þarna þegar þú varst að tala um þetta. Já, það er svona leið og við förum að tala um stikurnar að þá fara þær að hrynja. Já. Við tölum bara um eitthvað annað. Og þetta er nú vandamál líka svona fyrir ykkur sem halda að þetta sé auðvelt að þetta er þverhníf brekka þarna og svo fara að reyna að standa þar og fara að móka hólu. Já, og hlaupa upp brekkuna. Mjög blautur og skítugur með skóflu. Þetta er mín versta martröð. Já. Já, hann er búinn að laga hana aftur. Og græna spýtan komin upp. Já. Þá getur Jón Gísli farið hér af stað síðastur í 4. braut af 6. Í Vélsmiðja Suðurlands torfarinni. Það fara vel neðarlega hérna. Hann er að næri eins og stikunni. Nei, það er ekki eitthvað nýtrolaus eða eitthvað. Hann var eitthvað einkennilegt þarna. Þessi bíll er ekki 100% náður. Já, mínus 40 fyrir bakkið og mínus 40 á stikunni. Og mínus 40 hér. Tekur bara allar stikurnar. Og mátar svo bara í barðið. Þetta var ekki ferð til fjár. Nei. Hjá Jóni Gísla Benónísinni. Þetta er svona bara stund. Já, Jón Gísli náttúrulega nýlið í þessu. Þetta sé hvað, 4. keppnina eitthvað svoleiðis. Já.
Þannig að Og líður langt á milli þannig að menn eru já, detta svolítið úr rithma með þetta allt saman. alltaf að læra eitthvað nýtt Já. hverju keppni. En þá þessari fjórðabraut lokið nema einhver hafi hreinlega farið aftur fyrir. Við náttúrulega fylgdumst ekki nægilega vel með brautinni til að átta okkur á því. Við erum engunar. Já, það Gengur ætlar bara. Thunderboltinn að mæta. Nei, hann ætlaði bara að keyra framhjá. Eða hvað? Já, hann var náttúrulega stýrislaus í síðustu braut. Það er spurning hvort hann sé það bara ennþá. Já, Nei, ræsirinn veifar að þetta sé búið. þetta er alveg búið. Þannig að þá var það bara 5. brautin. Þá munum við væntanlega missa merkið í smá stund þegar við færum myndavélina yfir. En þá kannski skoðum við kort af 5. brautinni, sjáum hvernig landið liggur. Áður en við förum yfir stöðuna. Hérna er 5. brautin og Þannig er komin afmörkun. já, gamla góða afmörkunin. Og allt er fínt að fá hana núna. En já, hún verður nú líka afveru strempið að halda sér hérna fyrir neðan því að þetta er mikill og erfiður hliðarhalli Já. hérna 100 stiga hliðið. Það eru, Svo er þeir enda þetta upp náttúrulega sennilega allir á að krækja hérna bara í rauðu stikunni í 100 stiga hliðinu. Já, ætli það ekki? Jú, Til að ná að lína sér réttum í loka stálið. já. Þetta er bara sem var notað hérna líki í sumar en þá var farið lengra vinstra megin í þá og þá Já. var það mjög bara greiðfært. En þetta gæti orðið mun erfiðara. Þetta Já. er sem sagt hérna bara hægra megin í þessari mynd er þar sem þeir voru að fara lengst áðan í 4. brautinni Já. ef ég túlka þetta rétt. Og þannig að við erum að fara hérna öllítið lengra til vinstri í brekkunum. Og þetta enda bara, já ég átta mig ekkert á því að þessari ljósmynd hversu krefjandi þetta er. Nei, maður gerir sér enga grein fyrir því. Hvernig þetta, var það ekki, jú, það var í stangvarilnum, já, þegar þau fóru endamarki var hérna aðeins, meira vinstra megin að það ekki? Jú, Þá bara löpuður þar upp. já, það var hérna í stangarheilnum í sumar Já. í pitstop-torfærinu, það var Já. 5. brautin þá. En nú förum við lengra hægra megin í þetta og það hlýtur nú að vera meira krefjandi, ég trúi ekki Já. öðru. En þá ættum við að geta skoðað bara stöðuna eftir 4. brautina því að, já nú er þetta búið að snúa þessu öllu við. Það er Guðlaugur Sindri sem að leiðir og að sjálfsögðu byrjaði að rigna þess á okkur. Já, sem betur fyrir. Já, Voru já, svo já. þurrt. En það verður hins vegar Baldvin Páll Tómasson sem fyrir fyrstur í 5. brautina. En eins og við sjáum, Guðlaugur Sindri Helgason leiðir með 850 stig, 20 stigum á undan liðsfélaga sínum Bjarni Þór Elíassyni. Þetta eru 1-2 bílarnir sem fóru upp í þessari 4. braut. Og svo koma þeir allir jafnir, það eru 4 ökumenn jafnir þar fyrir aftan, 90 stigum eftir fyrsta sætinu og með 2 brautir eftir 90 stig, þetta er alveg geranlegt. Já. En Guðlaugur Sindri, ef hann gerir engin mistök, að þá gæti fyrsti sigur tímabilsins orðið að veruleika hjá honum. En þarna eru þeir Andri Már Sveinsson, Ingvar Jóhannesson, Andri Jamil Ásgeirsson og Jón Örn Ingileifsson, allir jafnir á 760 stigum. Hangandi á hælunum á þeim. Heldur betur. Já. Og svo kemur bara nýliðir, Kolbeinn Þór Finnsson, Já. ólsegur þarna í 7. sætinu. En hann búinn að vera óragur í þessu börð. Fyrir ofan Þór Þormar. Nákvæmlega, Já. Þór Þormar, hans möguleikar eru að hrynja hérna. Já. Hann er 200 stigum eftir fyrsta sætinu. Þeir eru nú ekkert endilega að fara að gefa 200 stig í dag, sko. Nei, ekki 100 og 100 í 2 síðustu brautunum. Valla, sko. Og sérstaklega eins og 5. brautin, hún er stutt, hún er, þú veist, annarkvort fara allir topparnir hann upp eða ekki einhvern veginn. Svona, það er mín tilfinning fyrir þessari braut. Það er einhvern veginn alltaf þannig, sko. Þetta er ekki þetta með 2 erfiðum börðum og svona, ég hugsa að þetta verið svipað stigafjöldi sem keppendur að fá hér, nema náttúrulega ef að enginn kemst upp nema ykkur einn og þá græðir hann náttúrulega 100 stigum alla þeirra. Já. Þeir eru náttúrulega báðir undan hann, sko, eins og Guðlaugur og Bjarni Þór eru báðir undan Þór Þormar. Svo er Andri Már Sveins er síðastur í þessa braut, sko. Já, ef við förum yfir ásröðina, já. Það er bara svona spurning hvernig þetta þróast. Hvernig brautin þróast, sko. Já, það er akkurat málið, en já, Þór Þormar hérna, þetta getur orðið ansi strempið fyrir hann að græða þessi 200 stigu upp hér. Já. En þegar þú sérð stigafjöldunum Þóri Þormari, 140, 170, 160, 180. Já. Þetta er ekki til að rópa hurra fyrir. Það er sennilega búið að, nei, maður má ekki segja það.
Stundu verður maður alltaf aftur þessi. Já. Grímur Helgusson er svo hann í 9. sæti og Ingimar Björnsson í því 10. En ef við höldum okkur á þessari blaðsíðu hérna með toppslægin, því ef við rýnum í þetta miða við bikarmótið, þá er það Bjarnþór Elíasson sem er bikarmeistari eins og staðan er núna. En takist Andra Má að fara upp fyrir hann og fá nokkra á milli sín og Bjarnþórs, og þá er ennþá alveg von í því og sömulegis náttúrulega Ingvar Jónesson. Ingvar þarf bara að vera á undan Bjarnþóri. Og þetta eru þarna, bara 70 stig á milli þeirra, þannig að... Það er ekkit óyfirstíganlegt, sko. Nei, það er bara alls ekki. Ég held að þessi 5. braut eftir að vera ansi hreint áhugaverð og kannski áður við förum í hana getum við farið inn líka brautatekningun af 7. brautina, sjá hvernig landið liggur þar, hvort að verði 5. brautin sem ræður úrslitum eða svo 7. Ef að 7. brautin er svona keyrð, ef hún er mjög flókin, þá getur það náttúrulega gætu ökumenn eins og Þór Þormar hugsa sér gott til glóðarinnar þar. Ef þetta er svona stigabraut, sko. Já, það er akkurat málið. Stigubraut, ætla ég að segja. Já, það er það sama í raun, þú tapar stigunum á stigunum. Já, það er vissulega þannig, sko. En hérna er 7. brautin, þetta fyrsta bara getur nú verið mun brattana að lítur út af þessari mynd. Já. Ég hugsa það. Það sé nú bara ekkit frínilegt, sko. Nei, svo faraði niður hérna, ég hugsa að þessi miðkapli sé nú tilfellega þægilegur. Það er engin afmörkun eða neitt svoleiðis, svo fer bara beint hérna niður til að búa þér til tilhlaup fyrir lokabarðið. Já. Er þetta lokabarð Er ekki 5. brautin hérna í miðjunni á þessari braut? Er ég ekki að skilja það rétt? Jú, ég held það. Þannig að, já, við erum, já, það er svoleiðis. Þannig að lokabarðið í 7. braut er hægra megin við 5. brautina. Sko. Þannig að svona liggur landið í þeirri 7. En við byrjum á 5. brautinu og ég held að allt sé að fara að vera tilbúið fyrir Baldur Pál Tómasson að fara fyrstan þar á Klettnum. Þeir eru að setja stikur og svona á sína staði. Já, þá ætlar hann bara af stað. Kletturinn kominn af stað í 5. brautina. Ekki eftir megin að bíða. Nei. Jú, það er... Þetta er bratt. Þetta er bratt, þetta er allt saman. En hann látt... Já, býtti þarna er afmörkurinn, já. Já, er hann kominn fyrir neðan hana, ætli það ekki. En honum langar að velta eins. Já. En gera það bara ekki. Nei, það þurfti ekki að gera það núna. Baldur Páll Tómasson á Klettnum bjarga sér frá veltunni þarna, hann var mögulega komin út úr braut þegar hann reyndi við seinni tilraunina en það ætti ekki að skipta miklu máli. Hann var fyrstur hér í torfæru spjalls brautina. Þá Jón Reynir næstur, Thunderbolt. Við sáum hann nú ekki í síðustu braut. Nei. Men hann fekk nú samt svipaða stigum að ekki á hinnir. Jú, ég held að hann kært náði að laga stýrið. Hann var í stýrisvandræðum í 3. brautinni. Já, alveg rétt, já. Það var spurning Búinn að skipta skóreim þarna. Búinn að skipta skóreim minna sem hann fór af í stýrinu. Það er spurning hvað hann gerir hér á Thunderbolt. Jón Reynir Andrésson. Það þarf meiri hraða í loka stálið þarna, það er alveg bersýnilegt. Standaði hérna yfir Mjallhvít og dástaðinni. Já, er það ekki? Skítu og fín. Það er nú ekki annað hægt. Ívar Guðmunds og félagar. Þá ætti brautin bara að fara að vera klár. Já, tekur auðvitað undir miðan bíl eins og við gerðum ráð fyrir að flestir myndu gera. Þessi beygja þýðir að tilhlaupið er bara eftirlega lítið hérna. Og þó, það er nóg grunnar í stálinu
Nei, Ekki lengur. ekki lengur. Það alveg farið. Ég held að þetta sé nú alveg fært fyrir afnestu bílana. Já. Ég hugsa að það allavega það þessi stallur, maður veit ekkert hvað þarna fyrir ofan nákvæmlega, fyrir Nei. bílar fara í þetta. En það nú samt alveg eins og þarna núna hann að sleikja afmörkunina. Já, hún ansið neðarlega. Já. Það verður erfitt að lína bílum upp í þetta, maður sjá hvenar, Ingvar Jóhannesson næstur, það er strax bara einn á toppunum. Já. Ég hugsa að Ingvar hefði nú alveg hefði verið til í að vera neðar. Eitthvað aðeins aftar í þessu. Já. Sjáum það að Thunderbolt vantar miklu meiri hraða þarna til að... Það samt alveg furðu nálægt þessu sko. Já, miða við þetta, hann tók gamla góða læðingin. Já, hann ætlaði að hendi í læðing. Já. Það nýyrði hérna. Það er það sem að Jón Reynir er segur í. Já, hann reyndar hefur komist upp ótrúlegustu brautir. Svoleiðis sko. Bara lagninni. Já. En Ingvar verður eiginlega bara að henda sér upp fyrir þessa stiku þarna og reyna að fara að keyra þetta hreint sko. Já, þættinu voru að berast bréf. Þetta voru rangar stigatölur sem við fengum í fjórðubrautinni á Bjarnþór og Guðlaug Sindra. Slagurinn er miklu harðari eins og við sjáum, það var verið uppfærað þetta. Þetta var bara 250 sem að Bjarnþór fékk og 220 sem að Guðlaugur fékk. Þannig að í rauninni Bjarnþór var með réttan stigafjölda en Guðlaugur bara 220. Já, ok. Ekki 270 eins og var fyrst skrifað. Já. Þannig að Bjarnþór eru í algjöri draumastöðin hér. Fyrir má nú vera. En bilið er ennþá bara þarna, 70 stig. Já. En það er nú ekki meira en það. Sjáum hvað Ingvar gerir. Já, þetta verður áhugavert. Á stað fer hann. Það að reyna þetta. Það er upp fyrir, það er ekki sniðut. Já, mögulega 20 og þó. Það er svona... Það munar þau sko. Já, algjörlega. 20 stig sem ég. Það er alveg skelfilegt svo. Já, sjá bara vekk fyrir framalli. Og vinstramenn, já, svona. Og svo bara enda liðið 350 stig. Vel gert. Glæsilegur akstur hjá Ingvari Jóhannesinni. Það er bara alltaf það sama. Topparnir koma alltaf og mæta og klára Það þetta. er svolítið þannig sko. Geggjaður akstur hjá Ingvari. Hittir bara einhvern veginn á vegginn rétt sko. Já, og treysti því bara gripið var þarna vinstra megin eins og Jón Reynir var alveg búinn að sýna svolítið. Já. Sjáum þetta hérna aftur. Tekur sér sinn tíma í þetta, stoppar ekki alveg. Já, spurning hvað dómarinn segja. Það er -10 fyrir stoppið. Svo bara nýtir hann sér barðið þarna til að skjótast alla leiðinu. Þannig að endamarkið er ekki stóra málið. Nei, það er rauninni bara brekka. Það er bara þessi stallur þarna. Já. Og þá er það Guðlaugur Sindri Helgason koma hérna 2 í röð. Og þetta eru 350 stig til Ingvars -60, 290 stig. Þannig að tekur stiguna -40 og svo vantanlega 20 á stiguna hérna í miðri brekkunni eða þá 20 í endahliði. Já. Þetta er virkilega vel gert hjá Ingvari. Nú er hann heldur betur að setja pressuna á þá Olsen Racing bræður. Já, og þeir verða náttúrulega líka að fara að elda þá núna rauðustikuna hérna í fyrsta hliði sko. Já. Þannig að og það er ekkert sjálf gefið að hitta á vegginn þar. Ég meina þau geta alveg fengið frákast og fara á hliðina sko. Já. Það er spurning hvað Guðlaugur gerir hér í þessari braut. Kom hann af stað. Bara það var undir miðjan bíl að það. Já, -40. Ég held að Ingvar hafi líka farið undir miðjan bíl að það. Já, ég held að hann ekki stoppið á 20. Guðlaugur. Já. Og klára þetta með stæl. 350 stig. Hafðu það. Hliðið sem er þarna vinstra megin, er það í þessari braut eða er það hliðið sem er koma niður? Já, ég held að það sé ekki í... Já, býðum að sjá hvernig þetta lítur út á endisýningu hérna. Ég held að það er... Ertu að meina þetta hlið? Já, því að það á að vera
rautt hægra megin, þannig að þetta er hliðheldi úr annari braut. Þannig að þeir þurfa ekkert að velta sér upp úr því. En hann fór þó snirtilega í miðjun á því. Ég held að þessi liðin sem þeir koma niður í 7. brautinni. Já, hann er þá ekki að taka það niður fyrir næstu braut. Já. En þetta voru 350 og allavega -40 þarna, mögulega að hann hafi sloppið þá... Nei, er hann að fá 260? Hann er að fá þá, já, ansi mikið refsingum hérna, 90 í mínus. Já, það er spurning hvort hann hafi snert afmörkunarlínu eða eitthvað svoleiðis. Það er svona samkvæmt mínum reikning á hann ekki að vera að fá svona mikið. Nei. En 260 stig til Guðlaugs og það þýðir að það eru bara 10 stig á milli hans og Ingvars með eina braut eftir og sú braut er löng og erfið og þar verður munið fara í stigurnar. Það er alveg svoleiðis. Já, þó nei, lokabrautin verður ekki mikið stigubraut. Þetta bara snýst hvort að fyrsta barðið er... Fyrsta barðið er aðalmálið, sko. Já, og svo er bara spurning... Já, í rauninni, þetta verður bara þessi 2 börn. Fyrsta barðið og svo lokabarðið sjálft. Já. Núna á Jón Arnar að vera... Skúli er greinlega að koma þarna. Já, Jón Arnar á að vera næstur á Mad Max, en hann er ekki að láta sjá sig. Þetta er Skúli Kristjáns á Mjallhvíti. Jæja, sjáum hvað Skúli gerir. Jæja, bara -40 þarna, þægilegt. Og eins og í öðrum brautum, þá vill þessi bíl leitast upp á annarkvort afturöxullinni eða til hliðan. Vill bara ekki standa í hjólinn þessi. Nei, það er svona hár þyngdarpunktur. Það er alveg agalegt og hvað er þetta? Önnur eða þriðja að velta Skúla en dag. Hann velti hann í 1. brautinni. Já, svo velti hann ekki í 3. nei. Nei. Þannig að, og var dæmdur út úr brauti í annari, þannig að jú, þetta er önnur veltan hans. Og þó hann geti alveg oltið í 4. Þá voru við náttúrulega rengtir í kaf. Þá voru við ekki á svæðinu. Nei. Það er bara velt honum á hliðina. Þetta er svona það sem mér fannst vanta svolítið á Akureyri, það kemur bara hér að fólki að velta bílunum við. Já, vantaði svona 3-4 kalla í viðbót. Það hefði bara verið að henda miklu fleiri bílum á hjólinn. Það var alltaf verið að bíða eftir gröfun einhvern veginn. En þeir græja þetta er nú eitt þyngsti bíl keppninnar. Já. En það var svo sem líka erfiðar á Akureyri, gryfjurnar þar bæði ofar og náttúrulega þessi vegir þarna sem er alltaf svona, þarna er þetta þægilegt og veltur hún bara niður brekku. Já. En ekki hendur hún ekki fram af einhverju bjargi. Já, það er akkurat málið. Já. En Skúli, já hann hefur allavega gaman að þessu, það er víst. Já. Þá er nú aftur einhver vandræði með myndmerkin, byggjast velvirðingar á þessu. En vonandi kippa þeir í sig liðin á núleitni, þeir sem er á svæðinu. En já, þetta verður áhugaverð lokabrautin hér. Já. Með 10 stig á milli þeirra. Og svo náttúrulega er allir eftir að fara í brautin hana. Björn Þór Elíasson, Andri Már Sveinsson, Andri Jamil Ásgeirsson, Jón Örn Ingilefsson. Já, Þór Þormar. Já. En þeir eru að skora það hátt þarna, þessir tveir sem hafa farið alla leið, að Þór mun lítið geta minnka bilið. Jú, hann getur auðvitað tekið þetta 350 bara, en ég er ekki að sjá það að neitt sé að fara vel upp fyrir þessa rauðistyku. Nei, það er svona, það þarf að vera einbeittur brotavilji til að fara í það. Þetta lítur vel út fyrir Björn Þór, en Björn Þór hann eftir að fara í brautinu núna. Það er Grímur Helgusson sem er næstur. Er hann búinn að fara í brautina hreinlega? Það er allavega allir að fara að laga stikur. Já. Gott, við mistum ekki af Grími. Lítur hann við, hver er að koma niður þarna? Þetta bara Guð, nei, þetta var Björn Þór. En hann var bara á rúndunum, hann var ekki í brautinni. Nei, hann lítur að bara verið aðeins að kíkja á þetta bara. Aðeins að kíkja á þetta. Er það ekki? Ég minna það er langt í hann í rásröðinni, það átti að vera Grímur Helgu, Ragnar Skúla og já, ef að bæði Grímur og Ragnar eða annar þeirra var kannski dottin út. Jú, Pjakkurinn er bara næstu Björn Þór, við vorum að missa af Björn Þóri í brautinni. Og Björn Þór skoraði bara 180 stig, dömur og herrar,
Æjæjæjæjæj, Bjarnþór Elíasson, já nú komin spenna í mótið því Ingvar Jóhannesson komin á undan Bjarnþóri en eins og staðan núna þá samt Bjarnþór að vinna því að það eru bara 2 stig á milli annars og þriðja en 3 á milli fyrst og annars. Sjá hvað Ólafur gerir á pjaknum, hann búinn að vera með tilþrif í öllum brautum. Hann ætlar ekki að slá af hérna. Nei. Alveg banna. Og til aftur að... Bakkaði nú aðeins. Já, það ekki bara bakkað afmörkuninni og röð í þetta? Þarna niður og svo bara líkstafn. Hefði geta bakkað miklu lengra. Það erfitt að segja, það ekki speklar á þessu. Nei. Honum langar aftur á bakk. Alveg mikið. Það sem honum langar. Nei, ekki gert það upp, en þetta selur hérna. Bjarnþór Elíasson hefur ekki komist upp þetta fyrsta barð. Og Ólafur Björnsson gerir það ekki heldur, en þetta þýðir að Bjarnþór dottinn í 3. sætið. Þá á næstur í braut að vera Þór Þormar Pálsson og hann mættur í ráslið. Já, Þór Þormar að koma sér í stellingar. Hann er svolítið svona tuskulegur hjá honum bílinn. Já, það svona, þetta svolítið Þór stemmingin. Enda tekur hann yfirleitt á dótinu. Það þarf að nota þér. -40 á rauðistikkunni, þannig hann nú ekki að fara að minnka bílið mikið. Nei. En getur minnka bílið á Bjarnþór. Þannig Bjarnþór sem ekki betur að gera þetta. Þetta beint upp hérna. Ekki vandamálið, Þór Þormar Pálsson sopar upp í gegn 350 stiga hliðið. Glæsilegur akstur. Já, við það. Þór þá, já... Þetta svona 29, já... Ég rauninni sá bara þessi -40 en dómararnir hafa verið að segja eitthvað annað en við. En þeir eru ekki með gott útsýni þarna í loka hliðið. Nei. Við býðum að sjá hvað þeir segja dómararnir. Sjáum þetta aftur, þeir hafa allir þurft að skoppa svolítið þarna til vinstri til að leita af gripinu. Þór bara með það mikið afl, hann skipti engum máli. Nei, hann fór bara hægra megin í fann. Já, bara svona beint í þetta. Já, ekki vandamáli. Það er ekki vandamáli þarna. Enda svo sem alveg slatti á Rósumöll í húttinu á þessu. Jú, þetta eitthvað rúmlega 1000 testöfl hjá Þóri Þormari. Og Þór að skora 310 stig. Já. Það svoleiðis, það hæsta skor sem við séð hingað til. Og sjáum, hann bara 30 stigum eftir Bjarnþóri. Meina hann að koma sér í slægin, hann 70 stigum eftir Ingvari. Og það eru þessir sem hann að berjast við bikarmeistaratitil. Ef að Guðlaugur Sindri fer svo eitthvað á milli þeirra, ef að Þórn best árangur í lokabrautinni. Þetta séns. Þetta séns. Þetta mun bara alltaf ráðast í lokabrautinni. Það líka skemmtilega við svona 2 keppna mót að það verður alltaf bara, það verða 3 eða 4 sem eiga séns í lokabrautinni á lokamótinu. Og þannig á það að vera. Og við höfum ennþá eftir að sjá Andra Má í þessari braut. Bæði Andri Jamil og Jón Örn eru ekki í slagnum bikarmeistaratitilinn þó þeir eru vissulega ennþá í slagnum sigur í þessari keppni. Og þá er það Two Insane mættur í braut. Það er Árni Steindór. Tekur þetta bara svona örugt. Já, það snýst að lína bílnum upp fyrir þetta. Hann hefur aflið í Two Insane, Árni Steindór. Já, þó, hann nú eitthvað að ganga. Valla með afliði þarna. Nei, er ekki gangurinn eitthvað ekki eins og hann á að vera þarna. En ætlar hann að reyna aftur. Þarna væri dýttur að slípa að segja honum að hann mætti bakka lengra. Já, við veitum hvað í eiran á honum. Nei, það er ekki það er eitthvað að þarna, hann er ekki að fara upp á háastnúningin þarna. Árni Steindór Sveinsson. Snorri búinn að taka nýtróið af pappa sínum. Ég var það ekki þannig þegar Geiri verður bara að lána pappa sínum sleggjuna. Það var bara stökt á nýtróið. Það er svoleiðis. Þá er það Andri Jamil næstur. Hann í slagnum í fyrsta seti hér. Ekki í slagnum bikarmeistaratitilinn, hann var ekki með í fyrstu keppninni.
hann að keppi ykkur annar að keppni? Hann ekkert skítur og ekkert í honum bíli? Nei, þeir kunna að bóna þarna hjá Jamil Racing. Já, hann var verð. Hvað ger hann hérna? Hann verður að fara hérna upp, hann verður að halda pressun á þeim hann fyrir ofan. 300 stig og hann myndi jafna Guðlaug Sindra. Hann er 310 eins og Þór Þormar sýndi að þeir eru vel gerlegt hér og hann er komin upp í fyrsta seti. Þetta er ekkert flóknar en það. Það er afl í Raptornum. Lár og skemmtilegur bíl, þyngdarpunkturinn mjög lár, þessi bíl skrýður brekkurnar bara eins og konguló. Já. Þeir eru ekkert að fara með eitthvað svona neðarlega. Nei, þeir ná einhvern veginn að taka hægri og vinstri beygðina. Þetta gerir hann vel, Andri, já. Eins og að drekka vatn. Já. 350 fyrir lengt. Og svo er spurning hvort þetta verði bara -40 og þá er hann að taka forystu í þessari keppni. Virkilega flott hjá honum. Það var eins og ekki gert neitt annað. Nei. Bara læði sér upp á vegginn og svo keyrir hann bara. Ótrúlega vel gert. Virkilega flott. Sá er að stempla sinn maður. Já, og þá er veðurblíðan aftur orðin ansi góð hjá okkur. Ef einhver mista því þá er farið að rigna. Í Stangarhylnum. Það er bara magnað að við höfum náð að vera í beinni svona lengi en að þetta sé ekki meira drukknað en raunber vitni. Það er lúksus vandamáli hjá okkur. Já. Nú, Ingimár er næstur. Á bombunni. Já. Hann er búinn að vera eins og hann klúðraði fyrst á annarri brautinni. Þá er ótrúlega, hann er 12. núna svo sem. Já, en svona. En hann er sko furðulega nálægt þessum gæjum sko. Ég síðustu 2 brautir, 220 stugur þeim báðum. Það er bara verið með betri skorum. Já. Þannig að hann er hvergi bankinn. Nei. En náttúrulega fyrstu 2 brautirna skemmt þetta alveg fyrir honum bara 60 stíð í fyrstu, 80 í annari en hann allar neðarlega hérna. Bara passa að fara ekki of neðarlega. Ekki að verða of neðarlega. Og hann náttúrulega græði líka ekkert á að vera komin í þessa stöðu, hann næri ekkert beyjunni. Það er vandamálið við að taka svona mikla hægri beygju til að fara niður. Þá er vinstri beygjan bara vonlaus og hann er komin í verri stöðu hér og taka niður stikurnar hér í mesta brattanum en vera að klóra í vinstra megin. Reddar sér út úr þessu. Já, Ingimár Björnsson. Vel gert að klára sko. Já, eftir að hafa verið komin í lélega stöðu. Kom sér í algjör að klemmu þetta með þetta. Það er svekkjandi að við mistum út merkið þarna akkurat þegar Bjarnþór fór í þetta. Ég er spenntur að sjá hvernig hann klúraði þessu í rauninni. Í barðinu hérna, hann skoraði bara 180 stig Bjarnþór. En hérna er Ingimár aftur á bombunni. Var komin í nánast vonlausa stöðu en honum var alveg sama. Já, hún bara. En vissi líka að hann myndi finna gripið þarna vinstra megin. Já, þetta reddaðist alveg henn. Við farum upp í bakkann. Eitt lítið grjótat í miðinni sem hefði sest undir hann og þá var ekki farin neitt lengra. Nei. Þannig að þetta var svona, þetta reddaðist hjá honum. Þetta gerði það. Gunnar Gauti Valgeirsson. Mestur í braut. Hann ykkur jókernum. Það er svona fyrst að laga allar stikurnar sem að okkar maður tók niður. Ingimár. Við refurinn að gera sér kláran hérna. Eru þeir 2 að missa af brautbyttu? Eru þeir allir að hrynja úr leik hérna? Það er ekki næstur að vera Gunnar Gauti og svo Jónörn. Jú, Gunnar Gauti náttúrulega velti og mögulega skemmti. Já, og Jónörn fór með skiptingu. Jónörn fór með skiptingu, sko. Þannig að Jónörn Ingileifsson að falla úr leik hérna var einn af þessum með 760 stig. Þetta er gríðarlega svekkjandi fyrir Jónörn Ingileifsson. En það er þeir hafa bara ekki verið með varaskiptingu eða bara ekki búin að skipta. Það er náttúrulega ekki svo langt síðan að þetta gerist. Þetta tekur alltaf einhvern klukkutíma að skipta skiptinguna. Já. Þetta er sjálfskipting í öllum þessum bílum og við sáum að hann var ekki með neitt áframgýr svo hann gætt bakkað út úr brautina á hann Jónörn. En þá var bara Kolbeinn Finnsson mættur hér á refnum. Fyrir hljómilið hérna, fyrir ekkert upp fyrir þarna. Það er mjög neðarlega hérna, bláir einhvern aðgerast. Nei, já, næra bjarga sér þó. Já. En spurning hvort þetta tjóna framhjólabúnaðin eitthvað.
Nei, ekkert endilega. Ekkert á honum. Hann heldur áfram að reykja, það spurning hvort þið finnir ekki eitthvað olíur sem að bjarga þessu. Já, hjá mótul? Já, spurning. Jú, það möguleiki. En þetta var svona, hann að henda sér út úr alveg, af því að hann var í ágætis séns að elda, sko. Já, að vera einn, þú veist, hann var á undan Þóri Þormari fyrir þessa braut. Já. Og núna er Þór Þormar kominn í toppslaginn, þannig að ég minna, hann, Kolbeinn Þór átti alveg séns á því líka. En þeir eru að hrynja hérna leikinn svo flugur bara. Jón Gísli Benónísson á að vera næstur. Já, hann er mættur. Já. Mórin er mættur. Svo er það bara Magnús Finnbjörnsson á Green Thunder og svo Andri Már. Andri Már næstur, já. Andri Már er síðastur í þessa braut. Þetta er að ganga ágætlega hérna undir lokin. Já, þeir getur Sveimir þá bara náða að klára þetta fyrir 5. Nei, 5 leitið. 5 skulum við. Já, 5 er alltaf gott. Setja það við mið. Sjáum þessar Eðal Dyrhrúfur hérna sem að Torfæruklúbburinn er að selja og er líka hardhatt. Þetta er ekta til að mæta á Torfæru. Öryggishúfurnar. Öryggishúfurnar. Vel áberandi og að það fara grjót í hausinn þá er það eftir næ. Það finnur hættin á torfæruklúbburinn.is endilega að styðja þá. Jæja, Gísli. Það er eins og áðan, vantar bara meira afl og meira ákveðni. Já, þetta er svona... Þetta er svolítið svona... trikki í að koma sér hérna upp, sko. Já, þarft að gefa mikið fyrr og láta fjörnakerfi vinna á stallunum hann neðst og svo bara spóla rétt einhvern veginn. Já, það er ótrúlega með þetta sport hvað þetta er mikla tímasetningar. Já. Þú veist, á yggjöfum og bremsum og svona, þetta er alveg... Svo sér maður alltaf sömu toppökumenn að gera það sama keppni eftir keppni. Já. Þeir fara bara alltaf upp þessar krefjandi brautir og við erum að sjá þetta bara svart á hvítu hérna. Allir þeir sem eru í toppslagnum, þeir eru búin að fara yfir hennan stall. Já. Og þeir sem eru ekki í toppslagnum, fara ekki að þau. Þeir fara ekki að þau. Þetta er náttúrulega líka öðruvísi svona þegar farið að líða á keppnina, þá eru þeir þarna sem eru neðar náttúrulega kannski ekki alveg af grimmir, vita að þeir eru ekki lengur í toppslagnum. Nei. Það er kannski engin ástæða að vera að fórna tækinu í eitthvað sem skilar ekkit neinu stórkostlegu, sko. Það var Magnús Finnbjörnsson á Green Thunder. Þetta er líka skemmtilega við bikarmót, við fáum mikið af nýjum nöfnum í torfæruna. Já, menn að prófa og sem að býr þá til nýja ökumenn. Já, það er yfirleitt þannig að þessi sem prófa þetta einu sinni get ekki hægt. Já, það er svolítið þannig, sko. Það gerir Green Thunder hér. Það ætti nú alveg að vera afl til staðar hér. Já. En það þarf að gefa mikið fyrir inn. Annars bara endar þetta svona eins og hjá öðrum. En þetta getur verið vandamál fyrir Andra Má Sveinsson. Hann er nú næstur í braut og það er allan enginn búinn að fara. Þú veist, núna verður Andri að sýna meistaratakta. Ok, Magnús ætlar að reyna aftur og það endar svona. Já. Hann átti alveg eftir að velta, var það ekki? Jú, gott ef ekki. Jú, ég held það. Það er að gera að klára það af. Ekki seinna vænna. Nei, síðustu möguleikarnir. Björgvinsveitin er svolítið fyrst á vettvang að kynkja hvort það sé ekki lægi með hann og svo bara mæta þér fleiri og rétta bílinn við. Það er eins gott að þeir eru búin að standa í ströngu í vetur að létta Green Thunder. Þá verður þetta mikið þægilegra. Þetta er allt annað. Skell í park bara. Og fá fleiri að framan. Nei, þeir gera þetta bara. Já. Þetta er ekki vandamálið. Svo bara í gang og keyrir í burtu. Andri Már Sveinsson á kúrekanum í næsturi braut. Hann er síðasti bíllinn þessa braut og já, nú er pressa á Andra. Það er svoleiðis. Sjáum hérna endursýningu aftur á Green Thunder hérna á hvaða bakka en þarna sérstaklega vinstra megin er stallurinn mikið brattari. En þetta getur alvöru vandamál. Hérna getur Andri verið að tapa svolítið niður. Ef hann fer ekki þarna upp, skora bara einhver 180 stig. Já, þá er hann bara... Þá er hann í alvöru vesenni. Hann í alvöru bara rassi, sko. Fyrir síðustu brautinu, þegar hann er bara þarna með 760 stig. Hann þurfti á því að halda, að skora bara 310 eins og við sáum Andra Jamil og Þór Þormar gera. Já. Andri Jamil leiðir þessa keppni. En eins og staðan er núna er það... Já, býtur nú verða aftur, já, nú er Ingvar orðinn meistari því að stigagjöfin er svo bjánaleg í torfærinni. Að það eru 3 stig á milli 3. og 4. en ekki milli annars og 3. Já. Og það einhverjum datt í huga það verið sniðugt. Já, það er mjög sniðugt. Þannig að Ingvar er bikarmeistari eins og staðan er núna, en Andri á eftir að fara í brautina. Já, hann ætlar að bara taka þetta mínus 20. Já. Þetta er vel gert hjá Andra, en þá verður hann að komast hérna upp. Þessi fyrir að fara.
Og standa. Já. 350 eða hvað, ekki setjast að hverðin. Já, Andri Már Sveinsson. Glæsilegur rekstur og þetta, voru þetta ekki bara 20 í mínus? Sá að henda sér inn í keppnina maður. Heyrðu, hann geti bara reynlega verið að ná fyrsta setinu hérna. Við býðum að sjá hvað dómarinn segja. Ef þetta verða 330 stig, þá hann með 1090 hérna. Og þó hann fái 40 í mínus, þá hann bara jafn nafna sínum í fyrsta seti. Já. Það, já, hann að sína þennan meistarakstur sem við tölum svo oft Sævar að þegar aðrir komast ekki upp, að þá fer hann upp. Já, það nefnilega, maður búinn að vera að bíða til þessu í sumar svolítið hjá honum. Hann búinn að vera svona með væntingavísitöluna alveg í botni sko, hjá sjálfum sér og svona klúðra því svolítið. 330 stig, þetta besta skor í brautinni hjá Andra Má Sveinsinni. Ekkert smá. Þannig að hann leiði þessa keppni með 1090 stig. Algjörlega geggjaður. Þarna var það sko. Og það eru 110 stig milli fyrsta og sjötta sætis hérna fyrir síðustu braut. Já. Og það allir þeir fjórir sem að berjast titilinn eru í þessum efstu 6 sætum. Þá Andri ekki núna með... Andri núna bikarmeistar eins og staðan núna. Það ekki? Jú, Ingvar þannig í 4. sæti, það ekki nóg fyrir hann. Nei. Ingvar þarf að vera í öðru sæti ef Andri vinnur. Nei, hann þarf að vera í 3. sæti ef Andri vinnur. Já. Nei, Ingvar var bara annar. Nei, Ingvar þarf að vera í öðru sæti ef Andri vinnur. Út af Ingvar vann ekki fyrstu umferðina. Nei. Ingvar var 5 stigum á undan honum þar. Já. Þannig ef hann í 3. sæti og Andri vinnur, að þá eru þeir jafnir og Andri vinnur og jöfn út af hann vinnur í dag. Já. Þannig að Ingvar þarf að fara upp í annað sæti hérna. Þetta verður svakaleg lokabrautin hérna. Menn þurfa að fórna öllu í lokabrautina. Og hún nú ekki, virðist ekki svo einfaldasta í bransanum. Nei, þetta virðast samt bara að vera 2 börð í raun. Þetta ekki þessi stikuleikur, sko. Já, þannig ef að fyrsta barðið, við býðum að sjá hvernig það þróast. Þetta einmitt það sem ég var að tala með þessa stiku þarna, rauðu, sem að menn voru að taka hérna í fyrsta. Já. Þarna lá möguleikin á að ná í auka 20-40 stig, sko. Já. Þannig að, og hann gerði það svo sannarlega. Algjörlega. Þetta versta veðrið sem ég farið í. Við vorum versta hingað. Þá var þetta versta veðrið. Já, Akranes. Það var svakalegt. Það nokkur alltaf 2-3 ár síðan. Já, það var 21. Svo var þetta skárra þegar leiðið tók á. Það var töluvert. Þá rétt að færa skotbómuliftarinn og gröfurnar og allt gerði allt. Já. Hérna þessi lokabraut, eins og við sjáum, það ekki mikið af einhverjum krefjandi hliðum. Þetta fyrsta barðið, vissulega geta tekið stikur eða fara eitthvað skakt í það. Já. Svo þetta bara þægilegt niður þarna, þægilegt, þetta þvernýft, en þetta ekki... En þú hefur væntanlega allt rýmið þarna upp á til að snúa við. Sko. Ég hugsa það, að þetta verði ekki vandamál þarna framan af og svo bara hefur allt heimsins tilhlöf til að röra í lokabarðið. Já, en þá hefur væntanlega allan veginn hérna sem við erum að horfa á. Ég held það engin ámörkun, ég held að það megi alveg fara niður og það bara gaman að því. Svo bara spurning hvernig þetta lokabarð þróast ég ansi hræddur að þetta verði sama skor á alla í rauninni, annarkvort fara allir þetta á 240 eða 350. En við höfum eftir að sjá hvernig þetta þróast. Við vorum í torfæru... Sem betur fyrir höfum við svo oft haft rangt fyrir okkur. Já. Það gott þá í þessum aðstæðum. Já. Við vorum að koma úr torfæru spjallsbrautinni, erum að fara í VFP vélverkstæðisbrautina og þá kannski skulum við renna yfir stöðuna því að það allt bara í járnum á toppnum. Sjáum það, Andri Már Sveinsson leiðir keppnina með 20 stiga forskot af Andra Jamil Ásgeirsson á Raptornum. En það Andri Már, Ingvar Jóhannesson, Bjarn Þór Elíasson og Þór Þormar Pálsson sem var að berjast bikarmeistaratitilinn. Ef þetta fer svona, þá það Andri Már sem verður meistari. Ingvar Jóhannesson, hann þarf að fara upp í annað sætið, farið það svo að Andri vinni. Þannig Ingvar þarf að eiga góða braut og treysta á Andri Jamil og Guðlaugur Sindri eiga slæma braut. En Guðlaugur Sindri mun náttúrulega gera allt til að hjálpa liðsfélaga sínum. Bjarn Þór Elíasson, hefur leitt þessa keppni og hann vann fyrri umferðina en hann dottinn í 5. sæti. Þannig að hann þarf á frábæri braut að halda núna í lokabrautinni. Svo það Þór Þormar í 7. sætinu sem að, á ennþá alveg séns. Þetta eru 110 stig, ef að enginn kemst upp nema Þór, þá hann komin upp í 1. sætið og orðinn bikarmeistari. Það fullt af valmöguleikum, sko. Já, það akkurat málið. Það eru 6 kallar þarna sem geta unnið þetta. Já.
En Sævar, ef að þú rennir aðeins yfir rásröðina, hvar ræsa þessir toppökumenn? Hver er fyrstur af þeim? Fyrstu Bjarnþór er rauninni fyrstur af þeim. Já, og hann er þarna hvað, bara 4., 5. í braut? Hann er 5. Það fer eftir hversu margir eru dottnir út líka bara Já, ég er aukalega. að spá í því. Já, ég veit náttúrulega ekki eins og með Jón Arnar hvort Já, Jón Arnar mætti ekki síðast og Grímur Helgusson ekki heldur. Nei, þannig að það er Skúli, Ragnar Skúla og svo Bjarnþór. Já. Þannig að, Já, og svo er Ólafur Björns og hvort Þór, þannig að þetta er Bjarnþór og Þór Þormar er bara, já. Já, það eru þeir sem eru fyrstir, þannig að þeir eru að vonast eftir því að brautin verði verri úr einu og það er brautaþróunin sem við séð í dag er svo, þegar það er brautaþróun, þá verður það verra. Já. Sérstaklega með þessi stál, það er að mókast undan þeim. Já, Ingvar Jóhannesson er næst síðastur, sko. Já, nákvæmlega. Það gæti verið slæmt. Já, en svo er Guðlaugur Sindri Helgason síðastur, sko. Já, já. Þannig að þetta er að fara mögulega að skýrast á síðasta bílnum, sko. Ég held það, því að þeir eru þarna, eins og segi, Ingvar Jóhannesson er síðastur, Guðlaugur Sindri Helgason er síðast í bíli braut. Já, já. Þetta verður eitthvað. Og þeir eru að setja upp hliðin sem að allir tóku niður í 5. brautinni. Þetta er hlið sem partur á 7. brautinni, þar sem við koma niður. Það sem að menn voru eldast að fara í gegnum en þurftu þess ekki. Já. Já, ég held að þeir hafi nú alveg vitað það. Já, já. En sjáum þarna að bæði Jón Örn Ingileifsson og Grímur Helgusson sem mætti ekki í síðustu braut eru ennþá í topp 10. Já. En þetta hafa líka ekki verið háar stigratölur þarna hjá þeim, fyrir neðan þessa efstu svona 6-8. Gera svona litla hólu fyrir myndavélina og svo hitar það Ég er mjög spenntur að sjá hvernig það fyrsta bara þróast. Við munum sjá það illa því miður, við munum sjá það svona í prófíl hérna en við ættum alveg að sjá hvort þeir fara upp eða niður. Já, já, við svona nokkuð daginn náðum því allavega. Já, en því miður þá eru allar hinnar myndavélarnar okkar að druknaðar. Já. Og dróninn og öllu pakkinn. Já, við lögðum ekki einu sinni í að setja dróninn á lofti í morgun. Nei. Ég á róbotinn til að gera það. Við erum bara að fá kúkulinn. Var það vassalt? Við vantar hérna bara glerið yfir. Er það vassalt? Ég á róbotinn til að skrifa. Já, ok, er það ekki Sony eitthvað? Nei, ég á hérna Kessler Cineshooter. Þetta hlýtur að fara að vera tilbúið hjá þeim, allt saman. Það væri fróðilegt að vita með Jón Arnar hvort að hann ætla að mæta hérna í síðustu braut eða hvort að hann sé bara hreinlega hættur. Við höfum ekki fengið neitt það þá. Við séum með slætir líka. Zoom focus og iris. Nice. Þetta er að gera svona taktískt upp á. Þannig að þetta er bara að setja hér frá. En já, mér sýnist nú brautin að mestu fara að vera klár. Bara spurning hver ætlar að vera fyrstur? Já, eins og ég segi, Jón Arnar Jónsson á Mad Max, nýliðin í þessari keppni, hann er fyrstur í rásröð en hann mætti ekki í síðustu braut, þannig að við býðum að sjá hann.
talsvert mikið afföllum í þessari keppni, Já. svona miðað við hvað við séð lítið af þeim í sumar. Já, það hefur verið mjög lítið í sumar sko, þannig að En þetta VFP verkstæðisbrautin, vélaverkstæðis. já, vélaverkstæðisbrautin. Vélaverkstæði, já. Frábært vélaverkstæði Ég myndi allan daginn hafa þarna á Reykjanesinu. hafa kannski einn robot En starfsmenn að taka sprettin. operator sem er að ná Nú fer allt að gerast hér. Nú gerist það. Er það ekki? Já. Það er Skúli Kristjáns og þetta fyrsta barð er ókleift fyrir hann allavegna. Já. En hann hefur svo sem ekkert alveg verið að klára allar brautirnar í dag á Mjallhvíti. Nei. Virkilega gaman að fylgjast með Skúla í dag og nú er hann búinn með síðustu braut. Er það þá ekki staðfest að bíllinn hefur talsvert mikið að segja í torfærunni? Jú, hann hefur eitthvað, já, óþægilega mikið að segja. Þetta er ekki bara ökumaðurinn. Nei. Það er talað um það í Formule 1 er þetta svona 70-30, bíllinn þarf að segja 70, ökumaðurinn 30. Í torfærunni hvað eigum við að segja, 60-40? Nei, þetta er nú meira ökumaðurinn held ég. Já. Er þetta 60-40 sérst ökumaðurinn er 60? Já, ég hugsa það sé alveg. Það geti gengið. Já. Nú að spotta hann í burtu. Já, það er nú bara út af hann á sprungnu hægra að aftan. Já. Það er punkteruð eins og smiðir bílsins myndi orða það. Punkterað? Þessi bíl smíðar á Akureyri 1997. Já. Og upp á fer Bjartþór Elíasson. Hann þurfti að þess að halda. Dottinn í 5. sæti fyrir þessa braut. Og ég held að hann sé refsulaus þarna. Eftirleikurinn auðveldur hvað varðar stikur. Það er bara eitt risastórt barn milli hans og 350 stiga hér. Spurning hvort hann ætlar að taka sig. Það er komið í afnænginu eða ekki maður. Já. Og þeir eru bara harða hlaupum undan honum þarna. Fór allt og langt til vinstri. Hann veldi ekki samt ekki einu sinni. Nei, valla, hann fór aðeins á hliðina þarna. En starfsfólk verður að vera allt annar staðar. En þetta er fært. Þetta er fært, Það er svoleiðis. Já. Bjartþór Elíasson Þetta var virkilega flott tilraun, sko. heldur betur. Hann var alveg óragur. Já, hann var að senda það á hægra megin. En Já. það getur nú alveg verið að eitthvað skjótist þangað. Það getur nú flogið þangað líka. Bara vera nógu langt í burtu, en þeir voru alveg nógu langt í burtu. Já, Bjartþór, þetta já. leit ekkert vel út hérðan frá, en þeir voru að hlaupa í burtu, þannig að þetta var aldrei neitt stress. Á afturhjólunum, sko, alveg. Þvílík tilraun, já, eins og ég segi, og stendur hann bara afturhjólunum Já. og eins og ég segir, hann valla veltur. Hann valla veltur, sko. Þetta er svakaleg tilþrif sem við erum að sjá hérna. Hann er alveg með þetta, sko. Svakalegur. Allir skelkaðir þarna. Já, skiljanlega, þetta er alltaf jafn svona ógnandi að hlaupa undan torfærubíl. Það er ekkert grín að fá þetta í áttina á sig, sko. Nei. Svo veistu ekkert hvort að aukumar að sjáu þið eða ekki, þannig að... Nei, það er, ég meina, eina sem Bjartþór sá þarna var himinn. Já. Það er bara þannig, en nú býð ég En bara þeir spenntur eru eftir þá, hvað dómararnir segja. Sko, Grímur kom ekki, Ragnar Skúlason kom ekki. Nei, ég held að hann hafi heldur ekki komið í síðustu Og Gunnar Valgeir ekki heldur, sko. Nei. Það er bara þarna... Já, Valgeir náttúrulega mætti ekki til keppni. Nei, já, fyrirgefðu, já, ég var svona Gunnar Gauta Svonars. Já, hann er neðar, já. Já. Ok. Hann er næstur eftir bara að vera Ólafur Björnsson á pjaknum. Já. Þegar eins og ég segi, mikið um afföll hérna. Mikið um afföll, sko. Býttu nú við, Bjartþór Elíasson fær 280 stig. Það er bara ekki rétt, hann fór ekki upp á. Nei. Það er bara starffræðilega ómögulegt. Hann þarf að fara með afturdekkin í gegnum endamarkið. Er það, jú, ég meina það... afturdekkin í gegnum endamarkið. Já, ég meina framhjólinn í gegnum 250. Já. Ég er bara nokkuð viss að þetta séu röngstig. Ég ætla að fá þetta hreint. Við ætlum að hanga á því þá meðan hann kemur í ljós. Pjakkurinn fer í brautina. Og... Þetta verða bara 80 stig eða svo. Já. Þetta er 100 stigan hliðið þarna uppi. Og... Já, býtu við, það hlýtur nú að vera eitthvað bara brotinn að hægri framöksull eða eitthvað. Hann ætlar ekki að gefa sig. Men hvað er maðurinn að gera?
Óþarfa eyðilegging á braut nú mínus 50 stig held ég. Sem að hefur held ég aldrei verið notað. Nei. Enda, þú veist, það líka bara mat. Hvenær ætlar að segja að einhver sé að reyna að eyðileggja brautina í staðinn fyrir að reyna bara að komast áfram. Já. Þetta víst bara partur af þessu. Og því þú mátt bakka og reyna aftur. Hann bakka og reyndi aftur. Já. Þannig að þetta ekkit. En þá Þór Þormar Pálsson næstur. Þetta var kannski ekki alveg það sem honum vantaði að láta moka hólu þarna í þetta, menn hann hvað, 7, já. Býtum við, hann með eitthvað, jú, hann getur nú. Já, náttúrulega ef þetta eru rétt stig á Bjarnþór, að þá, jú, Þór getur ennþá inni þetta. Já. En já, bara, það er spurning hvort þið getur fengið aðra endursýningu af Bjarnþóri þarna, því að ég meina endahlið upp á brúninni og hann fer... Já, Þór Þormar getur farið í 1330 stig á fulluhúsi, sko, hann að... Já, Bjarnþór að fá 300 fyrir lengd, mínus 20. Hann fær 300 fyrir lengd, endahliðið í miðri brekkunni þá? Já, ekki eins og það var sýnt á myndinni. Nei, það er spurning, það hljótur að vera þarna neðar. Já. Sjáum hérna Bjarnþór. Sjáum við endahliðið í miðri brekkunni. Ef afturhjólinn fær í gegnum það, ég sé hvergi neina stiku. Hann tekur niður stiku þarna, en er afturhjólinn komin upp á bakkan? Jú, það er þá túlkað þannig að hann tekur stikun undir miðjan bíl, afturhjólinn eru komin upp á bakkan, já, sem að, jú, ég gúttera það. Já. Er það ekki? Við sjáum þetta einu sinni enn. Að eru afturhjólinn ekki komin upp á bakkan og svo tekur hann stikun undir miðjan bíl, það eru 40 sem verða að 20, þannig þetta er 300 mínus 20. Já. Fylgjast með afturöxlinum, miða við hvar hvítastikan er. Ég held að afturhjólinn, mitt afturdekki er komið að miðri stiku. Ég held að það sé svo að komi bíll í brautina. Hann kemur við stikuna, þannig að... Já, ég segi það. Já, og hérna, akkurat, Þór Þormar, hann er komin upp fyrsta barðið. Og þá er eftirleikurinn ekki auðveldur, en þetta er möguleiki. En gerlegur. 300, serðu, hann er mættur með tissue inn í bíl. Já. Ég virði þetta. Hann geymdi það eftir fyrsta barðið til að þrífa glerið. Hann ætlaði að sjá hvert hann er að fara. Jæja, Þór, fylgjumst með. Nei, það er þungt högg þegar hann lendir. En að sjálfsögðu í lagi með Þór. Þessir menn ekki heilbrigðir. Þór Þormar Pálsson var komin halva leið til tungsins og lendir á framvöxlinum og svo bara, heyrðu, geggjað. Jú, ég er góður, takk. Þessir gæjar, maður. Þú bara með tuskuna við hliðinu og segja Já, ég bara heyrði stráka, viljið þið tissue? Alveg. Þetta er alveg, hann gæti náttúrulega ekki verið minni maður bróður hans sem hann tók hann stóra stökki. Og þarna er restin af framtjaknum, stýrisbúnaðunum og framvöxlinum. Já, tjakkurinn sem hann fekk lánað og einhverjum. Já, væntanlega. Hann getur bara skila honum núna, hann þarf ekki að nota meira. Já, hann er alltaf búinn að leysa hann frá hásingunni. Sjáum þetta aftur, sjáum þetta flug. Það er hægt að telja sekúndurnar sem hann er í loftinu. En afturdekki, býtu, hvar endar afturdekki? Verður þetta 300 linka? Já, þú meinar. Hvort afturdekki, nei, þetta er 250 mínus 20. Hann var eins nálægt í og hægt er. Þannig þetta eru 230 stig, hann er þá 80 stigum á eftir Bjarnþóri. Stýristjakkurinn lafir þarna niður, geggjaður eigandir honum. Nema hann eigan bara. Já, þetta sé ekki bara varatjakkurinn hans. Það er svo leiðis. Já, bara. Já, það er allir veturinn framöndan til að laga þetta. Já, það er eins og þú segir, þetta er síðasta keppni tímabilsins, þannig að núna er tíminn til að senda þetta heim í ruslapokka. Það er ekkert annað að gera. Eins og við höfum ofta talað hérna, Sævar, að það gildir ekkert annað. Nei. En þá er það staðfest að Þór Þormar verður ekki bikarmeistari. Það er eina sem við getum staðfest á þessu stigi málsins. En þetta lítur vel út fyrir Bjarnþór hins vegar. Já. En ekkert örugt. Vitum við, Þór Þormar, þá er Árni Steindór Sveinsson. Já, og svo er það Andri Jamil. Andri Jamil getur náttúrulega, hann er ekki að berjast titilinn sjálfar, Andri Jamil, en hann getur farið upp á milli. Já, eða bara unnið allt heila klappið. Já.
Jæja, Twins Ein mættur, Árni Steindór Sveinsson. Aðeins upp á 2 hjól í fyrsta barðinu. Þetta fyrsta barð lúmst. Já, það greinilega. Allir Snorri hafi kveikt á nítrónu fyrir pappa núna. Það hlýtur að vera. Já. Það núna eða aldrei. Já, bara svona, jú, senda hann bara. Já, aftur, það má senda þetta heim í ruslapókar núna, það engin braut eftir þessa. En fyrir bara fyrsta braut á Hellu í maí. Já. Hann ætlar ekki að senda hann. Nei, Árni búinn að vera ragur hérna í síðustu brautunum. Dæmir mann ekkert fyrir það, svo sem. Ekki mikið. Ekki mikið, svona aðeins. Nei, í honum á eftir. En þá Andri Emil. Já, hann í þessum toppslag. Já. Eins og við sjáum, 220 stig til hans. Það nú til að jafna Bjarn Þór, 230 til að taka sigurinn. Nei, 230. Já. Hann að fara að senda hann, sko. Já, það 100%. Það 100%. Ég hugsa allir að mér sé í eirónum á honum. Já. Og já, hann þarf ekkert að segja neitt í brautinni. Ég hugsa allir að mér stígi jafnvel líka á inngjöfina. Já. Það sem hann stendur. Það náttúrulega, þegar við getum verið með fleiri myndavélar í þessu öllu saman, það náttúrulega langt skemmtilegast að fylgjast með liðstjórunum. Já, þeir eru alveg að nákvæmir í þessu ökumennir. Já, bara ekkert má klikka í þetta fyrsta barðin allavega og gerir það ekki. Andri Emil, þvílík keppni sem hann hefur átt hérna. Einn af keppendum dagsins, myndi ég að segja. Hann og Kolbeinn Þór myndi ég að setja sem ökumenn dagsins. Já, ég alveg sammála með það. Andri, vissulega ekki alveg nýlið eins og Kolbeinn, en ég bara búinn að keppa þarna einhverja 3, 4, 5 keppnir. Já. Ég ætla þetta sé ekki keppni nr. 5 í mesta lagi. Já, lokabarðið, koma svo. Já, upp á. Þetta svakalega bara, næra að finna bakkýrin, vel gert. Þá, sko. Þetta 250 fyrir lengt. 250 stig. Já, þetta bara framhjólinn í gegn. Já. Það þarf að vera með meira og þú þarft að fara en ská í þetta. Já. Og Andri Emil nær ekki að fara hérna upp. Þetta verða, 250. Sennilega refsilaust, við sáum einhver stikur í fyrsta hliðinu. Það mögulegt að hann hafi tekið inn á 20 þar. Við skulum bíða að sjá eftir úrskurði dómara. En þetta náttúrulega bara veggur sem þeir eru að keyra upp. Það má ekki vera hægt að fara þarna upp, en þessi torfæruökumenn kunna ekkert í eðlisfræði. Það einhver að fara þarna upp. Já, ég held það. Ingi Már, verður hann sá fyrsti til að fara þarna upp á bombunni. Hann fer upp fyrsta barðið með stæl. Hann mun senda hann í þetta, sko. Það voru 240 stig sem að Andri Emil fær, þannig að hann komin á undan Bjarn Þóri. Þetta fljótt að gerast hérna. 20 stigum á undan, Bjarn Þór ennþá bikarmeistar eins og staðan núna. Ingi Már. Já, ekki möguleika á sigri hérna, en getur unnið sig upp listan með því að fara alla leið. Svo þetta bara egoið, fara upp síðustu braut tímabilsins. Nei. Þarna hitt hann ekki á sporið, þarf að fara öllítið lengra til vinstri, þar þetta ekki jafn bratt, en sjáu þið velturhraðan. Já. Hann alveg með þetta kallinn. Ingi Már, það þarf ekki að kenna manninu sem var í 3. sæti í veltukóngakeppninni hvernig á að velta. Nei. Ef að taldar eru allar veltur tímabilsins, þá var Ingi Már Björnsson með 3. mesta fjöldan. Það Valgeir Reynisson sem vann þá keppni. Já. Nýliði á þessu keppnistímabili, hann búinn að vera duglegur að fara á toppinn. Svo var Eðvald Orri sem var í öðru sæti þar. Þetta rosalegu bratti. Já. En Ingi Már. Þá það Gunnar Gauti. Hann hlýtur nú að senda hann. Já, hann náttúrulega mætti ekki í síðustu braut. Nei, hann kom ekki heldur í síðustu braut. Nei, þannig að það spurning hvort hann náttúrulega veltið hann í 4. Já. Og braut eitthvað í framhjólabúna. Spurning hvort hafa náð að gera við það. Já. Og svo Jón Örn. Það veit. Já. Það ekki með, ég efast hann sé að það hafi verið með aðra skiptingu, sko. Nei, og líka einhvern veginn núna valla tekur að sig að hann ekki að fara ná sigri. Nei. Það þó að raun svona. Þannig í rauninu veit ég ekkert hver næstur, hvort það Kolbeinn eða. Kolbeinn alltaf svona næsti sem örugglega næstur, en Gunnar Gauti og Jón Örn eru næstir í röðinni. Við þurfum bara að bíða og sjá hver mætir. Og það Gunnar Gauti, að samsögðu, á jókernum. Og fer hann ekki festast á kveðnum, svona já. Flottur.
Ingi Már með 240 stigur rétt eins og Andri Jamil. Þeir verður að fara með framhjólinn alveg upp á bakkan til að fá 250. Og Gunnar Gauti búið að vera frábært tímabil hjá þeim feðgum báðum í rauninni. Gunnar Gauti búinn að vinna pappan sín í öllum keppnum nema á Akureyri. Þar var það pappinn sem að vann. Já. En því líka innspýting í sportið þeir feðgar. Já, mikið. Hver er þá er það... Kolbeinn hlýtur, eða veist, Jón Örn á að vera næstur en... Við býðum að sjá hvort við sjáum útlagan eða jú, komin skipting og býtum við, hann fyrir upp á 2 hjólum hérna. Sá allar. Þetta, mér líst bara ekkert á þetta. Mér líst mjög vel á þetta. Þetta líst mér mjög vel á, Sævar. Hér erum við að fara að fá einhverja flugeldasýningu. Hann ætlar allavega ekkert að slá af. Nei, hann mætti ekki þess að lokabrautin að slá af. Jæja. Nei, hann stökk bara frá barðinu. Þetta gæti verið komið yfir 90 gráðurnar þarna. Já. En þeir reyna allir að fara þarna hægri til vinstri. Ég vil sjá okkur prófa vinstri til hægri. Já. Út að við vitum það að þú getur ekki farið beint í þetta. Það er ekki að fara að skila neinum árangri. Ekki endilega sko. Þú verður að fara svona ská í þetta þannig að fjöðrunin vinni betur. Og ég vil meina það, já, vinstri til hægri þarna. Hann er fljótur að finna bakkið. Já, það var eins og hann væri alveg með þetta á reynu. Já. Sem hann var. Já, þetta er ekkert hans fyrsta grillveisla. Nei. Þá er næstur í braut. Kolbeinn Þór Finnsson á refnum. Hann hefur verið alveg óragur í dag, Kolbeinn. Já. Það sást nú að Akureyri hjá pappans. Já. Búinn að gösla þessu upp ómögulegustu brekkur. Það er akkurat málið. Þetta er bara treysta þessu dóti. En býtur nú við þarna með Jón Gísli Benóni svona gerði þau kláran. Er Refurinn, jú, Refurinn eru á sliðið þarna. Já. Þetta er nú auðveldur þessi fyrsti kafli þarna. Já. Maður hélt að myndi jafnvel skrúa þetta þessi í sundur. Já, ef hann svona hefði þróast þannig að vera erfiðari en það í rauninni gera bara skemmtilega að allir fari í lokabarðið. Það er alltaf gaman að því og sérstaklega þegar lokabarðið er svona tvísýnt. Við erum búin að sjá 1 á 300 en ekkert meir. Hvað gerir Kolbeinn? Fyrsta keppni í lokabarðinni. Nei, leggur ekki í þetta. Finna bara bakkýrinn svona, já. En Kolbeinn búinn að vera frábær fyrsta keppni og hann er að klára hérna í topp 10 sem að er magna afrek. Það er mjög gott sko. Það er bara mjög gott að klára í topp 10. Já, í torfærinu í dag eru 23 bílar skráðir til leiks. Þú veist, hann er nýi gæinn, þó að bílinn sé geggjaður, þá er þetta samt nýi gæinn sko. Þetta er ekki bara 2 í þessari keppni sem er alveg nýir. Það er Kolbeinn og Jón Arnar. Jú. Allir hinn þú veist, það eru nokkri nýlegar sem hafa keppt nokkra keppnir. Já, keppt eitthvað svona í gegnum tíðina sko. Það eru 2 alveg nýir á blokkinni. Já. 230 stig sem að Jón Örn fékk er ég að sjá. Við erum ennþá að bíða eftir stigum á Refinn. En þá ætti næstur í VP vélaverkstæðisbrautina að vera Jón Gísli Benónísson. Rétt, það er Móri. Mórin. Móri er ekki alveg búinn að vera alveg góður hérna í síðustu brautum, en þetta lítur nú betur út. Já. Við varum eitthvað að veltaði fyrir okkur áðan í 4. brautinni, hvort hann var nýtrolaus eða eitthvað svo leiðis. Já, spurning hvort hann hafi fengið leyfi hjá bróðir núna að senda. Já, það lítur að vera. Þeir dúlla sér í þessu í Vestmannaeyjum í vetur. Þú má ekki alveg fara með torfærið út í Herjólf. Jú, sennilega bara betra. Ég held það. Hvort þetta handvarðar. Nei. Þeir ætla ekki handvarðar með hann. Nei, þeir ætla bara... Þeir ætla að keyra borð. Þeir ætla að taka þér rólega í vetur að það ætla ekki að vera að skrúa bara saman torfærið. Fyrstlags ég lærði þetta. Ég held að það væri ekkert betra að gera í Vestmannaeyjum á veturnar heldur en að skrúa saman torfærið. Nákvæmlega. En? Magnús Finnbjörns, hann er nú góðan með Green Thunder. Hans pappa tók stóran þátt í að smíða hann.
Já, nákvæmlega. Hann verður eiginlega að ganga frá honum. Já, þá líka þetta betrumbæta fyrir næsta Það er nefnilega það sem við erum að tala. Það er bara að vera það betrumbæta. Það er nefnilega synd og skömm nefnilega við höfum ekki séð hann Ólaf Björnsson fara í lokabarðið hérna því að ég hefði viljað sjá hann algjörlega rústa Hann plefnum hefði algjörlega hamra rægið á þetta, og þá hafði hann geta bara endurbætt þetta allt fyrir næsta ár. Týnt bara bestu hlutin af planinu, skilja restin eftir. Það er bara svoleiðis. Já. Já, hvað gerir Green Thunder hér? Í höndunum á Magnúsi Finnbjörnsinni. Hann fer allavega upp fyrsta barðið. Já. Það hefur ekki verið vandamál hingað til. Mun hann reyna, gera andlugu að loka barðinu. Þetta er ekki að hjálpa þeim toppökumurnum hérna að þeir fara allir máta í þetta og spóla undan lausaefninu, undan stálinu. Hann allar hægra miðin í þetta. Nei, það er bara máta. Eru allir bara búin að horfa á hérna Þórþormar og... Já, og nenni þess ekkert sko. Nei, þetta er ekki sniðugt. Nei, þeir hafa engan áhuga á þessu. Eða hvað allar Magnús að reyna aftur? Nei, allar hann ekki að gera. Þá ætti að vera Guðmundur Elíasson. Hann er dótturinn leik, bílaði sjónskipting. Þá er bara Andri Már Sveinsson. Já, það er toppökumaður. Ef einhver tímann hefur verið mómentið fyrir Andra Már Sveinsson að bara, já, ég veit ekki, blómstra eða eitthvað sko. Já, en Andri, hann þarf bara 240, nei, hann þarf bara 230 stig til að vinna þessa keppni og... En þá þarftu að fara upp vegginn. Þá getur þú alveg eins klárað. Já, af hverju ekki? Af hverju ekki? En ef Bjarnþór verður þriðji, þar að segja ef Andri fer núna upp í fyrsta setið, þá er samt Bjarnþór að vinna bikarmeistaratitil. En Ingvar á náttúrulega eftir að fara. Ingvar á eftir að fara, og Guðlaugur Sindri. Þannig að þetta verður mjög áhugavert og ekki segja mér núna að við sem missa mynd. Þetta var eiginlega ekki mómentið sem okkur vantaði að missa þetta út, sko. Ekki alveg augnablikkið í þetta. Byggðumst velveringar á þessu. Það er agalegt, við erum akkurat að fara að missa á loka bílónum hérna. Nú fáum því ekki að sjá. Við verðum að sjá Andra Már, sko. Hver verður bikarmeistari? Andri kominn í braut. Hann ætlar svona vinstri til hægri og... Já, hvað fer hann hátt? Er þetta 220, 230? 20, 30, 40. Eitthvað svoleiðis. Það dugar honum 220 og hann jafnar Andri Jamil. Ég held að Andri Már vinni á jöfnu. Við býðum að sjá hvað dómar þetta segja. Ég hef aldrei verið að blindur við eitt Excel-skjal. 240 stig til Andra Már Sveinssonar. Hann er með 1330 alls og er komin upp í fyrsta Hann er komin í fyrsta sæti. En með Bjarnþór í þriðja er það Bjarnþór sem verður bikarmeistari. Já. Því að Andri var fjórði í fyrstu keppninni en Bjarnþór vann. Já. En þeir eru nokkrir eftir sem geta komist upp á milli. Ég meina, hversu súrt er það fyrir Olsen Racing og Guðlaugur Sindri eru maður sem kemst akkurat upp á milli þeirra? Það er sennilega ekki það sem að beðið. Nei. Nú komum við að liðakeppninni. En sko, Ingvar með 240 stig, hann færi upp í 12,90. Hann myndi jafna Bjarnþór. Já. Og hvor þeirra vinnur á jafnu? Nú er ég komin djúpt í Excel-skjalið. Það er svoleiðis. Ingvar, sko, ef að Ingvar, hvað var ég að tala um? Ingvar og Bjarnþór á jöfnu. Já. Þetta er ekki tími til að vera að frjósa hérna, sko. Það er 3-2 fyrir þessa braut, fyrir Ingvari í innbyrðis hans við Bjarnþór. Já. Og Bjarnþór náttúrulega já, og Ingvar ef þeir enda jafnir verða það 3-3, þá er það skor í lokabrautinu, Bjarnþór vinnur á jöfnu. Já. Ingvar verður að fá 250, ætlan upp fyrir Bjarnþór. Þannig að Ingvar verður bara að klára? Nei, bara 250, bara framhjólinn í gegn, eða bara klára. Það er líka heppilegt, að klára bara. En næstur í brautin átti að vera Baldvin Páll. Finnst velveringar á að allur okkar búnaður druknaður fyrir löngu síðan í stangarhilnu. Já, það hefur verið að hnoða hann í gang núna. Já. Það er spurning hver að þær tilraunir, hvort að það skilar einhverju. Baldvin Páll og svo Jón Reynir. Já, svo Ingvar. Spurning hvort að þeir mæti, Baldvin og Jón Reynir. Jón Reynir mætti síðustu braut og Baldvin, þeir ættu báður að mæta. En nú aftur byggðist velveringar á þessu. En svo endar þetta á bæði Ingvar Jóhannessyni og Guðlaugi
Sindra Helgasinni. Og í... Það er náttúrulega magna ef Guðlaugur þetta bara bara fara að ákveða með sér hvort hann alltaf Já, í rauninni bara sleppa, já. Það er rauninni, en hann verður með þá, hann verður með þá stöðu. Já. Út að ef að Ingvar fer ekki upp fyrir Bjarnþór, þá verður Guðlaugur Sindri að bara sleppa því að reyna. Já. Ef að hann ætlar að gefa Olsen liðinu sigurinn. Ef hann ætlar ekki að gefa Olsen liðinu sigurinn, þá raunar hann í þetta. Það er svoleiðis og það er eins gott að þeir eru með stíin. Frekar óþægileg staða. Eru með puttan á Olsenum þarna í Olsen liðinu. Því að það er bara svoleiðis. Þetta veltur alltaf því hvort að Ingvar fái 240 eða 250. Lang flestir núna sem að fara undanfæri fá 240. Þeir eru ekki með framhjólinn í gegnum endaliðið. Og með 240 stig þá verður hann fyrir aftan. Já. Þá sérst verða þeir jafnir, er það ekki rétt að mér, förum yfir þetta hérna. Ingvar Jóhannesson með 1050, 240 pluss það verður 1290 sem er jafn Bjarnþóri. Þá verður innbyrðis viðurögg þeirra 3-3 yfir daginn. Ef við sjáum hérna, Ingvar skorar 10 stigum meir í fyrstu brautinu, þá er 1-0 fyrir honum, svo 1-1 eftir 2 brautir, 2-1 fyrir Ingvari í þriðju braut, 2-2 í fjórðu braut. 3-2 fyrir Ingvari fyrir þessa braut, en svo náttúrulega verður Bjarnþór alltaf með meiri í þessari braut ef þeir verða jafnir, þannig að verður 3-3. Bjarnþór verður með meiri stig í lokabrautinni, þannig að hann vinnur á jöfnu. Þannig að Ingvar verður að fá 250 eða meira til að fara upp fyrir Bjarnþór. Þetta er bara, það er eins og ég vil lýsa hérna alþingiskosningum með eitthvað, þetta er bara fyrstu tölur úr Suðurlandskjördæmi. En maður sjá, nú eru komin stig allavega er Baldvin búinn með brautina. Aftur velverningar á því að við mistum myndmerkið en Ingvar er ekki komin að stað. Núna er í brautinni Jón Reynir Andrésson og Jón Reynir er ekki komin í stig hjá okkur, þannig að Jón Reynir er mögulega í brautinni núna. Þá hafa þeir á staðnum bara nokkra mínútur til að pumpa lífi í myndavélarnar. Já, þetta er að vera alveg síðasti séns að redda sér út af þessu. Já, þetta er alveg agalegt. Það er náttúrulega bara ekkert samband á þessu svæði ofan í þessum pitt þarna rétt hjá Laugarvatni. Það er voða lítið net og já, netbúnaðurinn sjálfur er drukknaður og það er ekki einu sinni símasamband þarna onni. Og Ingvar Jóhannesson er að byrja í brautinni. Í brautinni núna. Já, það er svoleiðis. Nú er það bara verður þetta aftur útvarpsþætti því miður. Dömi mínir og herrar, verður þetta enda svona. Viðurskilurinn ekki búinn að vera með ykkur liði í dag. En ég get sagt ykkur það að Ingvar Jóhannesson er að keyra brautina. 250 töfratalan hans til að komast upp fyrir Bjarnþór og verða þá bikarmeistari. Nei, þá er það Andri sem er bikarmeistari. Því að Ingvar þarf náttúrulega að fara upp fyrir Andra Jamil líka. Og þá þarf hann að fara í 260 stigin og það þýðir 300 fyrir lengt mínus eitthvað. Því að þú getur ekki fengið 260 fyrir lengt. Nei. Þannig að til að Ingvar verið bikarmeistari þarf hann að fara með afturhjólinn í gegnum endamarkið. Já. Og bara klára þessa braut. Já, í rauninni, það er yfirleitt svoleiðis. Ef afturhjólinn eru komin í gegn þá ertu yfirleitt að fara að klára nema og rúllir öfugur niður. Eins og við sáum Bjarnþór Elíasson gera. Þannig að nú er ekkert annað að gera heldur en að bara vera límdir yfir Excel-skjali. Halda niður í sig andanum. Já. 240 þýðir að hann verði á eftir Bjarnþóri og það þýðir þá að Guðlaugur Sindri verður að taka í róli. Hann má ekki fara alla leið. Hann er búinn í brautinni. Hann er að skora 240 stig. Ingvar Jóhannesson skorar 240 stig þannig að þá þurfum að uppfæra stöðuna hjá okkur og þá ættum við að sjá hvernig landið liggur. 1290, þeir eru jafnir, eins og við fórum yfir áðan, vinnur Bjarnþór Elíasson á jafnu, þannig að þetta er rétt staða. Bjarnþór er þriðji, Ingvar er fjórði. Það er staðfest, Ingvar Jóhannesson er ekki bikarmeistari. Eins og staðan er núna er Bjarnþór bikarmeistari. En liðsfélagi hans Guðlaugur taki það á honum. Já, ef að Guðlaugur endar á milli Bjarnþórs og Andra Márs þá verður Andri Már meistari, nema náttúrulega Guðlaugur fer alla leið upp í fyrsta sætið sem að hann getur gert, leikandi. Hann þarf bara
200 og eitthvað, já, 300 stig til að, ef hann fer alla leið. En þá er bara spurning hvort að þeir séu meðvitaðar það í Olsen Racing herbúðunum. Því að það yrði, já, það yrði fáránlegt ef að Guðlaugur Sindri myndi núna fara upp á milli, því að sko 240 stig á Guðlaug Sindra gera nákvæmlega það og það hafa allir fengið 240 stig hérna. Meira að segja 230 stig myndi gera það. Nei, þá eru þeir jafnir. Hver vinnur þar á jafnu? Það er þá ennþá skemmtilegra. Það er 1-1 eftir 2 brautir og 2 eftir 4 brautir. Fyrir þessa braut var Guðlaugur að vinna 3-2 og Bjarnþór myndi vinna þessa, þannig að það er Bjarnþór sem að vinnur á jöfnu þar. Já, þannig að það sleppur. Já, hann fær þá 230 stig. Myndi það, nei, 230 stig myndi sleppa, en 240 stig sem allir aðrir hafa fengið, það er mjög margir, þýðir að hann fer upp fyrir Bjarnþór. Þannig að þeir verða að vera meðvitaðir mynda, því að 240 er mjög líklegt fyrir Guðlaug Sindra, sem er síðasti bíll í þessa braut. Með það sem menn eru búin að vera að keyra, sko. Aftur byggjumst við velveringar af því að þetta er búið að breytast í útvarpsþátt hér í lokin. En það er bara svoleiðis. Veðurblíðan bauð ekki upp á annað. En keppnið að klárast hérna bara, já, með korter í 5 og korter á undan áætlun hjá Torfæruklúbbnum. Það var aldrei spurningum nema að klárast á réttum tíma. Það er bara svoleiðis. Við erum ennþá að bíða eftir stigum frá Guðlaugi Sindra. Og nú eru þau stig að fara að koma í hús. Guðlaugur Sindri Helgason, 210, þeir hafa vitað af þessu. Hann hefur bara rétt mátað. Það er ekki annað í búið. Það er svoleiðis. Þar með, ef við uppfærum stöðuna núna, að þá er loka staða komin í hús, því að Guðlaugur Sindri Helgason var síðasti bíllinn. Og þá vitum við það að, maður sjá, er búið uppfærast í, já, Guðlaugur Sindri er komin upp í 5. sætið. Þá er Andri Már Sveinsson að vinna þessa torfærukeppni, velsmíða Suðurlands torfæranna, óskum honum innilega til hamingju með það. Andra Már. Já. Alveg virkilega flott. Hann verður þá, hvað, 50 mismunandi sigurvegarar á árinu? Já. 4. 50 eða ekki, 7 keppni? Nei, 4. held ég. Hvað 4? Já. Og hérna, virkilega vel gert hjá honum og hann er að skora 20 stig fyrir herlegheitin. Í 3. sæti, náttúrulega, já, Andri Jamil geggjaður í öðru sæti, bara ökumaður dagsins á okkar mati. Hann er það, sko. Bjarnþór Elíasson, hann skorar 15 stig fyrir 3. sætið. Sem að þýðir að Bjarnþór er bikarmeistari. Það er svoleiðis. Bjarnþór Elíasson sem að vann pitstop torfæruna fyrr í sumar, með 3. sætinu hérna, tryggir hann sér bikarmeistaratitilinn í torfærarið 2024, en tæpara gata ekki verið, það endaði á 3 stigum á milli þeirra. Já, það er... Magnaðar akstur. Ótrúlegur akstur hjá Bjarnþóri Elíasinni. Það er bara svoleiðis, 1. sæti í fyrstu umferðinni, 3. í seinni. Og hann er bikarmeistari. Ingvar Jóhannesson sem var í öðru á eftir honum í fyrri umferðinni var það sætta sem við að vera 4. á eftir honum núna. Og svo var það Guðlaugur Sindri Helgason á jöfnu. Já, þetta er náttúrulega galið, ég meina það eru 60 stig milli 1. og 5. sætis hérna. Þór Þormar Pálsson átti alveg góða möguleika eftir 3. sæti í fyrri umferðinni en endar aðeins 7. hérna. Og já, svo getum við bara rentið við stöðuna hér á skjánum fyrir framan okkur. En já, við Sævar þökkum bara kærlega fyrir okkur. Í sumar. Við erum náttúrulega búin að vera hérna í öllum keppnum nema einni. Og ætlum vonandi að gera bara betur næsta ári. Og já, verðum að fylgja ykkur, já, bara gefa ykkur allt Íslandsmótið og bikarmótið í torfæru árið, já, afmælisárinu 2025, þegar torfæran verður 60 ára gömul. Þökkum kærlega fyrir okkur og þangað til næst. Bless.